Ég býð ykkur velkomin á þennan fund í bæjarstjórn Mosfellsbæjar. Hann númer 727, 31. október 2018. Ég segi fund settan. Við þurfum að leita afbrigða. Ég þarf að leita afbrigða vegna máls sem óskað eftir að vera tekið á dagskrá. Það kosnir í nefndir og ráð, mál frá S-lista. Við ykkur rétt upp hönd, þau eru samþykkt því að það veri tekið inn á með afbrigðum. Það fer þá aftast á dagskrána og verður númer 22. En fyrst á dagskráni er mál, hvorki meira en minni fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar. Og það er sem sagt efst á dagskráni. Tökum það fyrst fyrir fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar 2019 til 2022. Og það er að vísa draugunum til fyrri umræðu núna. Það er að vísa því áðan á fundi bæjarráðs. Við höfum þann háttinn á að ég tel rétt að gefa framkvæmdastjóra sveitarfélagsins bæjarstjóranum fyrst orðið og síðan gef ég orðið laust. En Haraldur Sverrisson, ég ætla að taka til máls. Gjörðu svo vel. Já, takk forseti. Ég ætla að hafa hér smá kynningu á þessari fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar árin 2019 til 2022 sem samanstendur annars vegar af fjárhagsáætlun ársins næsta, þess að 2019 og svo langtíma áætlun fyrir 3 árin þar á eftir. Það má hérna fara aðeins hér í upphafi yfir ferilinn í þessu. Það var í byrjun júní sem að bæjarráð samþykkti forsendur fyrir gerð fjárhagsáætlunar fyrir árið 2019 til 2022 og fól forstöðumönnum að vinna drög að þeirri fjárhagsáætlun til stjórn framkvæmdastjóra sviða. Það hefur verið unnið að því síðan þá og síðan svona frá miðjum september hefur bæjarráð verið að fjalla einstaka liði fjárhagsáætlunarinnar. Það hefur fjallað tekjuáætlun fjárhagsáætlunarinnar sem náttúrulega er stóra hlið hennar. Það er búið að fjalla tillögu að drögum á eignkvarðar fjárfestingar. Það er búið að fjalla gatnagerðar hluti sem að fyrirhugaður að ráðast í á árinu 2019 og það var fjallað íbúaspá. Þetta eru nú svona forsendur áætlunarinnar sem að síðan eru hluti af þessu plaggi sem lagt hérna fram, en það sem hefur þá bæst við síðan þá er þá rekstur málaflokkana. Og núna áðan þá var þessum drögum af fjárhagsáætlun þessara ára vísað hér til fyrri umræðu í bæjarstjórn Mosfellsbæjar sem er þá nákvæmlega núna og síðan er gert ráð fyrir því að seinni umræða verði að mánuði liðnum, eða 4 vikum liðnum þann 28. nóvember. Þá farið fram seinni umræðu fjárhagsáætlun en samkvæmt lögum þá ber að hafa 2 umræður fjárhagsáætlun í bæjarstjórnum og sveitarstjórnum. Og það þarf að afgreiða hana úr bæjarstjórn fyrir 15. desember ár hvert. Á þessum sama fundi, á 28. nóvember, er líka gert ráð fyrir því að bæjarstjórn taki ákvörðun útsvar ársins 2019 og það þarf að gera það sérstaklega. Og þá ákvörðun þarf að senda ráðuneytinu fyrir 1. desember ár hvert. Þannig er regluverki í þessu stórum dráttum. Ég ætla hér í upphafi að fara yfir svona helstu áherslur þessarar áætlunar sem hér er lögð fram til fyrri umræðu. En eins og áður þá er lögð á það áhersla að það sé afgangur af rekstri bæjarins og að veltu frá rekstri verði jákvætt 11% af tekjum. Það er eins og við kemum hér að og eftir þá er veltu frá rekstri 11,1% af tekjum, þannig að það nær þessum áherslum. Og afgangur á rekstri er 4,6% af tekjum. Kann einhverjum að þykja það átala en
okkar mati það nauðsynlegt að tímum sem þessum, þegar að mikið eru framkvæmdir í sveitarfélaginu, að reksturinn skili í fjármunum upp í þær fjárfestingar. Það er líka hér gert ráð fyrir því að álagningarhlutfall fasteignagjalda íbúðarhúsnæðis lækki ríflega 7%, nákvæmlega 7,11%. Það er til að jafna út þau áhrif sem að hækkun fasteignamats hefur á fasteignagjöld íbúa, leiðrétt vegna með tilliti til magnaukningar og verðlags. Þannig að á sama verðlagi er gert ráð fyrir því að meðaltali að borgi íbúar sömu upphæð í fasteignagjöld á árinu 2018. Það getur þó komið eitthvað misjafnlega út hjá fólki vegna þess að hér er reiknað með meðaltali hækkun fasteignamats í bænum, en það getur rokkað svona til frá götum til gatna. Þannig að meðaltali er þetta að koma út á sama hátt, að teknum til verðlags á sama sömu upphæð og fyrir árið 2018. Það er gert ráð fyrir því að skuldir sem hlutfall af tekjum haldi áfram að lækka. Fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir því að skuldaviðmið fari niður fyrir 100%, og það er ánægjulegt í ljósi þeirra miklu fjárfestingar sem að sveitarfélag stendur í þessar mundir. Það er gert ráð fyrir því að gjaldskrár fyrir þjónustu lækki að raungildi 4. ári í röð, það er að segja að gjaldskrár taki ekki mið eða hækkunum samkvæmt vísitölu. Það er ein undantekning frá því. Það er gert ráð fyrir því að matarverð í skólum hækki grunnskólum, þar að segja hækki 2,7% frá og með ágúst á næsta ári í samræmi við verðlag. Það er raun og eina gjaldskráin sem er í skólunum og slíku sem að tekur þeim breytingum. Og svo er gert ráð fyrir því að leikskólagjöld lækki 5% frá og með sama tíma, og það er þá annað árið röð sem þau gera það. Það er líka gert ráð fyrir því að fasteignagjöld á atvinnurekstur lækki, það er að segja þessi 7,11% sem ég nefndi hér áðan eiga líka hluta til við atvinnurekstur, það er að segja vassgjald og fráveitugjald á við atvinnurekstur eins og íbúðarhúsnæði. En síðan er gert ráð fyrir því að fasteigna skattsprósentan fyrir atvinnuhúsnæði lækki úr 1,65 í 1,6. Og ég held að það megi það fullir á það að fasteignagjöld á atvinnuhúsnæði er örugglega orðið með því lægsta sem þekkist á landinu, allavega hérna á höfuðborgarsvæðinu. Það er gert ráð fyrir nýmælum hér líka í þessari fjárhagsáætlun. Það er gert ráð fyrir því að taka upp frístundaávísun fyrir 67 ára eldri. Það hefur ekki verið gert áður, það hefur verið hér frístundaávísun fyrir börn og ungmenni á grunnskólaaldri upp í 18 ára. En þessi fjárhagsáætlun gerir ráð fyrir því að taka upp frístundaávísun fyrir þennan aldurshóp, og þykir það vel við hæfi í heilsueflandi samfélagi, þar sem að líka þessi aldurshópur fer sístækkandi, og er mikilvægt að hlúa vel á honum og hann geti nýtt sér slíka hluti sér til heilsueflingar, og er það örugglega eitthvað sem að gefur sveitarfélaginu til góða á ýmsan hátt í framtíðinni. Það er líka gert ráð fyrir því að það verið varið mjög töluvert auknum fjármunum til fræðslumála á næsta ári. Fræðslupakkin allur saman er að hækka það byrja 17% milli árann 2018 og 2019. Hluta til það náttúrulega vegna þess að það eru fleiri börn sem þarf að sinna vegna ört stækkandi bæjarfélags, og svo það hefur verið að bæta í þjónustuna, og sérstaklega er verið þar að hlúa að og efla stoðþjónustu í skólunum. Það hefur verið að gera ráð fyrir því að fjölga verði stöðugildi í listaskólanum til að sinna kennslu út í grunnskólanum, bæði þá til þess að geta tekið fleiri nemendur inn í listaskólan, sem og að bæta þá þjónustu með þeim hætti að henni verði sinnt í meira mæli þar sem börnin eru, þar að sé í skólunum sjálfum. Og í nýjum skóla, Helgavíkurskóla, sem verður tekið í notkun í upphafi næsta árs, er einmitt gert ráð fyrir mjög góðri aðstöðu til tónlistarkennslu. Það er, eins og ég sagði, það er gert ráð fyrir því að hefja rekstur fyrsta áfanga Helgavíkurskóla í ársbyrjun.
stærsta einstaka framkvæmda fjárfestingarverkefni sem hefur verið hér dagskrá undanfarin ár og verður það næstu árin líka. Það mikið mál og mikið verkefni að byggja heilan skóla. Það gert ráð fyrir því að gera átak í upplýsing og tæknimálum grunn- og leikskóla. Það verður áfram gert ráð fyrir því. Það var verulegum fjármunum í það verkefni á árinu 2018. Sérstaklega þá var til fjármunum notaður í að efla innviði skólana, hvað var það netbúnað, tengingar og slíkt, sem og að fartöluvæða alla kennara skólana hér í bænum, grunnskólana hér í bænum og leikskólana líka. Þannig það er áframhaldandi sérstaklega fjármunir í þetta og sérstaklega er það horft til þess að árið 2019 verði þá nemendurnir tækni- og tölvuvæddir. Og það er gert ráð fyrir að halda áfram að efla til muna þjónustu við 12 til 18 mánaða börn og plássum á ungbarnadeildum fjölgað 20 aftur eins og gert var árið 2018. Þannig að þeir verði orðin 68 pláss á ungbarnadeildum í skólunum í lok árs 2019. Og það fer svona hall í það að það fara að verða hér allur árgangurinn sem að getur þá nýtt sér þetta þjónustu og með þessum hætti, en auðvitað erum við að bjóða upp á fleiri úrræði hvað þetta varðar, þar að segja dagforeldrakerfið sem er nú vinsælt hjá mörgum og síðan erum við líka með samninga við ungbarnadeildir á leikskólum í öðrum sveitarfélögum í Reykjavík, þannig að það er búið að lyfta grettistak í þessum málum á síðustu árum. Það er gert ráð fyrir því að fjölnota íþróttahús á Varmá verið tekið í notkun á haustmánuðum 2019. Það verkefni var boðið út á þessu ári og eftir samningskaupaferli samþykkti bæjar á tilboði það hús. Það er reyndar töluvert dýrara en upphaflega var ráðgert og ýmsar ástæður fyrir því, en það er ánægjulegt að sveitarfélagið ráði við þá fjárfestingu og geti hrint þessu verkefni í framkvæmd og að húsið verið tekið í notkun á árinu 2019. Það er líka gert ráð fyrir því að setja á laggirnar heimili fyrir geðfatlaða árið 2019. Það er nýlunda hér í Mosfellsbæ og kemur til af þörf sem er brýn að íbúum sem hér búa sem þurfa á þessari þjónustu að halda og það er gert ráð fyrir að bregðast við því með þessum hætti. Það er líka gert ráð fyrir því að fjölga félagslegum íbúðum, bæði með því að kaupa íbúðir og sem og að leigja. Þannig að það fjölgar með þessum tvennum hætti. Og það er áfram aukning í viðhaldsfé til fasteignabæjarins. Það er gert ráð fyrir að viðhaldsfé aukist 25% frá því sem var í áætlun 2018 og það er annað árið í röð sem að viðhaldsfé eykst þessa prósentutölu. Og ánægjulegt að geta líka komið til móts við þær þarfir. Svona hlutur sem að kannski þegar harðara var í ári hér kringum fjármálakreppuna þá satt þetta örugglega eitthvað á hakanum og því er gott að geta brugðist við því með þessum hætti núna þegar betur árar. Og það er gert ráð fyrir því að framlög til afsláttar af fasteignagjöldum til tekjulegri eldri borgara hækki 25%. Þannig það er áfram verið að veita verulega auknu fé í þennan málaflokk, þar að segja að greiða niður, að styrkja, greiða niður fasteignagjöld til þessa aldurshóps sem háttar eins og hér greinir. Þannig að það er ánægjulegt líka. Og það er gert ráð fyrir því að vinna verkefni undir heitinu Snjallbær í Mosfellsbær til þess að veita fyrsta flokks rafræna þjónustu og stjórnsýslu í samstarfi við starfsmenn og íbúa og þetta er í samræmi við þær áherslur sem voru lagðar í stefnumótun Mosfellsbæjar sem var yfirfarin og endurmetin hér á síðasta ári og gildir til 2027. Lýðræðisverkefni okkar Mosó, það verður aftur sett af stað í byrjun árs, þannig að það var farið í þetta verkefni árið 2017 og þá rættum það yrði gert á 2 ára fresti og það gert ráð fyrir fjármunum í það heppnaðist mjög vel það ár og
og það að segja að það er þá kallað eftir tillögum íbúa að verkefnum á sviði umhverfismála sem kosið verður íbúakosningu. Það heppnaðist mjög vel og hérna var gerður góður ómur að og það er því gert ráð fyrir því að það verði endurtekið árinu 2019. Og það er gert ráð fyrir því að unnið verði á loki við mótun lýðheilsustefnu Mosfellsbæjar árinu 2019. Það eru stefnumótun að vinna í gangi á sviði umhverfismála, á sviði menningarmála og sviði hjá málefnum aldraðra. Það er verkefni sem hefur verið í gangi á þessu áru og mun ljúka með stefnum árið 2019. En þannig er gert ráð fyrir því að gera gert ráð fyrir fjármunum einnig í mótun lýðheilsustefnu. Þannig að þetta eru svona þær helstu áherslur sem eru að koma fram í þessari áætlun, það er að segja áætlun fyrir 2019 og endurspeglast þá í þeim talnabálkum sem hanga þá við hana og eru sem sagt mynda áætlunina. En það er líka langtímaspá eða langtíma áætlun fyrir árið 2020-2022 sem að lögum samkvæmt sveitarfélög eigi að leggja fram við framlagningu fjárhagsáætlunar. Og þessi tiltekna langtímaspá hún miðar við óbreytt þjónustustig, það er að segja það er ekki tekin inn afstæða til breytingar á þjónustu frá því sem að gert er ráð fyrir í þessari áætlun fyrir árið 2019. Það er hins vegar gert ráð fyrir vexti í samræmi við íbúaspá, það er að segja vexti íbúafjölgun bæjarfélagsins, samræmi íbúaspá og svo þá fjárfestingaráætlun sem að er hluti af fjárhagsáætlunni. Og fjármagnsliðir eru reiknaðir upp samkvæmt verðlagsspá þjóðhagsspá Hagstofu Íslands og þessi áætlun hún er ekki bindandi, hún er sem sagt stefnumarkandi, hún er ekki bindandi eins og áætlunin fyrir árið 2019. Þannig að í töflunni hér sem er á þessari glæri má sjá hvaða forsendur þá liggja á baki, hvað varðar vísitölu neysluverðs þá hækkun, launavísitöluna og svo íbúafjölgun. Ég ætla ekki að lesa þær tölur hér upp en eru hluti af þeim gögnum sem að fylgja með þessari áætlun. Ég ætla síðan að fara hérna yfir talnabálkana sem verða þá til á grundvelli þessara áherslna og þeirra starfsemi sem er í gangi hjá bænum. Það er gert ráð fyrir því að tekjur sveitarfélagsins verði 12.223.000.000 árið 2019 sem skiptast í skatttekjur upp á 7,8 milljónir, framlög frá jöfnunarsjóði upp á 1.923 milljónir og þjónustutekjur upp á tæpar 2.500 milljónir. Það ber að taka það fram að þessi áætlun er strax orðin úrelt einhverju leyti eða hvað varðar framlög jöfnunarsjóðs því að þetta var byggt á áætlun okkar hér, eigin áætlun, það var ekki komin áætlun á sjónum. Hún leið síðan dagsins ljós í fyrradag og þar er gert ráð fyrir ákveðnum frávikum, þar sé að framlög eru lægri heldur en við vorum að gera hér ráð fyrir, sérstaklega hvað varðar framlög til grunnskólana og þar er líka gert ráð fyrir ákveðinni leiðréttingu vegna ársins 2017. Við höfum eftir að fá skýringar á þessum mismunum frá jöfnunarsjóði og svona líka með hvað hætti þá ber að taka á þessari leiðréttingu. Líklega finnst okkur fjármálastjóra að það þurfi þá að taka tillit til þess í ársreikningnum fyrir árið 2018, komið raun og veru kannski ekki fjárhagsárið 2019 við, en við þurfum að fara yfir það bara þegar núna næstu daga. Og við vildi bara vekja athygli á þessu þegar þessar tölur munu greinilega breytast milli umræðna á einhverju leyti. Og síðan er gert ráð fyrir því að rekstrargjöldin séu þá 10.634.000.000 og skiptast í annars vegar laun og launumtöld gjöld upp á rúma 5,5 milljarð, hækkun lífeyrisskuldbindinga upp á rúma 200 milljónir og svo annar rekstrarkostnað upp á 4,9 milljarða og það gefur okkur út framlegð bæjarins upp á tæpar 600 milljónir eða 13% af rekstrartekjum sem er góð niðurstaða og síðan eru afskriftir upp á 385 milljónir
sem gerir þá niðurstöðu á fjármagnsliða upp á rúmar 1200 milljónir jákvæða og svo gert ráð fyrir fjármagnsgjöldum upp á 620 milljónir og tekjuskatti upp á 24 milljónir sem gerir þá áætlaðar ekstra niðurstöðu upp á 560 milljónir tæpar. En ég vek athygli á því að það þá ættir að leiðrétta þetta eitthvað með að við þessa niðurstöðu frá Jöfnunarsson. Þannig þetta verður eitthvað aðeins lægra, gerir ég ráð fyrir, með að við þessar forsendur. Þannig að þetta rekstrarreikningur, það er ekki að fara yfir þessar tölur öðru leyti, það liggja hérna svo bara fyrir í þessum glærum og gögnum og áætlunum sjálfri. Það sé bara svona ákveðin stígandi í þessu árunum þar og eftir. Það sé 20, 21 og 22. En engar, eins og ég sagði áðan, það er bara gert ráð fyrir sömu þjónustuforsendum en breytingum varðandi verðlag, íbúafjölgun og launavíslu. Sjóðstreymið, mikilvægur þáttur í rekstri sveitarfélaga, sérstaklega þá útleiðingin á veltufé frá eða til rekstrar. Það er mjög mikilvægt að það sé veltufé frá rekstri, en við þurfum ekki að borga með rekstrinum og það er við höfum verið svo lánsöm í Mosfellsbæ að gera það, held ég, alla tíð. En veltufé þá frá rekstri er svo tala sem eftir er á bankareikningnum þegar búið er að greiða allan kostnað og leiðrétta þá rekstra niðurstöðuna með reiknaða liði og hún er fundið þannig út að það er sem sagt áætluð niðurstöð ársins sem að þessu tilfelli þá tæpar 560 milljónir og leiðrétt fyrir afskriftum sem er reiknustærð, ekki greitt út úr sjóði bæjarins, verðbótum og gengismun, þessi okkar tilfelli bara verðbætur því að það er engin erlend lán í okkar lánastappaleikur og það er líka reiknustærð, það er ekki greitt út úr sjóði bæjarins, leiðrétt vegna söluhagnaðar sem er áætluð vegna sölu á félagslegri íbúð og síðan breytingum á skuldbindingum, lífeyrisskuldbindingum, upp á 180 milljónir sem er ekki heldur greiðsla úr bænum, heldur reiknustærð. Og það gerir þá áætlað rekstur frá rekstri upp á rúmar 1350 milljónir og sem gefur þá 11,1% af tekjum bæjarins og það er mjög góð kennitala, góð stærð. Og eins og ég sagði áðan er gert ráð fyrir að framleiðin sé 13% rekstri, þannig að báðar þessar kennitölur eru á góðu róli í Mosfellsbæ. Það er gert ráð fyrir að veltufjárhlutfallið verði 0,82 og eiginfjárhlutfallið verði hækkið örlítið og verði 0,32. Og svo skuldahlutfallið, það er að segja hreint hlutfall skulda og skuldbinding og tekna séu 113,4% af tekjum en það er búið að leiðrétta skuldahlutfallið niður í skuldaviðmið sem er það viðmið sem að sveitarstjórnarlögin gera ráð fyrir að notuð sé í fjármálareglum sveitarfélaga. Þá er leiðrétt fyrir lífeyrisskuldbindingum, fyrir leigusamningum sem eru 10 ár eða lengri og svo stærsti þátturinn í okkur er vegna samninga við ríkið byggingu og rekstur hjúkrunarheimili. Það er búið að leiðrétta fyrir þessu þrennu að þá er gert ráð fyrir að skuldaviðmiðið verði 99,5% árslok með þessar forsendur og farið þá niður fyrir 100%. En eins og við vitum þá er hámarkið 150% og Mosfellsbær hefur notið þess að vera alltaf fyrir neðan þá tölu. Rétt fyrir neðanlega þegar þessi fjármálareglur voru teknar upp fyrst, hann hefur svo hratt og örugglega hægt og bítandi eftir hvernig við viljum líta á það, hefur þetta hlutfall verið að lækka og það er gert ráð fyrir því að það farið þá niður fyrir 100% í fyrsta skipti árinu 2019 og hann gengur það eftir. Þá ætla ég að fara yfir rekstur A-hlutans. Fyrst er það hér skatttekjur og framlög Jöfnunarsjóðs. Útsvarið er að hækka verulega. Það er að hækka, verður gert ráð fyrir því að það verði 6.878 milljónir. Það hækkar af tvennum ástæðum. Það hækkar vegna íbúafjölgunar og það hækkar vegna hækkandi tekna í samfélaginu. Fasteignaskattar eru líka að hækka, þrátt fyrir það að við séum að lækka fasteignaskattsprósentuna og það er vegna þess að í húsum, bæði atvinnuhúsnæði og íbúðarhúsnæði er að fjölga í sveitarfélaginu og lóðarleigan þá líka.
Síðan að framleiða jöfnunarsjós og það kannski engin ástæða til að fara mjög ítarlega yfir það því þessar tölur eru orðnar úreltar. Það þarf að endurnýja þær, að endurgera þær fyrir seinni umræðu vegna þessar áætlunar sem kom þarna kaffileytið í fyrradag. Og það ekki búið að leiðrétta fyrir að skoða. En þannig að svona má segja kannski að hluta þessari glæru sé þegar orðin úreltur. En við það var svo sem sagt í bæjarráði þegar við að fara yfir þessa hluti að það ætti eftir að koma áætlun frá jöfnunarsjóði og það er svolítið bagalegt, ekkert svolítið, þetta er bara bagalegt að svo áætlun komi svona seint í ferlinu þegar að þetta er nú töluverður hluti af tekjum sveitarfélaga, mismikil þó eftir hvers konar sveitarfélagi eru en alls staðar eitthvað að það sé ekki hægt að flýta þessu að þessar áætlanir liggi fyrir. En þannig er það nú samt. Aðalsjóðurinn, hann gert ráð fyrir því að rekstrarniðurstaða hans verði jákvæð 480 milljónir og þar koma inn skatttekjurnar og framlög jöfnunarsjóðs og svo þjónustutekjur sem tilheyra aðalsjóðnum og svo laun og hækkun lífeyrisskuldbindingar sem allar eru þær í aðalsjóðnum og svo rekstrarkostnaðurinn og þannig að niðurstaða í rekstri aðalsjóðs er sem sagt svo að gert ráð fyrir því að hann skili þá 480 milljónum króna jákvæðum afgangi. En þá statisku sambandi. Eignasjóðurinn, en eignasjóðnum er sem sagt færðin reiknuð innri leiga af öllum fasteignum bæjarins og utanumhald lántökur vegna bygginga og vegna þeirra eigna sem að bærin á og það er gert ráð fyrir því að rekstrarniðurstaða hans verði neikvæð um 84 milljónir á árinu 2019. Veit einhver hvernig þetta virkar ekki. Ég sé þetta reyndar en það sést ekki á skjánum. Það er ekki skemmtilegra. Já, þannig að en til lengri tíma litið er þá gert ráð fyrir því að eignasjóður sé rekinn á 0 grundvelli. Og svo áhaldahúsið, þjónustustöðin, þar er gert ráð fyrir neikvæðri afkomu upp á 14 milljónir og sem hefur verið, þetta er náttúrulega millifærslur fyrst og fremst, þannig að kannski eitthvað að huga því að breyta það einhverjum innri gjaldskrám til þess að hún eða áhaldahúsið eða þjónustustöðin sé rekin án halla því að það hefur verið halli hérna síðustu 2 árin þar á undan. Þannig að það er eitthvað sem við þurfum að velta aðeins fyrir okkur bara í uppsetningunum á reikningnum. Þetta skiptir ekki máli hvað varðar afkomu sveitarfélagsins því að það kemur þá annar staðar fram. Og hvað vesin á tæknimálanum? Óskar er á leiðinni. Hvað sér þau? Óskar er á leiðinni. Það er komið. Þetta er eitthvað við Komið. Þetta kemur á fer. hátíð miðtengið, þetta er eitthvað. Óskar verður bara verið. Ég ætla að halda áfram með þetta í lagi. En hér er semst yfirlit yfir rekstur málaflokkanna. Ég ætla svo sem ekki að fara yfir það í smáatriðum. Ég er búinn að fara sjálfum sér yfir skatttekjurnar. Stærstu útgjaldaliðirnir eru félagsþjónustan sem er gert ráð fyrir því að kosti 1805 milljónir á árinu 2019, hækki 10% milli ára og svo náttúrulega fræðslumálin, við erum að taka helminginn af rekstrarkostnaðinn, verði 5 milljarðar og 150 milljónir tæpar og sem ég sagði á þá var sá málaflokkar að hækka 17% milli ára og skapast af því að það er náttúrulega fleiri nemendur sem og það er verið að bæta í skólunum. Í leikskólunum til að mynda eru yngri börn sem þýðir fleiri starfsmenn og meiri kostnað og meiri þjónustu.
Æskulist- og íþróttamálin eru 1.025 milljónir, hækkar rúm 9% milli ára og síðan eru umferðar- og samgöngumál 421 milljón, hækkar 6%, þar stærsti þátturinn almenningssamgöngur eða greiðsla þáttaka Mosfellsbæjar í strætó PS og gerir það á niðurstöðu aðalsjóðs eins og ég nefndi hér áðan upp á jákvæð upp á 480 milljónir. Síðan kemur eignarsjóðurinn og þjónustustöðin og þá var aðalhlutinn samtals að skila afgangi upp á tæpar 380 milljónir og síðan eru B-hlutarstofnanir, þar sé að vatnsveitan, hitaveitan, félagslegar íbúðir, hjúkrunarheimilið Hamrar og fráveitan og svo millifærslur sem samtals gera þetta það að verkum að gert ráð fyrir því að afgangur bæjarins verði 560 milljónir tæpar, samanborið við áætlun 2018 upp á 318 milljónir. Þannig að þetta betri niðurstaða heldur en áætlun árið 2018 gerir ráð fyrir. B-hlutinn, þar sem sagt félagslegar íbúðir, þar gert ráð fyrir því að ekstra niðurstaðan verði jákvæð um 27 milljónir. Það er ekkert að fara yfir það í sjálfu sér nákvæmar. Fráveitan verður rekin með afgangi upp á rúmar 88 milljónir og hitaveitan með afgangi upp á 43 milljónir rúmar að teknum til reikna tekjuskatts. Þannig hitaveitunni ber að skila tekjuskatt af sínum rekstrarafgangi samkvæmt lögum og svo vatnsveitan verði rekin með 59 milljón króna afgangi. Og hjúkrunarheimilið Hamrar sem þá annars vegar rekstur húsnæðisins á móti húsaleigunni, það verði svo nokkurnn í jafnum eða með 1900.000 króna halla. Og þá þetta glæra hér yfir sjóðstreymið. Ég ætla ekki að útskýra og fara yfir veltur frá rekstri upp á rúma 1350 milljónir. Það vekja hér athygli á því að fjárfesting í varanlegum rekstrarfjármunum er áætluð 1820 milljónir á árinu 2019. Ég held að Mosfellsbær hafa aldrei fjárfestur eins margar milljónir eins og gert ráð fyrir næsta ári. Enda eru stórar framkvæmdir í gangi eins og ég nefndi. Annars vegar Helgavíkurskóli og bygging nýs fjölnota íþróttahús og fleiri náttúrulega. Nútattur. Kom það inn, þetta eitthvað mjög skrítið. Síðan þá gert ráð fyrir því að það verið tekið ný langtímalán upp á 1500 milljónir og greiddar afborganir langtímalána upp á 945 milljónir. Þannig að þessar 1350 milljónir sem veltu fyrir frá rekstri, það eru 400 milljónir þar eftir er búið að greiða afborganir af lánum sem eru þá upp í fjárfestingar ársins, eða 25% af þeim fjárfestingum öllum sem gert ráð fyrir því að ráðast í árið 2019 og ég held að það sé vel að sé veikið miðað við þá miklu fjárfestingar sem eru ráðgerðar. Þannig að öðru leyti allir svo sem ekki farið þessa glæru. Hér eru síðan lykiltölur og ég ætla ekki búin að nefna nú flestar af þessum tölum. Rekstra niðurstaðan er jákvæð upp á 4,6% eins og ég nefndi, sem á framleiðin upp á 13% og veltu fyrir rekstri er 11,1%. Skulda viðmiðin reyndar raungtala á að vera 99,5%, það misstillast hérna í glærunni. eins og ég fór yfir hérna áðan og íbúafjöldin áætlaður 31. desember 2019 11.902. Nákvæmt skal það vera. En þannig það stefnir í það að öðru hvoru megin við áramótin 2019-20 verði hér 12.000 íbúar í bænum. Þannig að hérna það fjölgar hér ört. Og síðan hérna fjárfesting í varanlegu rekstrarfjármunum eða eignfara fjárfestingar.
Ég ætla bara að vekja athygli á því að það hér gert ráð fyrir 655 milljónum í framkvæmdum við Helgavíkurskóla. Það gert ráð fyrir 70 milljónum í einhverjum fjárfestingum í endurbætur á Varmárskóla, sem og þetta til viðbótar í Varmárskóla náttúrulega viðhaldsfé töluvert mikið, sem ekki reikfært, heldur kemur inn í reksturinn sem ég nefndi hér áðan gegnum Eignasjóð. Ég ætla líka að minnast á það að það gert ráð fyrir því að það séu endurbætur að íþróttamiðstöðinni Varmá fyrir 110 milljónir. Það einkum tvennt sem að þar verið að huga að. Annars vegar að skipta gólf í öllum sölum íþróttamiðstöðinni, í sal 3 og 1 og 2. Það verkefni upp á svona 75 milljónir að skipta gólfin í þessum sölum, sem og að búa til nýja búningsklefa. Þannig að það eru svona þau verkefni sem eru talin brýnust þar og gert ráð fyrir fjármunum í. Síðan hér gert ráð fyrir 600 milljónum í Fjölnota íþróttahús í árinu 2019. Þannig að það eru Helgavíkurskóli, það er íþróttahúsi, Fjölnotahúsi sem svona stæðstu og einstöku framkvæmdirnar. Svo fullt af öðrum framkvæmdum sem að gefa þessa tölur sem að hér var nefnd áðan. Þannig að þetta eru svona helstu tölur, forsendur og áherslur í þessari fjárhagsáætlun, annars vegar fyrir árið 2019 sem bindandi og langtímaspánni fyrir 2020 og 2022. Það heilmikið verkefni að setja saman svona áætlun, enda hefst það verkefni í júnímánuði og ári hverju og svo líkur ekki fyrir inn í lok nóvember þegar áætlun samþykkt úr bæjarstjórn. Þeir sem bera heitan á þungan af því eru náttúrulega starfsmenn bæjarins. Það vil nefna forstöðumenn stofnana, framkvæmdastjóra og starfsmenn sviðanna hér og svo ekki síst starfsfólk fjármáladeildarinnar sem að hefur lagt mikið á sig við að hnoða þessu öllu saman. Þetta heilmikið rekstur hjá einu bæjarfélagi upp á rúma 12 milljarða og hefur náttúrulega farið vaxandi síðustu árum vegna þess að bæjarinn hefur stækkað svo mikið. Og þess vegna langar mig að ljúka þessu með því að þakka þessu fólki fyrir frábært og óeigingjarnt starf í að koma þessu saman. Þetta er svona kannski stærsta einstaka verkefni bæjarfélags og hverju ári svo starfsmannanna að koma þessu saman, sem má náttúrulega síðan að sjá til þess að áætlun haldi. Það er ekki nóg að gera hana, það er líka að halda og það tekist vel hjá okkur. Þannig að ég vil bara endurtaka þakkir mínar til þessa fólks og síðan gerir ég ráð fyrir því að þessari áætlun verði síðan í lok þessa fundar vísaði til annar umræðu. Þá ætla ég að taka þetta hérna á sambandi, þannig að ég verði ekki tengdur við þetta lengur. Þetta virkar þetta ekki. Já, bæjarstjóri hefur lokið máli sínu að sinni og áður ríkið orðið laust, þá vil ég nú bara taka undir orð hans að bæra fram þakkir til allra þeirra sem hafa lagt hér hönd á plóg. Þetta nú ekki eitt dagsverk, þetta tekur nánast allt árið eins og við vitum og það koma fjöldi manns að þeirri vinnu. Þeir sem hafa þetta nú ekki milli handana þá lítur þetta svona út. Þetta plagg upp á 100 blaðsíður, fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar 2019-2022 og það er svona ákveðið stígandi í þessu. Þetta er fyrri umræðan, svo verður seinni umræðan eftir nokkra vikur og svo kemur hækkandi sól og nýtt ár þar sem að þetta gengur allt í gildi. Þannig að þetta alveg samfellu í þessu. En bara bestu þakkir fyrir alltaf þessa góðu vinnu. En nú ætla ég að gefa orðið laust og það er þegar einn beðið orðið. Anna Sigríður Guðnadóttir, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar. Við tjóta hér til fyrri umræðu fjárhagsáætlun fyrir árið 2019 og næstu 3 ár þar á eftir væntanlega. Og bæjarstjórinn fara hér yfir
helstu atriði hennar eins og hann gerði líka reyndar á vinnufundi með bæjarstjórn í gær og ég vil byrja svo að gleymist ekki að taka undir þakkir þeirra félaga minna Haraldar og Bjarka til starfsmanna bæjarins fyrir þessa miklu vinnu sem að lögðu hér fram árvist á þessum tíma. En eins og bæjarstjóri hefur nefnt þá kennir ýmissa nýrra grasa í fjárhagsáætluninni og mörg verkefni fá brautargengi sem jákvætt. Ég vil samt byrja á því að segja að sá frestur sem bæjarfulltrúar hafa haft til að kynna sér fyrirliggjandi drög allt of knappur. Þannig fengum við tilkynningu í tölvupósti kl. 17:30 í fyrradag, það 29. október, að drögin væri komin inn á fundagáttina. Og þrátt fyrir ágæta vinnufund í gær frá kl. 16:20 eftir hefðbundinn vinnudag með embættisfólki bæjarins, þá hefur til að mynda ekki gefist nægilegt tækifæri, allavega hvað mig varðar, til þess að ræða áætlunum í baklandi mínu í þeim stjórnarflokki sem ég sit hérna inni fyrir. Með það fyrir augum að móta hugsanlega breytingar tillögur við þessa áætlun. Ég vil þó nefna þá jákvæðu staðreynd að fagnefndir bæjarins hafa nú góðan tíma til þess að fara yfir drögin og koma með breytingartillögur annarkvort sameiginlega eða einstakir fulltrúar inni í nefndunum á þessum fundum fyrir seinni umræðuna sem fram fer í lok nóvember. En aftur að bæjarstjórninni sem náttúrulega tekur endalega ákvörðun það, ákvörðun fjárhagsáætlunina, þá eins og ég sagði hér á undan að þá sá tími sem hefur gefist frá því fjárhagsáætlun eða drögin voru lögð fram og fram að þessari fyrri umræðu og naumur til þess að tími gefist til að gaumgæfa einstaka málaflokka eins og þeim ber og eiga skilið eða til að leggja ígrundan mat á stóru línurnar í áætluninni. Ég treysti mig þó til að segja að margir jákvæðir þættir eru inni sem ríma fullkomlega við jafnaðarstefnuna sem Samfylkingin stendur fyrir. Og þar má nefna bara svo í tími nokkur atriði lækkun leikskólagjalda, fjölgun ungbarnarýma á leikskólum og svo lækkun fasteignagjalda hjá tekjuminni eldri borgurum. Svo eitthvað sé nefnt, bara nefnt tekið að handahófi. En þó með þeim fyrirvara með fasteignagjöldinu ég eftir að sjá betur þá útfærslu, hvernig afslátturinn verður útfærður til þeirra. Þá vil ég sérstaklega nefna frístundakort eða frístundaávísun fyrir eldri borgara sem var eitt aðal áhersluefni Samfylkingarinnar fyrir kosningarnar síðastliðið vor. Ég hafði reyndar boðað í ræðu á bæjarstjórnarfundi úr þessari pontu einmitt við umræður leikfiminámskeið eldri borgara hjá World Class að ég myndi leggja fram tillögur slíkar ávísanir við fyrri umræðum fjárhagsáætlun. Félagi minn í Vinstri grænum og sjálfstæðismenn tóku af mér það ómak og leggja til slíkar ávísanir nú. Á vinnufundi í gær kom fram að umrædd frístundakort eru allt of þröngt skilgreind frá hendi meirihlutans og viðkomandi embættismanna. Þannig var það skýrt sagt að niðurgreiðsla þessi yrði að vera hreyfitengt. Því ég fullkomlega ósammála og reyndar tók ég eftir því í gær að bæjarstjóri samsinnti mér á þessu vinnufundi sem hér fór fram. Þannig að ég skildi að þannig að hann væri sammála mér að það mætti ekki skilgreina of þröngt notkun þessarar frístundaávísunar. Við teljum í Samfylkingunni að umrædd frístundaávísun ætti að mega nota í hverja þá iðju sem eykur þátttöku eldra fólks í samfélaginu, hvort sem til að niðurgreiða golfgjöld eða crossfit námskeið, listmálunarnámskeið eða námskeið íslenska fornsögur. Allt sem eykur félagslega virkni eldri borgara af hinu góða og liður í heilsueflingu. Á vinnufundinum kom einnig fram að meirihlutinn væri með upphæðina 10.000 krónur íslenskar í huga. Eins og ég gat hér í upphafi þá hef ég allavega ekki haft tíma til að leggjast mjög nákvæmlega yfir einstaka liði vegna tímaskorts og ég held að hljóta allir að vera með sammála um það að tíminn hefur ekki verið mikill fyrir okkur til þess að ígrunda drögin. Og ég nefndi á vinnufundinum í gær að ég nefndi þetta sem sagt þennan stutta tíma á vinnufundinum í gær og ég vil ítrykka það hér að
að ég ætla á þessu fundi að leggja fram 3 tillögur til breytinga á fjárhagsáætlun, en vegna þessa knappa tímaramma þá áskil ég mér rétt til að bæta við tillögum ef þannig verkast vill á milli umræðina. Og mín spurning kannski varðandi þá framkvæmd hvernig best að standa að því, hvort það væri ekki þá skynsamlegast að ef maður kemur tillögu á milli umræðina, að senda þær beint inn í bæjarráð svo að þær komist sem fyrst í vinnslu. Já, það er ég held að það sé skynsamlegast. En þá á þeim tillögum sem ég ætla að leggja fram við þessa fyrri umræða, þá er í fyrsta lagi, fyrsta tillagan, bæjarfulltrúi Samfylkingarinnar leggur til að upphæð frístundaávísunar fyrir 67 ára eldri verði 15.000 krónur árlega. Þá verði skilgreining mögulegra notkunar fjárhæðarinnar ekki takmörkuð við líkamlega hreyfingu, heldur verði einnig leyfilegt að nýta hana til annars konar skipulagðrar félagslegrar virkni og heilsueflingar. Embættismönnum verður falið að reikna út hvað áhrif þessi aðgerð hefur á tekjur bæjarins og komið tillögur hvernig megi mæta þessari breytingu innan ramma fjárhagsáætlunar. Og rökstuðningur minn fyrir þessari tillögu er einfaldur og skýr. Tilgangurinn er að koma betur til móts við þá bæjarbúar 67 ára eldri sem njóta eiga þessara frístundaávísunar. Og sem dæmi þá er það þannig að langflest ef ekki öll stéttarfélög greiða fólki einhvers konar heilsueflingar styrki meðan það er á vinnualdri. Þegar fólk fer á eftirlaun þá missir það þá styrki. Þeir styrkir reynda geti verið allt frá 12.000 íslenskum krónum upp í margfalda þá upphæð. En ég tel að til að svona ásættanleg byrjun á fjárhæð varðandi þessar frístundaávísanir væri 15.000 krónur. Og það væri ásættanleg byrjun á fjárhæð í þessu spennandi og þarfa verkefni sem sýnir áherslu bæjarstjórnar og mikilvægi alhliða heilsueflingar. Og svo er það tillaga númer 2. Bæjarfulltrúi Samfylkingarinnar leggur til að þær 2 milljónir sem samþykktar voru að frumkvæði Samfylkingarinnar við afgreiðslu fjárhagsáætlunar fyrir árið 2018 til að ráða utanaðkomandi ráðgjafa til að hefja vinnu við gerð græns skipulags verði færðar yfir árið 2019 að viðbættri 1 milljón króna. Þannig að unnt verði að fara myndarlega af stað í þetta mikilvæga verkefni sem samþykkt var að ráðast í á fundi skipulagsnefndar 15. september 2015. Embættismönnum verði falið að reikna út hvað áhrif þessa aðgerð hefur á tekjur bæjarins og komið tillögur hvernig megi mæta þessari breytingu innan ramma fjárhagsáætlunar. Og nokkur orð bara með rökstuðningi fyrir þessu. Skipulagsnefnd, eins og ég sagði, samþykkt á fundi sínu 15. september 2015 eða fyrir 3 árum síðan að hefja gerð græns skipulags. Löngu tímabært er að hefja þá vinnu. Samkvæmt upplýsingum frá umhverfissviði hefur vinnu og álag á sviðinu komið veg fyrir að starfsmenn sviðsins hafi getað einhent sér í að ýta þessu verkefni úr vör á árinu 2018 og nýtt þá fjárveitingu sem lögð var í verkefnið á árinu. Og til að koma í veg fyrir að þessi fjárveiting og verkefni gleymist er tillaga lögð fram í annað sinn og lögð til hækkun í ljósi umfangs verkefnisins. Þriðja tillagan, hún hljóðar svona. Bæjarfulltrúi Samfylkingarinnar leggur til að félagsleg heimaþjónusta verði veitt þeim sem rétt eiga á henni endurgjaldslaust. Embættismönnum verður falið að reikna út hvað áhrif þessi aðgerð hefur á tekjur bæjarins og komið tillögur hvernig megi mæta þessari breytingu innan ramma fjárhagsáætlunar. Og rökstuðningur fyrir þessu er líka gamalkunnur og einfaldur. Hann er að koma betur til móts við þá bæjarbúa sem eiga rétt á heimaþjónustu en aðgang að þeirri þjónustu gilda mjög strangar reglur. Eldri borgarar eru langstærsti hópur þeirra sem njóta þessara þjónustu. Eins og þekkt úr umræðinu þá eru lífeyrisþegar og öryrkjar almennt ekki ofaldir af sínu lífeyri og tel ég að þeir fjármunir sem koma inn í bæjarsjóð sem endurgjald fyrir þessa þjónustu séu það litlir að bæjarsjóð skaði ekki að gefa þær greiðslur eftir til hagsbóta fyrir eldri borgara í þessum bæ. Og þetta eru það 3 tillögur sem ég legg fram að þessu sinni en ég endurtek að ég áskil mér rétt til þess að bæta við tillögum og þegar mér hefur gefist betri tími til þess að fara yfir þau drög sem að liggja fyrir þessum fundi. Og ég endurtek þakkir mínar til starfsmanna bæjarins fyrir þetta mikla og góða verk sem þau hafa unnið. Já, það er eitthvað orðið varðandi tillögur. Hérna líka fyrir 3 tillögur. Ég tel réttast að við tökum það sérstaklega til afgreiðslu þegar að fólk hefur tekið í máls eftir því sem óskar. Það er 3 tillögur frá S-lista og réttast að það verði
sendar til fundarritara en orðið laust og Sveinn Óskar, þú með mér, gjör svo vel. Forseti, gestir, ágætu fundarmenn. Ég vil þakka starfsmönnum og bæjarins fyrir þessa góðu vinnu sem framkvæmt hefur verið og einnig þeim sem við heimsóttum hérna í stofnunum, taka mót okkur og ræða við okkur það sem að framkvæmt hefur verið og það sem áformað er. Það var mjög fróðlegt og sérstaklega fyrir aðila sem að byrja að skoða bæinn sinn frá þessu sjónarhorni. Það skiptir máli að heimsækja stofnanirnar og sjá hvað þarf þar að gera. Ég ætla að skipta þessu í tvennt hérna hjá mér. Í fyrsta lagi er ég með tillögu sem ég ætla að fjalla um á eftir. En í fyrsta falli ætla ég að ræða þessa fjárhagsáætlun og fortíðina. Þegar maður kemur að fjármálum sem þessum, þá er það sagan sem að kenni manni eins og annað. Hvað hefur gerst, hvernig hafi hluti þróast og hvað spágildi það getur haft inn í framtíðina. Yfirleitt er þetta ágætis aðferð og tíðkuð í fjármálum ásamt því að skoða punktstöðuna hverju sinni eins og þessi áætlun gerir. En ef við lítum á þessa sögu, þá tók meirihluti við hérna 2002 og það var Sjálfstæðisflokkur sem vann þá kosningarnar og hefur verið í meirihluta frá þeim tíma. Þegar litið er á sjóðstreymið frá sveitarfélaginu og veltufé frá rekstri eins og bæjarstjórinn ræddi hér áðan, á öllu þessu tímabili hefur rekstur bæjarins skilað 113 milljónum á öllu tímabilinu inn í fjárfestingar bæjarins á verðlagi hvers árs. 113 milljónum hefur bærinn og rekstur hans skilað inn í fjárfestingar. Á sama tíma hefur verið fjárfest á verðlagi hvers árs uppsafnað 10,6 milljarðar. Þar af leiðandi, þegar við ræðum rekstur og hverju hann skilar, þá er sagan ekki mjög áhugaverð hvað það var, vegna þess að það virðist vera á þessum 16 árum hefur rekstur bæjarins aðeins skilað 113 milljónum. Ef við bara tækjum til dæmis laun bæjarstjóra og hann hefði fengið 900.000 á mánuði ár hvert þessi ár, hver sem það var, þá hefði verið hægt að tvöfalda þessa fjárhæð rúmlega á tímabilinu. Bara svona til saman, bara eitt stöðugildi. Þar af leiðandi vil ég benda á það að þegar við lítum inn til framtíðar, að þá verðum við líka að skoða söguna og hvernig reynslan hefur verið varðandi rekstur Mosfellsbæjar. Vissulega þetta stækkandi bæjarfélag og eðlilegt að það sé mikið fjárfest, en það verður að gera þá kröfu til rekstrarhlutarins að hann skili meira en þessu. Nú, eitt sem að ég vil benda á, sérstaklega varðandi ársreikningi 2017. Ef þið skoðið þar fjármagnsgjöldin og þar á undan, þá falla þau talsvert það ár, 2017. Kosningaárið var á eftir. Þetta var reikningurinn sem var sýndur fyrir kosningar. Þá greinilega gerist það að sveitarfélagið fjármagnar sig fyrir áramót með láni og inn í þessu láni eru greinilega vaxtagjöld sem koma til greiðslu árið eftir sem er 2018 og það sést í reikningum. Ég er að sjá svipað hérna í þessari áætlun sem við lítum á tölurnar frá 2017 til 2022. Við tökum bara, lítum á vexta hlutan, fjármagnskostnaði af heildar skuldum á viðkomandi tímabili. Þá er það 2,8% fyrir 2017, það er svo upp í
4,5% 2018 til og með 2021 og fer svo niður aftur 2022. Á sama tíma erum við í þessari áætlun inn í framtíðina að fara í heilmikla kjarabaráttu og við vitum ekki hverju stefnum. Vissulega er þetta alltaf áætlanir. En reynslan segir okkur það að það er mjög tæft hvað við náum inn úr rekstrinum. En síðustu 2 árin hafa sýnt þó betri tölur. Ég skal viðurkenna það. En það hefur líka gerst á þessu tímabili með viðkomandi niðursveiflu. Nú, svo við tökum mál eins og innan úr fjárhagsáætlun. Þá vil ég bara geta eins atriði sem að ég hef þegar rætt hérna innan hús og í bæjarráði og kynningum með starfsmönnum bæjarins. Það eru frárennsli og skolplagnir í bæjarins. Það var gerð kynning hérna á sínum tíma af hálfu ráðgjafa, það sem kom í raun fram að heildar fjárfestingaþörfin í bara þessum lið eru milljarður. Mismunandi tímum, mismunandi áherslur og mismunandi forgangsröð, vissulega. En eins og ég sé þessa áætlun, þá er á þessum tímabili, frá 2019 til 2022, ekki ráðstafað miðað við þær áherslur sem komið fram í þeirri kynningu. Við þurfum að skoða þetta mál, þetta eru lagnir, þetta er neðanjarðar og þetta er utan þessa bókhald sem við erum hér. Þetta er utan reiknings, nema það sem er lagt fram sem er hér. Þannig að það er ekki allt þarna inni. Til dæmis eins og framtíðarkostnaður sem mun ekki sjást hérna en var metinn á þessum aðila upp á milljarð. Hérna er við að tala 168 milljónir og 168 milljónir fyrir 2019, 100 milljónir 2020 og 2021, svo 160 milljónir 2022. Þetta er auðvitað matsatriði en samt sem áður þá hefur þegar verið áætlað milljarð í þetta inn í framtíðina. Og þá er ekkert neitt ófyrirséð í því. Þetta er ofanvatnsmálið, þetta er fráveitan og þessi 2 helstu liðir sem að fjalla var þar. Bara benda á þetta og ég held að fulltrúi umhverfissvið mun upplýsa okkur eða mig á betur þetta þegar nær dregur í þessu. Nú, varðandi skuldahlutfallið. Ég vil árétta eitt í þessu að þegar það féll í raun og veru á bæinn skuldbindingar hjá lífeyrissjóðnum Brú. Að þá var gerð reglugerðarbreyting sem gerir það verkum að þær skuldbindingar færu ekki inn í þetta hlutfallsútreikning skuldaviðmiðs sveitarfélaga. Þar af leiðandi eru skuldahlutfallið í raun og sann meira en reglugerðin raun og tekur til. Ég vil árétta þetta atriði. En það er líka gott að við náum þessu skuldaviðmiði niður. Mjög mikilvægt og það er gott að það sé að stefna í þá átt. En ég eins og fyrir ræðumaður áskil mér rétt þess að koma með önnur mál og tillögur og ábendingar í umræðinni og vil þá taka upp næsta mál mitt sem ég ætla að með leyfi forseta og lesa upp greinargerð því tengdu. Já, tillögur sem það þarf að leggja. Já, og greinargerðina. Gjör svo. Nú, tillöguna hef ég sendt til fundarritara og lögmann bæjarins en ég get svo sem lesið hana upp fyrst og svo greinargerðina. En tillagan hljóðar svo. Bæjarstjórn samþykkir að gera upp skuldbindingar við heimili Skálatún í Mosfellsbæ að fjárhæð krónur 280.177.000 krónur
og vinna að samkomulagi varðandi uppgjör vegna vanskilakostnaðar og dráttarvaxta. Greinargerðin er í formi erindis til bæjarstjóra sem sent var honum nýlega og hljóðar svo. Þessa mundir er unnið að fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar. Ekki er séð að uppgjör við Skálatún, heimili þroskahamlaðra í Mosfellsbæ, sé þar að finna vegna vanefnda Mosfellsbæjar síðustu ár. Hvort sem fulltrúum Mosfellsbæjar líkar það vel eða illa, ber Mosfellsbæ að öllu jöfnu að ganga frá þeirri skuld sem Skálatún hefur krafist að verði gerð upp samanber erindi frá lögmanni heimilisins dagsettar 21. mars 2017 sem var sett bænum saman til málsnúmer 2016 09152. Samkvæmt erindi lögmanns Skálatúns nemur munur á framlögum og verðbættum framlögum krónur 140 milljónum rúmum fyrir árin 2015 og 2016 og fyrir árin 2012 til 2014 140 milljónum einnig rúmlega, sem er mismunurinn á framlögum þeirra ára frá Mosfellsbæ og því sem vantar ef samningur við ríkið væri miðað við hann fyrir yfirfærsluna á sínum tíma árið 2011 hefði verið verðbættur. Að samanlögðu án verðbóta og dráttarvaxta nemur þetta 280.177.000 fyrir framangreint tímabil. Ekki er tekið hér tillit til vanskilagjalda né dráttarvaxta sem kunna að falla til nái aðilar ekki saman endanleg uppgjör. Gerður er fyrirvari það. Þetta er óháð öðrum þáttum og væntri þáttöku ríkisins í liðum ef varðar heilsugæslu og öryggisþjónustu sem vissulega þarf að ná sáttum við ríkið. Varðandi lögbundna skyldur Mosfellsbæjar skal vísa til samkomulags á milli ríkis og sveitarfélaga eftir að rita var undir viljayfirlýsingu á milli Samband íslenskra sveitarfélaga og ríkisins 13. mars 2009. Er varðaði tilfærslu þjónustu við fatlað fólk frá ríki til sveitarfélaga. Það raungerðist og frá og með 1. janúar 2011 með samkomulagi fjárhagslega forsendur fyrir flutning málefna fatlaðra til sveitarfélagana. Samkvæmt þessu samkomulagi, svo vísa sér til skýrslu verkefnastjórnar faglegt og fjárhagslegt endurmat á þjónustu fatlaðs fólks frá ríki til sveitarfélaga á árunum 2011 til 2013 og kom út í nóvember 2015, segir að heildartekjur sveitarfélagana árið 2011 ættu að vera 10,7 milljarðar króna að fjármagna ætti það nýtast til að fjármagna þjónustu við fatlaða. Þær tekjur áttu að vera tryggðar með hækkun á útsvarshlutfalli sveitarfélaga 1,2% gegn samsvarandi lækkun á tekjuskattshlutfalli ríkisins. Að auki var samkomulag sérstök framlög á fjárlögum næstu 3 árin frá 2011 til 2013 til að vega upp á móti veikri stöðu útsvarsstofnsins og jafnframt tryggð fjárveiting vegna aðlögunar og útfærslu þjónustuna frá sveitarfélögum til næstu 3 ára. Einnig var samið sérstaklega NPA þjónustu og urðu því heildartekjur á árinu 2011 tæplega 10,2 milljarðar á greiðslugrunni og liðlega 11,1 milljarður á rekstrargrunni. Að auki var að ræða ákvæði í samkomulaginu að útsvarshlutfallið yrði endurskoðað árið 2014. Ekki er að sjá annað en Mosfellsbær hafi nýtt sér hámarks útsvarsheimildir þar til rétt fyrir síðustu sveitarstjórnarkosningar. Bendir það til þess að sveitarfélagið hafi rúmari fjárhag nú meðal annars fyrir tilstuðlan þeirra tilslakana sem ríkið samdi svo við sveitarfélög gætu betur sinnt málefnum fatlaðs fólks í sínum umdæmum. Ber því Mosfellsbæ að afgreiða þetta mál með sóma. Mun ég leggja fram tillögu á næsta, hér með ég að leggja fram tillögu og ég vísa bara til þess á þessum bæjarstjórnarfundi
og það verði samþykkt svo tillaga sem ég las upp áðan. Og vil ég meina í þessu efni að það að hafa lækkað útsvar núna fyrir kosningar var í raun og veru að mínu viti og mínu mati fjármagnslækkun sem hefði átt að verja í þennan málaflokk. Ég hef því lokið máli mínu, forseti, og tillagan liggur hjá lögmanni. Já, orðið laust. Valdimar Birgisson, gjörðu svo vel. Takk fyrir þetta fólk. Ég ætla að gera eins og kollega minni hérna hafa gert, að þakka fyrir þessa vinnu sem lögð hefur verið í fjárhagsáætlunina. Þetta hefur verið mikil vinna eins og alltaf og mikil lærdómsferli fyrir okkur sem er að byrja í bæjarstjórn að fara í gegnum þetta og værið vantarlega áfram mikil lærdómur. Verið skemmtilegt, sérstaklega þessar heimsóknir sem við farið í stofnanir bæjarins og að kynnast þeim á þennan hátt. Það hefur veitt okkur svona einsýn í störfin hérna. En þetta eins og Anna sagði, þetta verið svona skammur tími kannski til þess að koma með tillögur eða breytingartillögur að og sökka sér ofan í þessa áætlun. Fyrir okkur sem við líka stundum að vinnu og hérna. Þannig að við ætlum líka að gefa okkur svona eitthvað tíma í það að koma með tillögur. Við erum ekki tilbúin með tillögur. Ég lagði fram tillögur sem verður núna tekin fyrir á bæjarráðsfundi á morgun sem varðar íþróttir eða sem sagt aðgengja íþróttum fyrir efnaminni foreldra. En við erum að skoða og við viljum líka þessi tillaga sem við leggjum fram á morgun hefur svona lítil fjárhagsleg áhrif þannig séð í heildina í bæinn. En aðra tillögur sem við erum að hugsa að koma eru kannski aðeins stærri. Og við viljum líka aðeins reikna út hvað það kostar og hvað er þá hægt að minnka á móti. Vegna þess að það skiptir líka máli þegar verið að koma með kostnaðartillögur upp á marg 100 milljónir að það sé gerð grein fyrir hvaðan peningarnir eru að koma. Við getum líka gagnrýnt það að það ætti að vera meiri afgangur af rekstri bæjarins. Við erum alveg sátt við þennan afgang eins og hann er. En ef við komum með tillögur meiri útgjöld, þá þurfum við að svara því hvort við ætlum að taka það af afgangnum eða hvort við ætlum að minnka afganginu en hvað ætlum að gera. Það er nefnilega ein spurningina sem liggur alltaf í loftinu, því að þessi áætlun er bara gerð eins og lög gerir ráð fyrir, að það er gert ráð fyrir ákveðnum forsendum í efnahagsspá, ákveðnum forsendum seðlabanka og framvegis. Hins vegar eru blikur á lofti og þið þurfum bara að opna vefmiðlana hjá okkur til að sjá það. Arionbanki nýbúinn að skila inn greiningu, það sem er bara ólgur sjór framundan, ég man ekki hvernig það var orðað. Landsbanki var held ég að gera þetta eða gær og þessir báðir aðilar að spá aukinni verðbólgu og náttúrulega óvissa út af kjarasamningum sem eru lausir. Og kannski ein spurning sem ég get lagt fram hérna í þennan hóp eða til framkvæmdastjóra bæjarins er gert ráð fyrir einhverjum sviðsmyndum hvað þetta varðar? Eru það að teikna þetta á mynd hvað ef launahækkarum verða meiri heldur en gert á ráð fyrir? Þessar greiningadeildir að gera ráð fyrir 4 til rúmlega 4% verðbólgu skots. Jafnvel hærra mitt næsta ár. Hvaða áhrif hefur það? Hvaða áhrif hefur það á tekjurnar okkar? Hvaða áhrif hefur það á vaxtagreiðslur og svo framvegis? Hvað getum við gert? Munum við bregðast við á meiri leið ef illa fer og svo framvegis? Þannig að þetta er svona eitthvað sem ég held að allir hérna séu að spyrja sig líka. Það er líka hellingsvinna framundan sem mér finnst mjög spennandi. Hér eru nefnt að við erum að fara á þessu kjörtímabili munum við gera nýtt aðalskipulag. Það verður nefnt að
það sé bara að fara að gera nýja lýðheilsustefnu, skólastefnu og svo framvegis. Eitt af því sem við viljum láta skoða er að taka upp SPI, svo kallað, Social Progress Index, að ykkur bæjarfélög verið að taka það upp og við viljum láta kanna það, hvað það kostar og það verður skoðað að taka þann staðar upp fyrir Mosfellsbæ. Við höfum líka áhuga á svona hlutum eins og að svona aðgengi íbúða verður aukið. Ég sá það að það er líka verið að nota meiri peninga í það, rafræna að kalla snjallari Mosfellsbæ, snjallmós, hvað það var, sem er gott mál og við munum koma okkar innlegg þar. Það er ýmislegt jákvætt eins og Anna var að segja þarna þessa fjárhagsáætlun. Það er svona hluti sem að við tökum heilshugar undir, lækkun fasteignaskatts sem er kannski ekki lækkun fasteignaskatts, heldur lækkun fasteignaprósentur, en fasteignaskatturinn mun væntanlega skila Mosfellsbæ meiri tekjum heldur en áður. Það skýrist það náttúrulega því að hér eru fleiri íbúðir, þannig að það er sanngjarnt að fá meiri pening. En hins vegar er líka sanngjarnt gagnvart fasteignaeigendum hér í bæ að það sé ekki alltaf hækka fasteignagjöldin eftir fasteignamati. Frístundaávísun er mjög gott mál og við munum styðja það að hún fari 15.000 krónur. Ég held að það sé ekki mikil kostnaðarauki fyrir Mosfellsbæ, en hefur gríðarlega góð áhrif á held ég lýðheilsu aldraðra sem sparar annars staðar. Þannig að þetta er bara jákvætt að við setjum aðeins meira þarna inn. Það er vel gert við fatlaða, það er áfram gert í þessari fjárhagsáætlun og það er gott. Það er bara umtalað, það sé gott að vera með fatlaða í Mosfellsbæ. Já, að svo sögðu þá þakka fyrir. Margrét, Persvæl. Forseti, ég kem hér aðeins upp til að þakka starfsmönnum og öllum sem að koma að þessar skýrslu. Mér finnst hún mjög glæsileg og vel unnin, en ég er sammála kollegum mínum það að hún er lögð svo seint fram að ég sé mér ekki fært að koma með einhverjar sérstakar ábendingar atriði og áskil okkur bara réttist að skoða það nánar. Ég tek að sjálfsögðu undir orð Önnu Sigríðar 15.000 krónur ávísun til eldri borgara. Mér finnst það bara eitthvað sem við hljótum öll að sammælast Varðandi það sem að þið hafi verið að þakka fyrir heimsóknir hér til stofnana bæjarins, þá verð ég þó að segja að mér áskotnaðist ekki sá heiður í forveru Stefáns Ómars sem situr hér sem bæjarfulltrúi í fyrsta sæti þar sem það var ekki heimilt að hann myndi senda fyrir sig varamann. En vonandi kemur að því síðar. Þannig að því sögðu vil ég bara þakka fyrir það sinni. Haraldur, þú hefur bara ekki á svo vel. Við langar bara svona östuð kannski að bregðast við innan gæsalappa, kannski þó því sem hér hefur verið sagt varðandi þessa fjárhagsáætlun. Ég get vel skilið það að bæjarfulltrúum finnist áætlunin seint fram komin. Það er hins vegar ekkert við því að gera. Og að ég er nokkuð viss það að þessi áætlun sem hér er lögð fram er ein svo lengst komna eða mest unna áætlun sem okkur sveitarfélag á landinu hefur lagt fram á þessum tíma. Það vill svo til að það er samkvæmt lögum að leggja fram fjárhagsáætlun fyrir 1. nóvember ár hvert. Það var ekki þannig. Þessu var breytt, þessu var flýtt öllu fram í mánuð. Bara til að mynda liggja ekki fyrir ákveðnar forsendur til gerðar hennar, eins og fór hérna yfir varðandi jöfnunarsjóð sveitarfélaga og annað, en það bara liggja ekki fyrir. Og það tekur tíma að vinna úr þeirri stöðu sem sveitarfélagi eru hvert haust þegar að skólarnir fara í gang sem er langstærsti útgjaldaþátturinn. Og það er bara því miður ekki hægt að hafa þetta til fyrr. Alveg saman hvort fólki, mér langar til þess, mér langaði til þess að fá þessa niðurstöðu miklu fyrr.
en það bara ekki þannig. Og þess vegna ger ég nú ráð fyrir því að löggjafinn hafi nú sett það lagaákvæði að menn þyrfti að ræða þetta á 2 fundum og hefði tíma á milli funda til þess að það ígrunda málið. Það sé nú örugglega ástæðan fyrir því. Við leggjum okkur hér í líma starfsmenn bæjarins og ég einn af þeim, ég bæjarstjóri og framkvæmdastjóri bæjarins við það að upplýsa eins og kostur þá stöðu sem að þessi tiltekna áætlun Hún var á dagskrá hér nokkura bæjaráðsfunda, stórar forsendur hennar eins og íbúaspá, eins og fjárfestingaáætlunin, eins og tekjuáætlunin á bæjaráðsfundum í september, en það komst nú reyndar eitthvað dagskrá því að það fór svo mikil tími í önnur mál eða annað mál á fundum bæjaráðs að það þurfti að fresta umræðum fjárhagsáætlun tvígang. Og mér þótti það miður að það var ekki hægt að ræða jafn mikilvægt mál á bæjaráðsfundum eins og það var. Því að það eru stórar forsendur það, ég meina þetta eru tekjuáætlunin alltaf helmingurinn af fjárhagsáætlunum sjálfum sér, það er að segja allar tekjur bæjarins. Íbúaspáin er líka mikilvæg forsenda og ekki síður áætlunum einhverja fjárfestinga upp á einhverjar rúmar 800 milljónir. Þannig að það er mikilvægt að þetta sé rætt og það var lagt fram eins fljótt og hægt var, en það bannst hins vegar ekki tími til að ræða það eins fljótt og sumir vildu allavega. En áætlunin tilbúin, bara greinagerðirnar tilbúnar, allir talnabálkarnir tilbúnir eins og þessar forsendur bera með sér. Hún kann að taka einhverjum breytingum milli umræðna, það er það sem okkar verkefni gera við þetta borð að gera það, og hérna meðal annars komið einhverja tillögur þar að lútandi og það getur vel verið að lítið örugglega einhverjar fleiri tillögur dagsins ljós og ég tek undir það með öllum síði að það er skynsamlegast að gera það í gegnum bæjarráð. Þá farið það formulegt, þá er það formlega bókað og ég vísa þá inn í þá vegferð sem það þarf og hvet fólk þá til ef það hefur einhverja aðra tillögur hér framkomnar að gera það sem fyrst. Þannig að það sé að það gefist tíminn til þess að ígrunda þær og skoða. En ég bara vil ítreka það og endurtaka það að það er allt gert til þess að allt sem að líti dagsins ljós fljótt og hægt Það er bara ekki hægt fyrir miðað við það regluverk sem settur upp. Við höfum svo sem tíma til 15. desember samkvæmt lögum til að afgreiða það, en við eigum líka samkvæmt lögum ekki að það má bara taka hálfan mánuð eða má afgreiða hana á hálfum mánuði, það er bara hálfum mánuð ára milli, við erum að gefa hér 1 mánuð. Líka í því ljósi að hún hafi þá rýmri tími í nefndunum. Þannig að ég held að menn sé að gera hér eins vel og lífsins mögulega hægt að gera. Síðan hvað varðar það sem hér var sagt annað. Jú, það er rétt, það er verið að leggja hérna til frístundaávísun fyrir eldri borgara. Það er hérna strax komið yfirboð frá minnst kosti 3 og 4 frambúðum í bæjarstjórn. Ég er svona veltað fyrir mig hvað hefði gerst ef að tillagan hefði verið 15.000, hvort það hefði þá komið tillagan 20.000. Bara svona veltaði fyrir mér. En þetta ég get bara upplýst það að fara með þessa frístundaávísun úr 10.000 í 15.000 kostar að bilinu 2,5 til 3 milljónir. Miðað við það er helmingurinn af þeim sem að rétt hafa að nýta ávísun að nýta þá. Það eru rúmlega 1.000 manns íbúar í bænum sem eru 67 ára eldri. Þannig að ef hver þeirra fær 10.000 krónur þá er það 10 milljónir. Ef helmingurinn nýtir það þá er það 5 milljónir rúmar og það er þá helmingurinn af því sem að það myndi kosta til viðbótar að hækka hana í 15.000. En það er sko líka þetta er náttúrulega verið að gera tillögur nýmæli og það þarf náttúrulega einhvers staðar að byrja á því og það er nú oft talið svona gott að byrja varlega og fikra til svo áfram ef það reynist vel.
það, en ég er ánægður að heyra það að fólk er sammála því að taka þetta upp, jákvæðni fyrir því, en ég bara leiðrétta það að ekki búið að búa til neina skilgreiningar á þessar frístundaáætlun. Það eftir að gera það. Það ekki gert fyrir en að það er búið að ákveða það í fjárhagsáætlun að peningum sé varið í það. Ég get alveg tekið undir þau sjónarmið sem ég kom fram að það þarf að horfa það hugsanlega horfa það vítt og kannski einhverju leyti með öðrum hætti heldur þegar að vera að ræða börn og unglinga. En svo ákvörðun á eftir að taka. Grænt skipulag, það er rétt að það hefði verið skemmtilegt að vera komin lengra í því verkefni. Það farið við þessu ágætlega á sérstaka skipulagsnefndarfundi skils mér. Það er bara eins og það er að það er búið að vera ansi mikið umleikis á því sviði, það er umhverfissviðinu og því er það ekki komið lengra en það kannski það góða í því þó það að það er búið að taka ákvörðun það að endurskoða aðalskipulag bæjarins og þar er rakið og raun og veru best fallið að ræða þá grænt skipulag sem hluta af endurskoðun aðalskipulags. Þannig að það má kannski segja að það hefði verið kannski einhver tvíverknaður að fara fyrst í gerð grænt skipulags og fara svo endurskoðun aðalskipulags. Það fer betur á því að gera þetta saman og nú vinnst tækifæri til þess og það er gert ráð fyrir fjármunum í gerðaðarskipulags og þar með það græn skipulags inn í fjárhagsáætlunni. Við getum svo yfirfarið það í rólegheitum hvort að með umhverfissvið og framkvæmdastjóri umhverfissvið þessi ekki örugglega nægir fjármunir. Og við höfum áður fjallað þessa tillögu fría heimaþjónustu aldraða. Hún hefur áður hefði maður réttur borið fram af samfylkingunni í tengslu fjárhagsáætlun. Síðan aðeins reksturinn og einhverja sögustýringar hann. Það er rétt að Sjálfstæðisflokkurinn tók hér við rekstri bæjarins árið 2002 og það er eina árið á þessu 16 ára tímabili þar sem veltufjármagn rekstri hefur verið neikvætt. Það var neikvætt það ár og hafði verið það árin undan. Eftir það hefur veltufjármagn rekstri verið jákvætt í bæjarfélaginu og oftast með mjög hátt. Fór reyndar niður árin 2009 og 2010. Í 2005 var það bara ágætlega hátt, 2006 og 2007 líka og 2008. En 2009 og 2010 fór það niður í svona tæpar 200 milljónir hvert ár og við vitum hvað gerðist þau ár. Það voru sennilega þau verstu ár sem að til hafa verið hér í rekstri sveitarfélaga og rekstri þjóðarbúsins. Samt sem áður, á þessu tímabili og allir þessu tímabili tókst að reka bæinn með þessum hætti. Og ég held að sumir myndi kalla það afrek að gera það. Og það var ekkert, ég var nú hér nýtekinn við sem bæjarstjóri á þeim tíma og við þurftum nú að skipta hesti miðri á þegar að október 2008 rann upp og langt var komið með fjárhagsáætlun að gera fyrir árið þar á eftir og allt tekjurnar hrundu 35% á einni viku, fjármagnskostnaðurinn hækkaði 100% og svo framvegis. Og ýmis kostnaður bæjarins fór upp á öllu valdi vegna þeirra aðstæðna sem þá voru í sveitarfélagi og þjóðfélagi. Og það stóð ekki að því að starfsfólk bæjarins tæki á þeim hlutum og gerði það með mikil ábyrgð og flestir af þeim eru nú hérna ennþá við störf og ennþá stjórna eftir að skútu. Og ég held að við ættum ekki að gera lítið úr því og sérstaklega þegar litið er til þess að á öllum þessum árum hefur sjálfsagt ekkert sveitarfélag á landinu verið í eins mikil uppbyggingu og fjárfestingu þetta sveitarfélag. Mósesbær. Þannig að ég held að þegar litið er til allra sanngirni þá verður mann að horfa þetta í þessu ljósi að bærinn hefur verið mjög vel rekinn síðustu ár og
það er ekki bara Sjálfstæðisflokknum að þakka. Það er öllum þeim sem við þetta borð sitja. Við höfum verið í góðu samstarfi hér Sjálfstæðisflokkurinn Vinstri græn mest af þessu tímabili og við höfum líka verið í góðu samstarfi mest af þessum árum við aðra bæjarfulltrúa og aðra flokki í bæjarstjórn. Þannig að ég held að við ættum bara frekar að klappa okkur á baki og hrósa okkur fyrir það hvernig okkur er tekist að reka þetta bæjarfélag undanförnum ár. Alveg án þess hvaða flokkur hefur þar verið stæðstur eða stjórnvölinn eða eitthvað slíkt. Og þetta bæjarbúar sé okkur þakklátt fyrir það. Það var minnst hérna á frárennslismál og slíka hluti. Ég veit ekki hvort það er einhver misskilningur þar á ferðinni en sko þessi áætlun hún fjallar raun og veru tvennt. Annars vegar það sem að þarf að gera við núverandi kerfi og það sem þarf að gera við framtíðarkerfi bæjarins. Og síðan er því forgangsraðað. Og því er forgangsraðað á þann hátt að það sem snýr að því sem að þarf að laga til að mynda varðandi frárennslismál upp í Varmá og slíkum stöðum að það gerist á 4 til 6, 8 árum. Og að mati umhverfissviðs þá er verið að gera ráð fyrir fjármunum í þessari fjárhagsáætlun 2019 svo langtíma áætluninni til þess að koma til móts við og standa við þessar hugmyndir, þessa áætlun sem var lagð fram. Það er sjálfsagt að fara yfir það betur ef menn telja að það sé einhver vanhugmynd þar á. En þetta er nákvæmlega svona sett upp. Þannig það er ekkert verið að leggja fram einhver áætlun frárennslisáætlun í bænum og svo bara setja hann undir stól og gera ekkert við hana. Það er þvert á móti að setja fjármuni í það að verða við þeim ábendingum sem þar eru settar upp. En sumar af þessum ábendingum eru bara ekki til orðna. Það er ekki búið að byggja Blikastaðalandið, það er ekki búið að byggja Sólvallaglandið, það er ekki búið að byggja Lágfellslandið, það er ekki búið að byggja Akralandið, það er ekki búið að byggja Reykjalandið. Þannig að við þurfum ekki að setja okkur á frárennslislagnir þar, ekki fyrir að það gerist, en það kemur að því. Og þannig að það er þá verið okkur að hluta þeim verkefnum sem að þá verða í varðandi infrastruktúra inn við þeirra hverfa. Og það er ekki gert ráð fyrir því í þessari langtímaáætlun. Það er ekki byggingu og neinum þessum löndum. Hvað sem kann að verða. Og enda þetta stefnumarkandi ekki bindandi á það. Varðandi skuldaviðmiðinni þá er þetta nú bara þannig að það er mjög eðlilegt að það sé munur á skuldahlutfall og skuldaviðmiði í Mosfellsbæ. Það er sérstaklega vegna þess að Mosfellsbær tók að sér að byggja og reka hjúkrunarheimili sem kostaði á sínum tíma 800 milljónir eða 850 milljónir. Og það hefði verið mjög óeðlilegt að það hefði verið hluti af regluverkinu hvað varðar skuldahlutfall bæjarins. Vegna þess að það eru fastar og öruggar tekjur fyrir því tiltekna verkefni. Það er 40 ára leigusamningur við ríkið sem borgar þetta verkefni og gott betur tilbaka. Og þess vegna eru fjármálareglurnar þannig að þær tekjur eru núvirtar og dregnar frá þessu tiltekna skuldahlutfalli og þannig er reiknað á skuldaviðmið. Og það var eitt af þeim skilyrðum sem að Mosfellsbær og fleiri sveitarfélög sett á sínum tíma til að fara í þetta verkefni að þetta myndi ekki rugla þennan samanburð. Það náttúrulega verið mjög ósanngjarnt. Þetta er ekki skuldir sem að, þetta eru sjálfbæra skuldir með þessum leigusamningi á baki. Og svo eru aðrir hlutar eins og langtíma leigusamningar sem eru þá til fara í hina áttina og eðlilegt að langtíma leigusamningar sem eru 10 ára eða meira sé skilgreindir sem skuldbinding. Annars væri mjög öðvöld fyrir sveitarfélög að fara bak við þessar reglur og leigja þetta reglurnar sínar, eins og reyndar eitt sveitarfélag gerði hérna einum tíð og fór nú ekki vel. Og svo lífeyrisskuldbindingar sem eru líka með öðru eðli. Hvað var það tillögu Miðflokksins 280 milljóna króna greiðslu til Skáladóms og ég held fyrst ég fekk þetta væri grín, en það greinilega ekki. En það er sérkennilegt, ég get að segja hana annað en það er sérkennilegt að tala hér um afkomu sveitarfélagsins og leggja svo til að sveitarfélagi borgi 280 milljónir sem við á ekki að greiða, sem ber engin skylda til að greiða.
það er mjög sérkennilegt. Ég er búinn að ræða hér um tímann sem að bæði Margrét og Valdimar ræddu og ég reyna að útskýra það. Það er gert eins vel og hægt er í því. Ég sammála Valdimar að það er óvissa. Þess að þurfa að fara varlega. Þess að þurfa að gera ráð fyrir verulegum afgangi af sveitarfélaginu sem að hér verið að gera. Hvað var það sko launahækkanir, ef þær verða, við erum að gera ráð fyrir og taka frá töluvert mikla fjármuni, 250 milljónir samkvæmt fjárhagsáætlun í og þá kjarasamningar sem ættir að gera. Hins vegar er það þannig að ef launahækkanir verða meiri en til dæmis launa eða Hagstofan gerir ráð fyrir, þá er svona þjóðarbutta reglan svo að tekjurnar hækka samsvarandi í formi útsvars. Ekki nema að laun starfsmanna sveitarfélaga hækki minna eða meira en almennt gerist í landum. Ef það hækkar minna, þá verður kostnaðurinn minni. Ef það hækkar meira, þá verður kostnaðurinn meiri. Og það hefur gerst. Það hefur verið gert til dæmis átak í launamáli sveitarfélaga og þá var kostnaðarhækkunin meiri heldur en hækkun útsvars. En það er engin slík teikn á lofti nú. Það er svona meiri líkur, finnst manni á því, að svona á vinnumarkaðinum það að það verði meiri að stéttarfélög standi saman. Það er svona almannamarkaðurinn búið að mynda bandalag, bara ég held að það sé að brágætt og þannig að það verði svona samfella í launahækkunum í landinu en ef þar verða meiri heldur en við gerum ráð fyrir í útsvarsspánni, þá segir sagan okkur það að við fáum þar tekjur þá í formi hækkunar útsvars. Þar að segja þú kostnaðarafur sem við lendum hvað það varðar. En ef að verðbólgan verður meiri, þá þýðir það náttúrulega það að það hefur svo sem engin áhrif á vextina, en það er áhrif á verðbæturnar. Við erum að nota spá Hagstofunnar hækkun verðlags. Það er gert ráð fyrir 2,7% hækkun verðlags meðal hækkun verðlags á árinu. Það getur innifælið það að það kom einhvern verðbólguskot mitt árið, þetta er meðaltalið. En ég vona svo sannarlega að okkur takist hér á Íslandi að fara ekki af stað aftur með verðbólgubál, það væri mjög vont. Og ég held að það sé nú kannski fyrst og fremst aðila vinnumarkaðarins sem þar þurfi að taka höndum saman og stýra þeirri skútu í rétta átt. En við þurfum alveg að teka undir það með Valdimar að við þurfum að vera á varðbergi, fylgjast mjög vel með því að það er kannski meiri svona óróleiki í efnahagslífinu núna heldur en hefur verið og meiri óvissa. Þetta er náttúrulega búið að vera mjög langt og gott hagvaxtarskeið sem hefur skilað sér líka til Mosfellsbæjar. Ég var að segja við gamla félagann Jónas Sigurðsson sem var hér í bæjarstjórn og situr hérna í salnum áðan að það væri miklu auðveldara að gera fjárhagsöfla núna þegar við vorum saman í bæjarstjórninni. Þá þurfti maður alltaf að byrja á því þegar maður fékk tölurnar frá framkvæmdastjórunum að brúa eitthvað 500 milljóna króna bil, stopp í eitthvað 500 milljóna króna gat. Nú er afgangur 500 milljónir. Við þurftum saman að vera í því að reyna að koma þessu réttu með yfirstrikið. Það var heilmikið verkefni, en það tókst alltaf af því að við stóðum saman að því, fyrst og fremst. Þannig að ég er stoltur af þeirra fjárhagsáætlun, ég er stoltur af því að hvernig bærinn er rekinn, ég er stoltur af því að sitja í þessari bæjarstjórn og stoltur af því að vera íbúi í Mosfellsbæ. Já, Sveinn Skorpúi með mér, gjör svo vel. Forseti, það sem að bjóst við að það náttúrulega ákveða að misskilja þetta allt í 360 gráður. Fyrsta falli vil ég árétta eitt. Ég heyri það að sumir hafi ekki staði í rekstri, þetta verið frekar í embættum en ekki einkarekstri. Það sem við tölum þegar er skilað úr rekstri, það er ekki veltufé frá rekstri, heldur veltufé frá rekstri og mínus langtímaskuldir. Við erum að gera ráð fyrir því að þegar veltufé frá rekstri
reiknað og svo þarf að borga lánin eftir það. Og það var ekkert bara hrunárin sem að þetta var. Þú nefndi það núna í lokin að þú og Jónas hefði verið að brúa bil einhvern tíma. En ég skal minnast á það, árið 2000 það var vissulega mínus á veltufé frá rekstri, það er rétt hjá bæjarstjóra árið 2002, en það voru afborgað langtímalána 229 milljónir á verðlagi þess ár. Reksturinn var því mínus 277 milljónir það ár. Árið 2003 eða 2 þá hafði bærinn ekki fjármagn til að borga af lánum sín. Áttuðu bara því. Og hvers vegna tók ég þetta saman? Jú, ég satt fjármálaráðstjórnu sveitarfélaga og fyrsta dagskrárliðnum held ég á laugardaginn, þann 12. október, og það má finna þetta myndband á netinu. Þá tók ég nákvæmlega sömu tölur í þessu efni og Haraldur Líndal tók varðandi Álftanes. Nákvæmlega sömu tölur. Og ég ætla að árétta eitt, að það er ekki nóg að skila bara jákvæðum velturekstri, þú voru ekki líka að borga láni, langtímalán. Það var ekki 2003, hafði bærinn ekki efna því að borga langtímalán. Árið 2004 var ekki fyrir því heldur. Það vantaði 31 milljónir på og 2005. Þetta var jákvætt 2005, 6 og 7. Á þenslutímabilið. Það var auðvelt þá. Það var alltaf hull við það. Og það var hérna skipulega 3 svæði sem að ég tel hafa verið mjög óskynsamt. 3 byggingarsvæði og við erum enn að klára þau. Mjög óskynsamt. Eiga lagnir þarna í jörðu á öllu þessu stöðu. Áttu ekki fyrir, alveg eins og bæjarstjóri sagði, þetta var erfitt árið 2009 og 2010. Árið 2011 til 2013 voru 30 milljónir eftir þegar búið að borga langtímalán. 30 milljónir. Þetta eru bara staðreyndir. Þó að veltufé frá rekstri, eins og bæjarstjóri minntist á að hann hafi verið jákvæður, þá voru afborganar langtímalán það háar. 2014 og 2015 var síðasta kjörtímabil og þá vantaði á 2014 281 milljón til þess að borga afborganar langtímalán. Auðvitað var það brúa og 50 milljónir 2015. Það er ekki fyrir núna 2017 og 2016 sem þetta er snúast við enn og aftur. Þannig að þetta er búið að fara sveiflur og á það er ég að benda með fullri virðingu fyrir þeir sem hafa stjórnum. Vegna þess að ég er að segja að þetta eru fortíðartölur og rauntölur og við verðum að líta til þeirra þegar við horfum núna fram á vegi og sjáum fram á hugsanlega samdrátt. Ég er að sjá H.B. Granda segir fólki, maður er að sjá ýmsa einkenni þess að það getur orðið mjög erfitt í ári. Og það er byrjað að draga saman á fasteignamarkaði. Þetta eru allt einkenni þess að við eigum að setja varúð. Ég tek undir það með þeim sem hafa bent á það. Auðvitað eigum að gera það. Og það er alveg sama hvort það er talað við mig, einhvern annan, þetta eru bara staðreyndir. Nú, varðandi önnur mál sem var nefnt, varðandi skuldaviðmiðið, það sem ég var að tala þar, aðeins varðandi brú, lífeyrissjóð, sem féll á bæ. Það var ég bara sagt að það er ekki inn í þessu tölu vegna þess að það var breytt reglugerð að hálfu þáverandi sveitarstjórnar og samgönguráðherra Jóni Gunnarsssyni. Að það myndi þá vera ekki reikna með. Ég er búinn að kanna þetta og þetta var gert og það er sjálfsagt skiljanlegt, þetta er annars eðlis. En ég er bara að benda á þetta, ég er ekki að segja þetta eigi að vera með öðrum eða hinum hætti, ég er bara að benda á það að það er ekki inn í þessu tölu, þessar skuldbindingar. Skulda viðmiðinu með við reglugerð. Nú, annað sem var bent á hér, það snýr að frárenslu. Ég tek bara kynningu frá fagaðila sem að ég, eins og ég benti á hérna á það, við eigum eftir kannski að ræða betur.
En sú kynning, allar þær tölur sem komu fram á þeirri kynning, voru samtals yfir milljarð. Svo má raða því allavega hana eftir hvernig byggt og hvernig skipulagt. En þetta var á þessari glæru. Og það var flokkað í bráðaúrræði, miðlungsbráðaúrræði og svo framtíðarsinfoníu sem hægt að vinna síðan með einhverjum hætti. Við höfum eftir að skoða þetta. Ég vil bara benda á það að það á eftir að skoða þetta og þetta hærri tala en inn í áætlunum. Þá bara röðum við þessu þá aftur upp á nýtt eða skoðum þetta betur og athugum hvort að þetta stemmir. Nú, varðandi eins og til dæmis Skálatún. Ég ósammála því að þegar staðið hefur verið á verki með Skálatún með þessum hætti, það hafi sérstaklega vel verið gert fyrir þá íbúa sem þar umfram það sem að Skálatún hefur sjálft þetta borga fyrir. Umfram það sem Skálatún hefur sjálft þurft að greiða fyrir úr eigin sparnaðarsjóður sem átt að vera til hörðu ára. Og það skiptir mjög miklu máli að þegar byggt upp íþróttamannvirki og annað slíkt fyrir fullfrískt fólk með fullri virðingu fyrir því verkefni, fullri virðingu fyrir því, íþróttahús, gólfskáli og fleira og fleira og fleira og fleira, að það sé ekki gætt að því þeim sóma sem þessi bær hefur þó sýnt mörg ár þar á undan að rétta þetta til þeirra sem eiga það virkilega skilið og okkar minnstu bræður. Og ég segi bara einfaldlega það að það sjálfsagt að deila þann samning sem var gerður 2011. En eftir stendur að við erum í pólitík það að ákvarða hvert fjármagn fer. Og þá er það pólitísk ákvörðun þessa meirihluta að rétta þetta ekki. Og gætum að því að ríkið sérstaklega heimilaði 2014 að það mætti hækka útsvar til þess að dekka þennan hluta. Og hvað gerir meirihlutin hér fyrir kosningar? Hann lækkar útsvarið. Lækkar útsvarið fyrir kosningarnar. Fyrir hvern var það? Ég spyr. Fyrir hvern var það? Annað en þá sem í meirihluta í dag. Það er einn af mannlega skráð, það er Ásgeir Sveinsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, gestir. Ég vil byrja á því að lýsa ánægju með þá vinnu sem hefur verið farin í varðandi þessa fjárhagsáætlun, eins og fram hefur komið, og endurtek þakkir til starfsfólks bæjarins sem hefur unnið þá vinnu að mikilli frammennsku. Það er athyglisvert að hlusta á fulltrúa Miðflokksins í bæjarstjórn og mér langar aðeins til þess að bregðast við hans orðum og þá sérstaklega kannski örlítið varðandi hans tillögu varðandi Skálatún. Það er ljóst að það er ágreiningur hvernig samningurinn við Skálatún, hvort að það sé verið að uppfylla hann eða ekki. Það kom bréf inn í bæjarráð frá bæjarfulltrúa M-listans hérna fyrir nokkrum vikum síðan sem var þá byggt á upplýsingum sem hefur komið frá stjórn og stjórnarformanni Skálatúns sem að þessi umræða er byggð á. Eftir það þá fengum við hér sérfræðinga inn á fjölskyldusviðið til þess að fara yfir málin frá bæjarins hlið vegna þess að við vitum það að það er alltaf tvær að jafnvel fleiri hliðar á hverju máli. Það sem var útskýrt mjög gaumgæfilega og miklu fagmennsku að mínu mati bæjarins hlið á þessu máli. Mér skilst einnig að það hafi verið hér á síðasta kjörtímabili að þetta mál hafi komið upp ítrekað og það var ekki vegna þess að bærinn vill ekki standa við gerða samninga sem að hann telur hann sig að gera, heldur það er ágreiningur málið, ríkið hefur aðkomu að þessu máli og þess vegna var ekki búið að ganga frá málinu. Bærinn telur sig verið búin að greiða jafnvel umfram þennan samning þannig að við Mosfellsbær teljum að það halli ekki á Skálatún í þessu sambandi.
Það er samt ágreiningur málið og það þarf að leysa hann og það í farvegi að það verði gert og vonandi tekst það á mjög skömmum tíma vegna þess að það nauðsynlegt að tryggja að sá rekstur verði eins góður og hægt Mér finnst sérstakt að koma hér upp og tala að fjármál bæjarins hafi verið svona frá því 2002. Mér finnst vanta örlítið inn í það hvernig ástandi hafi verið hér í landsmálunum. Það kom inn að risastórt hrun og ég þá eins og Sveinn Óskar, ég búinn að vera í rekstri í einkageiranum og ég veit að reksturinn á mínu fyrirtæki 2008 og 2009, 2010, hann var ekki til að hrópa húrra fyrir, þannig að það hlýtur að hafa einhver áhrif til skakkaföll sem urðu á því tímabili. Þannig að mér finnst við erum að horfa hér á mjög glæsilega stöðu bæjarstjórn Mosfellsbæjar við þessa fjárhagsáætlun. Það gríðarlega mikil uppbygging í gangi. Það verið að bæta hér í allra stærstu málaflokkana eins og skóla, íþróttir og annað, mjög miklu fjármagni. Það mikil uppbygging í gangi en samt náum við að skila þessum góða afgangi sem nauðsynlegt að gera, sérstaklega ef við erum að tala það að það sé mjög váleg ský eða dökk ský sem að hrannast upp, sem við vonum að sjálfsögða sé ekki. Ég vil líka segja það, ég pínu ruglaður í málflutningi Sveins Óskars, fulltrúa Miðflokksins, þegar hann talar stöðu bæjarsjóðs og hvernig þetta á að vera, hvernig þetta hefur verið rekið á sama tíma og það er verið að setja upp og það hefur skilað nógu miklum afgangi að þá komið fram með tillögu upp á að greiða 280 milljónir til Skálatúns sem að bænum ber ekki að greiða, samkvæmt allavega þeim upplýsingum sem að við erum að fara eftir. En eins og ég sagði að það er ágreiningur það og hann þarf að leysa. Hvar á að taka þá peninga? Og það er talað það að á sama tíma sé verið að byggja hér íþróttahús og svo framvegis. Ég man ekki betur en það hefur eitt aðal kosningamál Miðflokksins fyrir þessar kosningar að byggja hér heilt knatthús en ekki það knatthús sem er núna verið að byggja sem er hálft og það hefur kostað 2 milljarða pluss og svo er talað að þetta sé illa rekið og það sé ekki nógur afgangur. Þannig að ég skil ekki alveg þennan málflutning og ég er eiginlega bara hálf feginn að fulltrúi Miðflokksins heldur ekki við peningamálin í Mosfellsbæ. Takk fyrir. Anna Sigríður er næsta hún er næsta verða svona Sigríður. Forseti, ég er komin upp hérna dálítið, mér finnst allavega alveg óra tími, það kannski bara talað að bæjarstjóra svona lengi, ég er komið aðeins til að bregðast við innleggi bæjarstjóra hérna. Bara einu leiti varandi, hann talaði hérna dálítið svona föðuleg yfir hausamótunum á okkur í minnihlutanum vegna þess að við nefndum það flest að við hefum ekki haft mikinn tíma til þess að kynna okkur drögin. Og ég tala fyrir mig og ég held ég geti líka tala fyrir félaga mína í minnihlutanum. Ég held að enginn okkar var að gera því skóna að starffólk bæjarins hefur einhvern nátt dregið lappirnar í gerð þessara draga. Alls ekki. Þegar ég er að tala um þennan tíma þá er ég að meina að ég hefði gjarnan kosið að fá þessu brauð til dæmis á föstudaginn, hafa eins og eina helgi til þess að leggjast yfir þau en ekki að fá þau rétt fyrir kvöld á mánudegi. Þess að við erum líka öll í fullri vinnu annars staðar en við þessi störf okkar hér. En það að eins og mér fannst það aldrei líki í föðulegri áminningu bæjarstjóra til okkar að við værum á einhvern hátt að væna starfsfólkum að draga lappirnar í þessu. Það er alls ekki rétt. Og ég eiginlega undra mig á því að bæjarstjóri bara skilji ekki þessa umhverfun okkar. Að ef hann væri í okkar sporum, þá er ég eiginlega bara alveg vissum að hann hefði haft sömu umhverfun að hafa 1,5 sólarhring eða það bil. Nei, það var kannski aðeins meir. Þetta var 5:30 á mánudegi að til þess að lesa í þaula, kynna sér, reikna út. Ég held allir sanngjarnir menn sjáu það og konur að þetta er ekki nægilega góður tími. En svo er hins vegar alveg rétt að við höfum mánuð þangað til seinni umræðu fer fram. En svo er það líka þannig að hér hefur tíðkast að fólk hefur lagt fram tillögur við fyrstu umræðu
Þetta í fyrsta skipti sem ég sé það sem svona skammur tími. Og og það að fólk leggi inn til það betra að tillögurnar komi sem fyrst vegna þess að það þarf náttúrulega þær fyrir að fara inn í kerfið, það þarf að reikna út og bregðast við, reyndar heyrir bæjarstjóri bregðast við eiginlega öllum mínum tillögum bara spontant í ræðustóli, þannig svo talnaglögguvist. Og en ég á nú vona að þetta fari líka inn í eitthvað kerfi og einhverjir aðrir reikna þetta út. En og nú ég búin að tala ansi lengi og of lengi þetta. Ég vil bara segja að það er ekki, það er bara ekki hægt að ætlast til þess að við séum með alla þessa hluti á hreinu á klukkan 4:30 á miðvikudegi þegar við fengum drauginn klukkan 5:30 á mánudagskvöldi. Það var ekki að ætlast til þess. Forseti, nú kallast þetta hróp úr sal eða? Þú er orðið. Ég hef orðið, já. En já, kannski, ok, af því ég er frekar sáttfús kona, þá ætla ég bara að segja að ég hafi þá kannski örlítið misskilið en ég ætla að segja Hafstein, bæjarstjóra, en svona skildi ég hann og ég vildi bara koma og skýra út hvað ég meinti með því að mér finnst ekki að hafa nægan tíma. Takk. Já, það gilda nú sömu reglur við þetta mál, stóra mál eins og aðrar, að það er ekki til þess að menn taki tvisvar til máls eða ekki heldur ekki oftar en tvisvar, en þú er beðið orðið og ákvað forsöndum er það bregðast við ómælum, en þú fær orðið þá bara til þess en ekki til annars að þessu sinni. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ég tek undir það sem síðasti ræðumaður nefndi. Ég ætla aðeins að árétta það að ég er mjög sáttur við störf embættismanna fyrir utan einn bæjarstjóra sem er náttúrulega bara mitt hlutverk að vinna í að reyna að kynna fólki, borgurum þessa bæjar, að hér var reksturinn með þessum hætti síðustu ár. Það er minn skilyrði. Alveg saman hvað Ásgeir telur varðandi rekstur, þá verður hann bara átt að sá því að reksturinn skilaði þessu og engu öðru. Þetta er bara hægt að finna þetta hjá Samtökum sveitarfélaga. En varðandi það að hann telur að miðflokkurinn væri sem betur fyrir ekki við stjórnardæmin, þá er reynsla af þessum meirihluta núna, þessi ár, 16 ár, ekki mjög góður. Og þetta tap sem er að ræða þarna, þessi ár og þessi niðursveifla var ívið verri hjá þessu sveitarfélagi vegna lóðabrasks og skipulagsmála sem fóru úr böndum. Þess vegna erum við ennþá með þessi svæði óbyggð. Það eru ekki fullbyggð. Og þetta skiptir samt miklu máli vegna þetta snýra því hvernig meirihlutinn bregst við rauntölum sem ég hafi. Þannig að þeir fara ekki í efnið, heldur beint í mannið. Nú, það eru tveir á mælendaskrá núna og það er Kolbrún og Valdimar. Kolbrún Þorsteinsdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti og bæjarfulltrúar. Ég vil einmitt koma upp undir þessum liðum þar sem við erum að ræða fjárhagsáætlun Mosfellsbæjar 2019 til 2022 og ég vil líka byrja á því að þakka starfsfólki Mosfellsbæjar bæði hér í húsi og svo ég tala ekki þeim sem standa úti í feltinu og reka stofnanir bæjarins sem eru ekki lítið verkefni og allir hafa lagt sér fram eins og fram kom í þessum mjög svo ánægjulegum heimsóknum sem við fórum fyrir fjárhagsáætlunarvinnuna að hitta alla forstöðumenn og sjá hvað stofnanir bæjarins sem að skipta okkur mestu máli sem er að veita þjónustuna, þessar stofnanir eru reknar af mikilli ábyrgð og leið veitt góð þjónusta. Ég held að þetta er það sem að bæjarbúar finna mest fyrir, alveg sama hverju raular og tautar hér við þetta borð. Það er okkar verkefni að sjá til þess að þjónustan sem bæjarbúar eiga skilið að fá og það er ástæða fyrir því að þetta sveitafélag er eftirspurn sveitafélag. Það er vegna þess að íbúarnir eiga að finna það á eigin skinni að hér sé veitt góð þjónusta og við eigum að leggja okkur fram við það. Og mér finnst næsta fjárhagsáætlun einmitt bera þess keim að við viljum bæta í og sem formaður fræðslunefndar þá lýsi ég sérstaklega ánægju minni með það
að við séum að bæta hér í og mæta þessari miklu fjölgun sem hefur orðið á börnum, eða miklu barnafjölgun sem orðið í bænum, sem ánægilegt verkefni að glíma við. Og við höfum, þetta náttúrulega nú að fara mikið fé í fræðslumálin og get ég varla ráðið mér að kæti fyrir það að við erum nú að bæta í og bætum betur að því að nú lag, að því hér hefur verið haldið vel stjórnarteymana og það sannarlega okkar verkefni að stýra fjármagninu og það líka okkar verkefni að bera ábyrgð á þeirri þjónustu sem að bærinn að veita. Við erum að bæta í stoðþjónustuna og við erum að fjölga stöðugildum og svo mætti lengi telja. Nú ég náttúrulega fyrst og fremst að horfa á fræðslumálin, að ég veit að það sá málaflokkur sem hvað stærstur og mesta fjármagni að fara í núna. Og mér finnst það algjörlega núna að vera okkar hlutverk sem bæjarfulltrúa einmitt að horfa til framtíðar. Vera ekki að staldra við og horfa tilbaka og reka ykkur raunir það hvernig málin voru. Ég hef líka rekið einkafyrirtæki og ég veit líka þegar hamrarnir dutti í gólfið og ekki gerist í mörg ár. Þegar efnahagskreppan, bankakreppan gekkið niður. Ég held að sé töluverður munur á því að reka hér sveitafélag með afgangi eða reka einkafyrirtæki, þetta ekki sambærilegur rekstur. Ég held að sé mun flóknara mál að reka opinbert sveitafélag heldur en að reka einkafyrirtæki og ég ekki að líta úr því. Ég þekki hvoru tveggja. En þetta töluvert flóknari rekstur að því við erum allan tíman að veita þjónustu. Við berum mikla ábyrgð á því að sveitafélagið Mosfellsbær gangi og hér sé veitt svo þjónusta sem að bæjarbúar að skilja. Ég ætla helst ekki, og ég voni þurfi ekki að hlusta meira á það að setja og staldra við það og rekja raunir okkar hérna langt eftir í tíman það hvernig hlutirnir voru. Ég vil miklu frekar horfa til framtíðar og hvernig við sjáum Mosfellsbæ stækka og vaxa hér næstu árum sem ég veist þessi fjárhagsáætlun einmitt segja okkur það að nú lag að gera betur og við ætlum okkur að gera það. Ég sem bæjarfulltrúi vil leggja mig alla fram með það að styðja við stofnanir bæjarins, styðja við starfsfólkið, að það okkar hlutverk en ekki hamast hér hvort í öðru það hvað hver sagði og hver gerði hér fyrir einhverjum árum síðan. Það má vel vera sitt sínus hverjist það fínt að fólk hafi skoðunar á því og ég vil eiginlega frábæða með þau málflutninga hér sé stöðugt farið í mannin eins og mörgum hérna svolítið tamt að gera. Við höfum aðeins rætt tímaskortinn. Ég skil það vel að fólki finnist vera tímaskortur en okkur áætlaður 1 mánuður núna til að ræða þessa fjárhagsáætlun og nú fer fjárhagsáætlun til nefndana og þá að gera að nýta tíman og ræða við okkar bakland sem fólkið í nefndunum. Hvað hefur það að segja þessi fjárhagsáætlun? Við hér við þetta borð ráðum þess ekki ein. Það hljóta, ég veit að núna fara að koma náttúrulega tillögur frá minnihlutanum sem eðlilegt Auðvitað vil ég allir leggja mark sitt á þessi fjárhagsáætlun. Ég skil það mjög vel. Ég myndi gera það líka ef við væri í þeirra sporum. Við viljum bænum allt til besta, bænum til framdráttar, heyrist mér svona allavega flestir, horfa til framtíðar og bætum betur og allir vilja gera vel og við skólarnir og velferðarmálin og skipulagsmálin, þetta er mál sem að skipta okkur mestu máli sem bæjarfulltrúar. Og þangað vil ég horfa og nú skulum við nýta þennan mánuð sem framundan Fjárhagsáætlun verður send til nefndana, tölum við okkar bakland, tölum við okkar fólki í nefndunum, minnihlutin kemur tillögur, við skoðum þær, fullt af flottum tillögum sem að berast hérna upp og ég veit það á endanum, þá verður úr hér plagg sem við getum öll verið sátt við. Ég tek undir orð Valdimars Birgissonar í Viðreisn varðandi þau teikn sem eru á lofti. Það sannarlega eitthvað sem að við erum orðið áþreifanlegt og það eru miklar maður opnar alla miðilinn, menn það mitt eins og Valdimar sagði að nema það sé verið að vara okkur við því að það sé einhvert samdráttarskeið framundan, en það getum við kannski ekki sem þjóð haldið mikið lengur svona áfram eins og þetta er búið að vera. Við einhvers staðar munum við þurfa að draga saman seglin og ferðamennirnir og allt þetta sem hefur veitt og komið með þetta miklu fé inn í landið. Þetta mun ekki ganga svona endalaust, þannig að auðvitað eigum við að gæta varúðar og stíga varlega til jarðar varðandi þessa fjárhagsáætlun og varðandi rekstur bæjarins. Og ég held að það starfsfólk sem hér starfar og þeir sem að reka okkar stofnanir séu einmitt ábyrgir aðilar sem að vilja stjórna og gera vel og hugsa hverja krónu sem að nýtt í þessum bæ. Og þannig á ábyrg fjárhagsstjórnin að vera.
Þannig ég lýsi bara gleði minni með þessa fjárhagsáætlun. Ég held að þetta eins sé svo svona besta og hvað að segja ánægjulegasta og svo gleðilegasta vinna sem að ég hef allavega unnið í fjárhagsáætlun. Mér finnst það miður að fólki finnst ekki hafa nægan tíma. Ég vona að þessi mánuður muni nýtast vel. Við munum það öll sem að mörg sem sitjum hérna við þetta borð og hérna þeir sem eru hér í salnum, gestir, að hvernig staðan var hérna fyrir ekki svo mörgum ára síðan. Þetta var snöggur viðsnúningur og mjög ánægjulegur og við skulum vanda okkur líka af því að hérna við ætlum að vera hér áfram ábyrgir aðilar og horfa til framtíðar og veita góða þjónustu. Takk fyrir. Valdimar, gjör svo vel. Herra forseti. Já, það hefur verið nefnt hérna að því við kvörtuðum yfir einhverjum tímaskorti. Sko fyrir mér var þetta fyrst og fremst ekki gagnrýni heldur skýring. Þetta er bara skýring á því að við værum ekki tilbúin með okkar fjárhagsáætlun hérna. Skýring á því að við myndum leggja fram tillögur frá liði. Það er nú allt á sumt sko. Þetta áttu nú ekki vera einhver gagnrýni á það að þetta verði lagt fram seint eða lengt fyrir okkur. Hins vegar hefði máttu skeita einhverjum dögum eins og hann var að segja. Það er svo annar mál. Það er kannski ekki skipt öllu máli í heildarmyndinni. En það var semst ég var að skýra út af hverju við værum ekki tilbúin með tillögur núna. Við í Viðreisn viljum sýna ábyrgð í því sem við leggjum fram en við viljum líka og ætlum okkur að vera gott aðhald og það er líka eins og fram hefur komið okkar hlutverk í stjórnarandstöðunni að veita aðhald og það munum við gera. Það eru nokkur hlutir sem við munum leggja áherslu á. Eitt er að skattpeningarnir séu vel nýttir, að það sé réttlátt þjóðfélag sem við búum hérna við og þeir séu nýttir réttlátt og þeir séu vel nýttir. Líka það að það sé ekki of þung skattbyrði hérna. Við höfum ekki hikað við það að bent á það að við viljum útvista ýmsum þjónustu. Við munum leggja fram tillögur, kannski ekki núna, en síðar varðandi það. Ég get nefnt öldrunarþjónustu, ég get nefnt skólaþjónustu og svo framvegis. Ég veit ekki hvort við höfum að ræða einstaka tillögur sem hafa komið fram hér. Við gerum það eftir sko. Við gerum það eftir bara, ok. Það við þurfum að ákveða það. Já. En hér hefur verið nefnt ýmislegt, hér hefur nefnt Skálatún, við ræðum þá eftir líka þá eða? Já. Ok. Þá vil ég bara nefna, eitt sem ég kannski vil nefna, það er annað sem við viljum leggja áherslu á og það er þetta sem ég var að tala að nú hefst ykkur vinna eða hugsa til framtíðar og annað og það er það sem mér finnst svolítið skorta á hvað við erum að gera hér. Ég hefur verið sko nefnt eins og fjölnóta íþróttahúsi. Mér finnst vanta heildarstefnu og það hvernig uppbyggingin á því svæði öllu saman að fara. Ég held að við ætlum að fara í svona og fleiri slíkt. En ég mun þá bara kveða mig ljós aftur fyrir að vera rætt tillögurna sérstaklega. Já, og fannst þú að ræða það eitthvað sérstaklega? Já, það við þurfum að afgreiða þær alveg. Já, að ræða þær þá eða er ekki bara slumlega núna? Já, ég lít nú á að vera alltaf að minni vilja að taka hverja fyrir sig sko. Þú stjórn. Já. Haraldur á mæliskrá, gjör svo vel. Já, forseti. Bara aðeins hérna stöð sko. Það var minnst á það að hér hefði skipulagsmál og hlutir hér verið í miklum ólestri og hefði valdið bænum tjóni. Ég þannig bara leiðrétta það að svo aðferðafræði sem að bærinn beitti í uppbyggingu bæjarins hér fyrir hrun bjargaði honum frá því að vera orðinn hluti af stóra sveitarfélaginu við hliðina á okkur, það sé Reykjavík. Það fór þannig með eitt sveitarfélag, það þurfti að sameinast öðru, það sé Álftanes. 3 önnur sveitarfélagin lentu í verulegum, þannig að höfuðborgarsvæðinu verulegum rekstrarvanda
í kjölfarið á uppbyggingarmálum, þar að segja Kópavogur, Hafnarfjörður og svo Reykjanesbær sjálfsögðu sem er ekki höfuðborgarsvæðinu. Mosfellsbær hafði farið aðra leiðir, allt aðra leiðir. Hann hafði takmarkað sína áhættu, hann hafði falið einkaaðilum framkvæmdir, ekki verið í uppkaupum og lóðum og því stóð Mosfellsbær miklu sterkari þegar að stóra flóðið kom í október 2008 heldur en þessi sveitarfélög. Það var fyrirhyggja. Og sú fyrirhyggja var vegna þess að þessi verkefni voru það stór og það hefði verið mjög mikil áhætta fyrir sveitarfélagið að takast þau á hendur, þannig að fjármagn að taka upp land og standi í allri gatnagerð miðað við stærð og umfang sveitarfélagsins. Þannig að ég held að þurfi enga sérfræðinga til þess að horfa á þetta með þessum gleraugum. Það sjá allir sem vilja sjá. Svo geta maður sagt eitthvað annað í einhverjum ræðupúltum. En þeim sem að velta þessu fyrir sér, það þarf ekkert mikið að velta þessu fyrir sér. Það er nú bara svona rétt að líta yfir öxlinn á því máli. Þá sjá maður það fljótt að það var mikið gæfuspor. Ég ætla bara rétt því það var verið að tala um eitthvað tap eða rekstur Ég sagði áðan að þessi ár núna síðan 2002 hafa verið stærstu uppbyggingarár í sögu sveitarfélagsins. Mesta fjölgun, hlutfallslega mesta fjölgun. Það er kannski hér annað tímabil sem var svona upp á 1970, sá áratugur var líka fjölgaði mikið hér en hér hefur verið stöðu fjölgun, núna kannski með smá bili á hrunárunum og þetta er mesta uppbyggingatímabil sem að sveitarfélag hefur gengið í gegnum. Það er búið að fjárfesta framkvæmið fyrir á þessum 16 árum fyrir 10,7 milljarðar. Af því hefur reksturinn skilað, þá er ég ekki með árið 2019 inn í þessu og ekki árið 2018 sem að voru nú reyndar 2018 mjög gott rekstrarár. Reksturinn skilað 8,4 milljörðum upp í þessa tilteknu fjárfestingar með jákvæðu veltufé og rekstri. Og síðan er jákvæður mismunur á gatnagerð í hverfum upp á annan 1,5 milljarð. Þannig eftir standa 800 milljónir sem að hefur þurft að fjármagna á þessu tímabili með lántökum. Allir þessari risastóru fjárfesting. Og ég er svona skrítin það, en ég leyfi mér að efast að nokkurt annað sveitarfélag. Meira sér átt að litið væri út fyrir landsteinám. Hafi staðið svona málum og staða mála væri með þessum hætti eins og í Mosfellsbæ. Og ég endurtek það sem ég sagði áðan að ég er stoltur af því að vera þáttakandi því verkefni með öðrum sem hefði þetta borð þar að setja á þessum tímabili. Aðeins var því að hvort það var eitthvað misskildi mig út af þessum tímafresti. Ég hefði sagt það, ég hef fullan skilning á því að fólki finnst þetta seint fram komið og ég var bara að útskýra það að það er bara því miður ekki hægt að hafa þetta fyrr. Ég sagði sjálfur, ég hefði gjarnan vilja að þetta væri allt saman tilbúið fyrr. En það er bara, og var ekki hægt. Og þess vegna ég hef líka fulla skilning á því að henn var ekki tilbúin hér með einhverja tillögur eða var ekki búin að skoða þetta ofan í kjölinn. Og þess vegna höfum við tíma til þess. Og við getum notað bæjarráð þá meðan til þess að ræða þetta, að koma tillögum á framfæri og svo sjálfsögðu í nefndunum. Þannig að ég var ekki að gera lítið úr því að fólk væri hér eða hefur þá komist eitthvað klaufalega orði ef að fólk hefur skilað það með þeim hætti. Það var ekki meiningin. Og bara ég hef fulla skilning á því að fólk þurfi tíma að fara yfir þessi mál. Þetta eru flókin mál. Þetta eru 12,2 milljarðar. Það er helmingurinn í fræðslumál. Cirka mál. Og það þarf að fara vel yfir þetta. Þannig að gefum okkur bara tími það, vandum okkur við það
og komum með skynsamlegar ábendingar sem að geta bætt þessa fjárhagsáætlun. Við erum örugglega tilbúin að hlusta á það. Já, Rúnar Bragi, gjör svo vel. Forseti og bæjarfulltrúar og aðrir gestir. Ég vil að sjálfsögðu taka undir það sem allir hér hafa sagt og þakka starfsmönnum kærlega fyrir. Þetta ekki auðvelt verkefni að setja svona áætlun saman. Ég vil líka segja það, ég sammála flestu því sem hefur komið hér fram og þá aðalega kannski það sem komið fram hér frá meirihlutanum. En mér langar að því að það hefur komið hérna upp í ræðustóli með leyfi forseta, að því að við erum að tala framtíðina og við erum að tala hérna að við ættum að fara að passa okkur. Netmiðlar hér eru hver á fætur öðrum að tala niður að mínu mati Ísland og íslensk hagkerfi. Mér langar bara að biðla til bara allra og bara þegar við tölum niður til og að tala hérna niður til að við eigum að passa okkur og gera þetta og ekki fara svona hratt og ég veit ekki hvað að þá auðvitað halda flestir að sér höndum og hérna hætta jafnvel við. Mér langar líka að því ég fór hérna inn á síðu ferðamálastofu farþegafjöldi til Íslands, erlendir farþegar, það búið að vera mikið umræðinni að það sé mikið tap á ferðaþjónustunni. Mosfellsbær fær mikið af ferðamönnum hér og við erum með þjónustu sem að taka á móti ferðamönnum. Það var 24% aukning milli ára 2016 og 2017. Árið í ár ennþá aukning þrátt fyrir allt þetta tal ferðaþjónustu og annað. Áætlanir fyrir næsta ár gera ráð fyrir svipuðu og í ár. Það voru ferðamenn sem hafa komið hér til landsins sem hafa svo sem sannarlega styrkt stöðu ekki bara Mosfellsbæjar heldur alls Íslands með því að eyða hér sínu fé og við höfum sannarlega notið þess hér líka. En ferðamenn árið 2017 voru samtals 2.300.000 tæp og spáð jafnvel örlítillir aukningu. Samt verið að tala niður á þessu ári að hér sé allt að fara til fjandans að því að farþegum hefur fækkað. Aukningin hefur minnkað en þeir eru ennþá fleiri heldur en voru árið 2016 og 2017. Ég langar bara að segja þetta því að þegar allt talað neikvætt, þá leiðir það neikvætt af sér. Já. Mér langar aðeins að taka til máls hérna sem óbreyttur bæjarfulltrúi. Ég var búinn að hérna að koma fram þakklæti starfsfólks Mosfellsbæjar starfsmanna, en aðeins áætlunina, það búinn að tala hérna mikið hana náttúrulega og staðan góð, það ekki hægt að deila það í sjálfu sér. Það veltufjárrekstri verið jákvætt, afgangur af rekstri bæjarins og veltufé sé jákvætt 11%. Það búið að nefna ýmislegt hér frístundaávísunina sem nýlunda. Ég get nefnt stöðugildi, það líka verið nefnt í listaskólanum, það var mikið umræðan það fyrir kosningar og einnig það sem gerast meira og meira að þetta færist meira út í skólana sjálfra og það bara reynst vel. Það mun gerast í Helgafellsskólanum hið nýja, sérstök tónlistarstofa þar. Fjölnota íþróttahús var nefnt hér sem verður tekið í notkun á næsta ári samkvæmt áætluninni og fjölgun á félagslegum íbúðum. Nokkur atriði sem tengjast umhverfismálum. Það í vinnslu vinna við umhverfisstefnuna og hófst nú hérna með góðum fundi hér í marsmánuði síðastliðnum og verðum á dagskrá umhverfisnefndarinnar á morgun. Hún bara farin vel af stað. Það veitt fjármagn til friðlýstra svæða, sérstaklega eyrnamerkt sem ég tel vera mikilvægt. Við erum með nokkur friðlýst svæði og
og allt þetta að gera betur þar. Það eru bæði náttúruperlur og ferðamannastaðir hér allir í sveitina og nokkrum stöðum sveitina. Það verður veitt fjármagn í áganga plöntutegundir. Það verkefni sem hófst á síðast ári með fjárveitingu sem var sérstaklega eyrnamerkt ágöngum þessum lið, ágöngum plöntutegundum. Við erum að tala fyrst og fremst kerfil og lúpínu og það var farið á stað, en það er verkefni sem hefur lítið gildi ef það er bara 1 ár, þannig að það verður haldið áfram á svipuðum nótum á næsta sumri. Og að lokum það verið að veita fjármagni í stikað gönguleiðir sem nú bara stolt bæjarins og hefur bara lyft bæjarfélaginu svona ákveðin stall, svona hvað var útivist og ferðamennsku hérna, ekki síst bara bæði íbúan og svo gesta. Þetta vildi ég nú segja fjárhagsáætlunina. En það engin þessi hljóðs og þá lítið svo á að almennt sé umræðum fjárhagsáætlun lokið, en það sem við eigum eftir fyrir utan að afgreiða fjárhagsáætlun í heild, það eru tillögurnar. Það eru 4 tillögur sem liggja hérna fyrir. Það eru allar verið sendað til fundarritara og svona eðli málsins samkvæmt er það þannig að þeim er þá vísað til seinni umræðu. Það sem örlögin ráðast, og það kom fram hérna hjá Önnu Sigríði að hún var líka að leggja til að í millitíðinni á þessum viku sem framöndan eru þá sé máli skoðað, þannig að menn geti tekið upplýsta ákvörðun þegar að afgreiðslan á fjárhagsáætlun verður endanleg eftir nokkra vikur. En ég held að hérna, svo við rifjum það nú upp, þetta er þessi 3 tillögur frá S-lista og 1 frá M-lista. Og sko ef að fólk vill taka til máls, fólk hefur verið að tjá sig, náttúrulega flutningsmenn hafa gert grein fyrir þessu og það hefur aðeins verið komið inn á þessi mál líka. Ef að menn vilja taka til máls þá tel ég rétt að það sé heimilt, en síðan göngum við þá beint til að afgreiða málið og það verður þá sá afgreiðsla háttur að vísa til seinni umræðu. Síðar umræðu fólk alveg með á nótunum með það. Þá byrjum við bara og það var sem sagt fyrsta tillaga frá S-lista var að frístundaávísun til eldri borgara verði hækkuð í 15.000, annars eru gerði grein fyrir þessu, til samkvæmt draugunum núna er tala 10.000. Þetta er hérna sem verður, ég legg til að þetta vísa til seinni umræður. Einhver sem vil ræða þetta? Ekki, við skulum þá bara greiða atkvæðina þeir sem samþykkja það. Það er reyndar 1 bæjarfundur fjarverandi en það er samþykkt með 8 atkvæðum. Við tökum næstu tillögu frá S-lista sem snýst grænt skipulag og það haldi áfram og færist yfir á næsta ár. Einhver sem vil ræða það frekar, það var rætt hérna að annars við gerði grein fyrir því og bæjarstjóri kom aðeins inn á það, við greiðum það atkvæðan það að vísa því til síðar umræðu og það er samþykkt með 9 atkvæðum og 3. og síðasta tillaga S-lista snerist það að félagsleg heimaþjónusta fyrir aldraða verði gjaldfrjáls og ennfram var þá tillaga það að það er skoðað nánar hér á næstu vikum. Þeim sem samþykkja að það fari til síðar umræðu, það er líka samþykkt með 9 atkvæðum. Síðan kemur tillaga frá M-lista sem snerist Skálatún. Það var nú rætt töluvert hjá flutningsmanni og bæjarstjóri og fleiri kom inn á það. Einhver sem vil ræða það frekar, það er ekki, það er enda 2 sem var búin að byrja á við. Við skulum þá opna þá umræðu að taka til máls það og það er tillöguflytjandi Sveinn Óskar fyrst og síðan Valdimar þetta mál. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, varðandi Skálatún, vissulega þetta umdeilt atriði. En þetta er líka spurning pólitík og hvort við viljum afgreiða þetta mál með sóma. Þess vegna legg ég þetta hérna fram. Ég legg þetta hérna fram vegna ég tel þetta að vera ógreidda skuld. Þetta er bara eitt af því sem er óafgreitt.
Og þetta er eitt af því sem við setjum að hakanum. Í 3,5 ár hefur ekki verið þjónustusamningur gerður við Skálatún, ekki langtíma þjónustusamningur. Þetta er skammtíma samningur. Og það búið að vinna skýrslu mál. Og vissulega eru áhöld líka heilbrigðis- og öryggisþjónustu. Það er bara annað mál sem verður að ræða síðar við ríkisins. En ég tel þetta vera skuld bæjarins og þess vegna legg ég tillöguna fram að þessi skuld verður gerð upp. Síðan á bærinn, ef hann telur sig hafa eitthvað rétt gagnvart ríkinu í þessu máli, þá hefur hann bara kröfurétt á ríkinu. Þetta er bara almennu kröfurétt. Og ef eitthvað er útastandandi þarna sem ríki ber að greiða, þá gerist það bara í uppgjöri við ríki. En það má líka dreifa þessu einhver ár hugsanlega, semjum það, en ég tel, í ljósi þess, að við erum að setja hérna fjármuni í aðra hluti hjá fullfrísku fólki, að við eigum að gæta þessum hóp líka. Og í yfir 60 ár hefur bæðin staðið við bakið þessu heimili. Og það er líka áhöld það varðandi verðtryggingu og ekki verðtryggingu, því að mér skilst að það sé eitt samningur í verðtryggingu við ákveðið verkefni hérna fyrir fallaða. Það þarf að geta jafnræðis. Þetta hefur verið rætt. Og þess vegna styð ég auðvitað mína eigin til og hvet aðra til að styðja þetta, vegna þess að þetta mál er brýnt og það er kröfuréttar möguleiki hjá sveitarfélaginu þó að þetta verður uppgjört. Ég skora aðra að styðja þetta og gera þetta með sóma og afgreiða þetta með þessum hætti. Já, Valdimar, til að ræða tillögur M-lista vegna Skálatúns, gjörðu vel. Já, það er tillögur M-lista vegna Skálatúns. Ég er sammála hérna að ræðumanni sem kom hérna síðast það að hérna, þá gæta vel að hagsmunum þeirra sem búa þarna. Þetta eru íbúar Mosfellsbæjar og þá hagsmun þeirra eru þeir fyrst og fremst að horfa til. En hvort það verður gert með því að ganga þannig frá að greiða einhverja skuld sem þeir segja eða ég hef ekki heyrt á segja reyndar að þetta sé bein skuld. Ég hef heyrt á segja að þeir vilji ganga til samninga við Mosfellsbæ og ég held að það ætti að gera. Þá er rétt að gera það með sóma og semja við þá áframhaldandi rekstur en jafnframt, og þess vegna kemur hérna jafnframt að huga þessum rekstri til framtíðar og það hefur verið gerð skýrsla, sem hafa bent á þetta, einmitt að það þarf að huga þessum rekstri til lengri tíma og hvernig hann verður í framtíðinni. Og ég held meiri segja að það hefur einhver samþykkt þar líka hjá þeim að þeir gera sig grein fyrir því að það þarf að gera, það er að segja Skálatún. Og það eru ýmsar leiðir til þess að klára það. En fyrst og fremst náttúrulega að hugsa hagsmuni íbúa og það held ég að sé alveg klárt mál. Það þarf meira fé þarna inn og hvað sem það er mikið og hvernig sem það er að gera. Og það er náttúrulega ríki sem þarf að koma að þessum samningum. Og ég held að það sé alveg klárt að það eru þessi 3 aðilar sem þurfa að setjast niður og ræða þetta. Við ræddum þetta eitthvað við þingmenn þegar þeir komu heimsókn og við gat ekki annan heyrt en að þeir væru mjög á því að koma að þessum að ríki kæma þessum viðræðum. Já, þá var Óskar, þú ættir að taka afsöndum á þessu, Óskar. Gjörðu svo vel. Forseti, bara svona til þess að árétta bara þetta nokkur atriði þá er kröfubréf sendt bænum 21. mars 2017 þessar fjárhæðir frá lögmanni Skálatúns. Nákvæmlega þessar fjárhæðir. Þeir hafa ekkert breytt sinni afstöðu eins og þó að séu ykkur viðræður. Þess vegna legg ég þetta fram og ég legg þetta ekki fram á þess að hafa rætt við þessa aðila. Ég ætla að fylgja þessu fast eftir. Svo verðum við sem stjórnmálamenn að taka hver sína afstöðu. Samningsstaða Skálatúns síðustu 3,5 ár hefur ekki verið góð. Og það til dæmis að reyna að ræða lóðasölu við þessa aðila
á þess að þeir séu með samning, þykjum við alveg með þeim ólíkjum. Þeir eru í bágri stöðu, bágri fjárhagsstöðu og sendu bara okkur hérna, öllum bæjarfulltrúum, nýlega bara neyðaróp þessa stöðu, fjárhagsstöðu heimilisins. Ég segi bara við ykkur, þetta er pólitískt mál varðandi það hvar við stöndum gagnvart þessum hóp. Kolbrún hefur beðið orðið tillögu M-lista Skálatúns, gjörðu svo vel. Já, forseti, mig langar að ræða þessa tillögu M-listans varðandi Skálatún. Ég vil bara taka fram og ítreka, og ég held að það viti það allir sem við þetta borð sitja, í hvaða ferli málefni Skálatúns eru. Við erum búin að sitja á samningaviðræðum við ríkið síðastliðin ár til að fá meira fjármagn til að reka Skálatún. Það er sannarlega neyðaróp og ég bara hrópa neyðaróp til ríkisvaldsins á móti að þau mæti þörfum Skálatúns, auki það fjármagn sem þeir eiga að fá, sannarlega. Og þetta er ekki, það er engin pólitík í þessu máli. Þetta er bara enn þjónustan sem við eigum að veita og bærinn á að veita og þessum íbúum Skálatúns. Auðvitað viljum við veita sem besta þjónustu í Skálatúni og Skálatún standi undir þeim skuldbindingum sem þau eru í. Það er ekki eins og við hér við þetta borð séum ekki algjörlega sammála því að það eigi að vera þannig. Það er engin pólitík í þessu. Þetta er einfaldlega sveitarfélagið Mosfellsbær í viðræðum við ríkisvaldið, við jöfnunarsjóðinn, meira fjármagn til að mæta Skálatúni. Þannig að við sitjum hér á okkurum fjármunum sem við erum að eyða í eitthvað annað en það sem Skálatún á að fá. Þetta er náttúrulega í bara að vísa þessum málflutningi á bug. Við stöndum hér í ströngu, okkar starfsfólk, embættismenn bæjarins, í að ræða við ríkisvaldið. Það er til eitthvað sem heitir viðræður nefndir ríkisvalds og sveitarfélaga sem má finna inn á stjórnarráði.is. Það er einhver hópur sem er tilnefndur til samtals við sveitarfélögin. Hvert eigum við að vísa þessum málum Skálatúns svo á okkur sem hlusta? Þið bendið okkur og við bendum að ríkið. Við viljum fá samtal, við viljum fá áheyrn og við viljum að rekstur Skálatúns komist í lag. Ég ætla að treysta því að við hér sem bæjarstjórn stöndum að því saman að kalla á ríkið til samninga og til skilnings svo íbúar Skálatúns njóti þeirra lífsgæða sem þau eiga að njóta. Þannig mér finnst þessi tillaga eiginlega með ólíkindum. Mér finnst við ekkert betur sett með hana. Mér finnst við ekki vera að ná neinum árangri með því að samþykkja hana. Mér finnst við ekki vera að vera sannfærandi bæjarstjórn í samtali við ríkið. Þannig ég eiginlega ætla bara að minna fólk á að við þingmenn okkar, allra flokka, ríkisvaldið, jöfnunarsjóðurinn, málefni Skálatúns eru í umræðunni, þau eru í ferli, þau eru í skoðun. Ég kalla frekar á stuðning, að við stöndum saman og vonandi að við náum þeim árangri að á okkur verið hlustað svo það fjármagn sem að Skálatún á skilið renni til þeirra. Já, við göngum til atkvæði þessa tillögu. Það er lagt til að henni verið vísað til síðar umræður fjárhagsáætlun. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er aðeins eitt eftir undir þessu lið og það er lagt til að fjárhagsáætlun sem í heild verið vísað til síðar umræðu sem fer fram hér í nóvembermánuði. Þeir sem samþykkja það eru bennir rétt upp hönd. Það er samþykkt með 9 atkvæðum. Og þá er þessum fyrsta lið lokið og það er 21 mál eftir en þeir verður kannski eitthvað minna að tala sumir allavega en ég ætla fundarstjóri að gera stutt fundarhlé núna.
Já, við hefjum þá fund að nýju og bara svo við horfum hérna fram á veginn, þá var að liggja hér fyrir 2 fundargerðir frá bæjarráði, síðan 3 fundargerðir frá nefndum bæjarins, það var fræðslunefnd, skipulagsnefnd og íþrótt- og tómstundarnefnd að þessu sinni og svo hvorki fleiri en ég farið 5 fundargerðir til kynningar og loks verður þá kosning í nefndir og ráð. Við byrjum þá á fundi bæjarráðs sem var haldinn 18. október síðastliðinn. Það var fundur númer 1370 og ég gef orðið laust. Björn Óskar, gjörðu vel. Forseti, við erum undir liðnu sem varðar starfsmannamál og reglur ráðningar. Árétta eitt varðandi þetta atriði, þá enn og aftur þá var breytt heiti dagskrárliðar í þessu. Þetta vefur upp á sig þessi hluti sem hefur tafið mikið afgreiðslu, mikið rætt þetta í bæjarráði og bæjarráðsfundum. En ég vona að það fari nú að koma því að menn fara að hætta að hræra í heiti dagskrárliða bæjarráðsfulltrúa og aðalmanna sem að leggja slíkt fram og einnig annara eins og áheyrnarfulltrúa eða slíkt myndi koma til. Nú að ræða að það kom upp það mál að einstaklingur var ráðinn til bæjarins inn í leikskóla án þess að og hófstörf án þess að lægi fyrir sakavottur. Síðar kom í ljós að eitthvað var á þessu sakavottur sem tengdist kaupum á kannabis og málið er þannig vaxið að við ræddum þetta varðandi í raun og veru Ég ætla aðeins að gera hérna smá fundalíð. Já, takk fyrir forseti. Varðandi málið þá stýrði það að því að viðkomandi aðili var með sakavottor sem barst síðar. Og það sem skiptir máli almennt í þessu er þessi handbók sveitarfélagsins sem ég heyrðist á að það verður markmið að endurskoða núna næstu misserum. Þá er það með þeim hætti að þetta má ekki. Sakavottor ber að liggja fyrir áður en viðkomandi hefur störf. Það er alveg ljóst að svo er í reglunum, en vissulega mætti skýra það betur. Þess vegna átta ég mig ekki á því þegar bókun D og vaflista kemur með þessum hætti og ég með leyfi forseta. Verkferla við ráðningu og uppsagnir hjá Mosfellsbæ þurfa að vera skýrari. Fyrirgefu, ég fór línuvilt. Verkferla við ráðningu og uppsagnir hjá Mosfellsbæ eru skýrir og eftirfylgni við þá hefur verið góð. Ekkert í því ferli á að þurfa að koma umsækjendum störf á óvart. Þetta atriði eitt og sér sýnir ekki fram á það að það hafi verið fylgt viðkomandi reglum það að einstaklingur sem er á sakaskrá hefji störf. Það þarf að tryggja það að einstaklingar hjá bænum sem er á sakaskrá og er að fara að vinna á vettvangi skóla hefji ekki störf. Það er mjög skýrt. Og þetta, hvað veit maður hvað geti verið á sakaskrá viðkomandi einstaklings? Við vitum ekkert það fyrir það best. Og svo árétta það að varðandi það að viðkomandi getur sjálfur sótt sakavottorðið til sýslumanns og yfirleitt fengið það samdægurs sé ekkert á sakavottorðinu. Ef eitthvað er á sakavottorðinu þá þarf að bíða eftir því. Og þess vegna ætti að vera varúð á sjónarmið bara það að það þurfa að bíða eftir því að það sé þá eitthvað á því. Og þetta eru skýrar ábendingar hjá
á vefsetri sýslumannsembættanna, sýslumenn.is. Þess vegna er ég allsendis ósammála því að verkferlana hjá Mosfellsbæ í þessu séu skýrir nema að því leyti að vera ekki nægjanlega eða bara ekki fullnægjandi. Að það sé farið eftir þau og það má bæta þetta og skýra þetta enn frekar og ég legg til í framtíðinni við þessa endurskoðun sem mér heyrist að eiga að fara í að auglýsingarnar munu þá tilgreina þegar verið að auglýsa eftir starfsmönnum í skólum að það sé æskilegt að viðkomandi komi og afhendi samhliða umsókn sinni úrbrettun úr sakarskrá. Það bara liggi strax fyrir. Nú, þetta atriði eitt og sér vona ég verði bara til að breyta og bæta. Hvers vegna? Vegna þess að kemur bæði bænum illa og foreldrum, foreldrar eru örugglega ósáttu við það að það séu ránir einstaklingar sem er ekki búið að tekka þetta alveg 100%. Og það var ekki gert í þessu tilviki. Og svo má ekki gleyma einstaklingum sjálfum sem vill bæta sig og er svo rekin. Það má vera áhugdu það hvort að starfsmenn sem eru ráðnir bara viti nákvæmlega hvernig lög og reglur virka í þessu. Hvenær þetta og hitt eftir út af sakavottsskráni eða ekki. Það skiptir bara miklu máli að bærinn tryggi það hefji engin störf í skólanum fyrir að sakavottur liggur fyrir. En því miður gerðist það í þessu tilviki og við skulum læra af því og láta það ekki gerast aftur. Það er allra hagsmuni af því að gera þetta betur. Þetta mál nr. 1, Valdimar. Herra forseti, það er mál nr. 1, starfsmannamál. Ég vil bara benda á það og það er kannski ágætt að þetta mál verði þá til þess að þessi handbók verður tekin upp og endurskoðuð. Ég held að í þessu tilfellu og öllum tilfellum svona það eigi að gæta meðalhófs og ég er ekki viss um að það hefur verið gert í þessu tilfelli og þetta hlýtur að vera þungbært fyrir starfsmann sem lendir í þessu en í reglum Mosfellsbæjar þá göngum við lengra heldur en lög gera ráð fyrir og við göngum lengra heldur en æskulýðslög gera ráð fyrir og ég held að það sé bara komið tími til að endurskoða þetta og ætla ekki að fara nánar út í það hvað það er en tímanir eru bara breyttir og það er ýmislegt sem að mætti fara að inn. Það er ýmislegt sem við mættum setja inn reglur um það að starfsmenn mættu ekki hafa gert hitt og þetta, ekki keyrt bíl fullleitt tvisvar og svo framvegis, auðvitað. En þarna þá held ég að við höfum bara horfast í augu við að það þarf að endurskoða þetta og já, takk. Umræðum mál nr. 1 er lokið. Í fundaki Bæjarráðs frá 18. október en þarna voru fleiri mál á dagskrá, eitthvað sem við vilja ræða þar. Tíu mál á dagskrá, nú það kveður sér engin hljóðs, jú, Valdimar Birgisson, gjörðu svo vel. Mál númer 5, uppbyggingu leiguíbúða. Ég var nú ekki á þessu fundi, ég var með mér aðra fundi. En það er nefnt að held ég að bæjarstjóri eigi að ræða þessi mál við viðkomandi byggingafélag. Þannig að vita hvort það hefði verið gert eða hvort það standi til. Haraldur, gjörðu svo vel. Þetta fresta þessu máli? Já, það var fresta á þessum fundi, já. Nú var það fresta? Já, það var tekið. Já, fresta á þessa fundi, afgreitt á fundinu þar á eftir þegar. Já, og kannski þá... Eru ekki 1370? Jú. Það er samþykkt þegar Ég get upplýst bæjarfulltrúa Írisnar Valdimar Birgisson og bæjarstjóri geri yfir það sem hann er beðinn um á Bæjarráði. Hann hins vegar ekki búinn að því vegna þess að það er ekki komist að náast að koma þeim fundi á en ég held að það sé nánast. Ég man ekki eftir málu sem að bæjarstjóri hefur ekki framkvæmt sem að Bæjarráði beðið hann um.
Anna Sigríður, mál númer 5. Samstarf um uppbyggingu annarra íbúða, heitir það. Já, forseti, bara örstutt, það er komið fram hérna að bæjarstjóri hann hefur ekki gefist tími til þess að fara í þessar viðræður. En ég er að velta fyrir mig, fyrst vil ég bara fagna þessu og ég vona að það taki samningar um þetta mál við Bjarg. En mér langar til þess að vita sko hvað eitthvað hlýtur, en mér finnst ekki ólíklegt að það hefur komið til tals inn á fundi bæjarráðs hvaða lóð eða lóðir við væri hugsanlega verið að ræða um. Og ef ég geti fengið upplýsingar um það. Haraldur, Björnsson. Nei, það var nú ekki rætt um eina sérstakar lóðir. En það eru svo sem bærin ekki ákvörðuð í augnablikinu menninar lóðir á takteinum hvað þetta var þannig. Það var ég skildi nú hlutverki fyrst og þannig að ræða almennt svona hvernig samstarfi gæti verið háttað í hvað svona mál varðar. Það er að segja við fyrirtæki eða stofnun eða sjóð eins og Bjarg sem sem sagt kemur til af ákvörðun stéttarfélagana, ASÍ og BSRB og grundvelli nýrra húsnæðislaga. Og það er nú reyndar þannig í málefnasamningi meirihlutans er gert ráð fyrir því að geta verið í sambundu við félög sem þessi og í fjárhagsáætlun bæjarins, við vorum að ræða hér áðan, tillögu henni að drögum henni er gert ráð fyrir stofnframlögum í verkefni sem þetta. En ég lít nú svo á að í fyrsta umgang verði umræðefni bara fyrst og fremst svona hvernig samstarf geti orðið við þetta tiltekna félag og þá hvurskilega sambærileg félag og svona hvers konar lóðir, hvers konar íbúðir þeir þá sækjast eftir og hvar við gætum þá borið niður þegar að við förum að úthluta lóðum sem að við erum eigendur að eða erum að úthluta sjálf. Það getur líka, í mínum huga komið til greina að einkaaðilar sem eiga hér lóðir í bænum fari í samstarf við Bjarg og við greiðum stofnframlög okkar með þeim hætti inn í slíkt samstarf. Það er ekkert sem að banna það þannig að það er líka eitthvað sem ég held að sé nauðsynlegt að upplýsa forsvarsmenn þessa félags svona hver lóðan staðan sé hér, hvar byggingarsvæði sé í gangi og hvernig svona því sé háttað hér. Það er að mörgu lítið öðruvísi hér en annars staðar, það er að segja byggingarland er ekki í eigu Mosfellsbæjar nema hluta til. Við eignuðumst heilmikið byggingarland í samningum okkar við Landsbankann út í Helgafelli, eignuðumst það 5. og 7. áfangan og það fyrir að koma að deiliskipulagi þarna allavega á 5. áfanganum. Þar geti hugsanlega verið möguleikar á samstarfi en það er ekki akkurat núna en það er kannski ekkert mörg árið það getur orðið. Þannig leit ég nú á hlutverk fyrst og fremst að segja frá stöðu Mosfellsbæjar og heyra þá sjónarmið þeirra á þessu og koma þeim upplýsingum þá inn í bæjar og þegar þessi fundur hefur átt sér stað. Já, ég langar að segja örfá orð um þetta mál, bara fagna þessu að þetta hafi orðið til þessi nýju húsnæðislög og Bjargar er að fara upp tíðarnar og vonandi verður hér fundin einhver hlutur á því hér í Mosfellsbæ. En ég vil bara fyrst og fremst bara fagna þessari svona nýja vinkli á húsnæðisvandann með þessu stofnframlagi sem hér var nefnt. Það vildi ég segja um þetta mál. Valdimar, þú vilt ræða þetta mál. Býtum nú við. Já, þú varst búin að tala tvisvar. Þetta? Nei, bara eins og. Þetta bara í raun. Bara þetta mál eins og. Já, ok. Bókaldið á að klika. Það er þetta já, ok. Þá með sér mjög stuð. Ég ætlaði nú ekki að saka bæjarstjóra að vinna ekki vinnunum sinna, það var nú ekki það sem ég var að segja. Ég ætlaði bara að spyrja hvort hann hafi hitt mann sem hann á að hitta seinna og lætur okkur vita hvað kom út af þeim fundi.
Ég líka fagna þessu framtaki og að vil endilega sjá sem flesta úrræði, sem flest úrræði hér. Það kemur fram í þessari greinargerð sem þeir fylgja, við senda hjá Bjargi, að það skortur á leiguíbúðum. Það skortur á leiguíbúðum á höfuðborgarsvæðinu og þess vegna förum við í þetta. Og það mjög vel til fundið að þetta stofnframlag fari í þetta verkefni. Ég held að þeir séu að leitast eftir því að fá einhverju niðurgreiðslur á gatnagerðargjöldum eða eitthvað slíkt. Þannig ég hlakka til að heyra meira hvað kemur út úr þessu. Nú, þá þessi liður fullrættur. Orðið ennþá laust fundagerðina. Mála dagskrá, við erum búin að ræða 2, eitthvað sem við vilja ræða á þessum öðrum málum. Og svo virðist ekki vera, þá göngum við til atkvæða og þeir sem samþykkja þessa fundagerð eins og einstök mál bera með sér upp rétt upp hönd. Hún samþykkt með 9 atkvæðum. Og þá fundagerð hinn síðari frá bæjarráði, hélt fund 25. október. Anna Sigríður, góðskólar við vorum, gjör svo vel. Fundur nr. 1371, bæjarráði Mosfellsbæjar. Já, forseti, ég kemur upp undir máli nr. 1 í fundagerð 1371 frá bæjarráði, þverholt 21-23 og 25-27 umsókn deiliskipulagsbreytingu. Málið sem þarna undir þá rætur sínar að rekja til þar síðasta kjörtímabils þegar Samfylkingin lagði fram tillögu sem var samþykkt að bærinn leitaði leiða til að efla leigumarkað í bænum. Það var unnið að þessu máli í þverpólitískri samvinnu í nokkur tíma og snemma á kjörtímabilinu 2014-18 var ákveðið að bjóða lóðina við Þverholt með ýmsum kvöðum sem átti að tryggja að í byggingunni sem risi yrðu leiguíbúðir til langframa. Einungis voru innheimt lágmarksgjöld af lóðúthlutuninni enda var ljóst að þær kvaðir sem settar yrðu á rekstraraðila væru íþyngjandi og bærinn vildi leggja sitt af mörkum til að fjölga leiguíbúðum í bænum. Kvaðirnar voru settar meðal annars til að þeir sem rækju leigufélagið gætu ekki einn góðan veðurdag ákveðið að selja allar íbúðirnar eða einhverja þeirra og ná í sinn vasa ábótanum af sölu lóðarinnar eða úthlutun lóðarinnar sem eins og áður sagði var úthlutað gegn lágmarksgjöldum eða bara gatnagerðargjöldum. Já, það var svo sett milljón núna. Byggingarréttur líka. Já, byggingarréttur milljón, já. Sem eins og bara gert aðrar íbúðir. Nákvæmlega sama verð og aðrar íbúðir. Já, ég veit það. En ef ég fæ kannski bara að klára ræðuna mína ágætið bæjarstjóri. En eins og hér komið fram að þá þetta sem sagt, þetta eru gatnagerðargjöld og svo það 1 milljón sem lögð ofan á byggingarréttum sem lögð alltaf á allar íbúðir sem eru byggðar svona í bænum. Og jæja, það líður nú og býður og það talsvert langur tíma og fór að kræla eitthvað á byggingu á lóðinni en svo fór nú byggingin af stað og síðastliðið vor barst erindi frá byggingafélaginu Bakka með óskum að breyta nýtingu byggingarinnar og færa kvaðirnar leiguíbúðir af því húsi sem nú í byggingu og yfir á næstu lóð. Ýmislegt var óljóst í þessu erindi og miklar umræður urðu málið í bæjarráði þegar þetta erindi var lagt fram þann 27. apríl 2018 og lauk þeim umræðum á þeim veg í bæjarráði að bæjarráð sendi bæjarstjóra út á verkinni til að ræða við umsækjanda ýmis óljós atriði. Svo sem, og ég nefni bara nokkur af því sem komið fram á þessum bæjarráðsfundi, í hverju samstarf hans við þessu húsnæðisfélög, eða hvað við getum kallað við námsmannahreyfingana, í hverju það samstarf væri fólkið, hvernig hann hygðist ábyrgjast það að gjaldskrá og úthlutun íbúða færi fram samkvæmt þeim reglum sem gilda hjá þessum félögum sem sinna útleigu húsnæðis til námsfólks. En hvorugt þessar atriði var skýrt í því erindi sem lá fyrir á þeim fundi. Þá var einnig á þessum umrædda bæjarráðsfundi rætt talsvert að skoða þyrfti gaumgæfilega hvort bærinn gæti orðið skaðabótaskyldur vegna þeirra aðila sem tóku þátt í upphaflegu útboði, fengu lóðina en þurftu frá að hverfa
með þeim afleiðingum að núverandi lóðarhafi fékk lóðina. Það var rætt að þær vendingar sem nú var að verða í málinu, ef þær hefðu verið í kortunum á þeim tíma sem að þessi gjörningur verður, þá hefði sá aðili jafnvel geta haldið lóðinni og verkinu og eflaust hefðu fleiri aðilar sóst eftir lóðinni. Að minnsta kosti núna verið að aflétta þeim íþyngjandi takmörkunum sem sammæli var í þar síðustu og síðustu bæjarstjórn. Og já, þess að það en það voru tveir aðilar sem komu með hvað ég segi, ég veit ekki hvort ég nota rétt orðin tilboð eða í þessa lóð. Nú sit ég ekki í bæjarráði en leit mín í fundargerðar ráðsins leiðir í ljós að bæjarstjóri hefur virðist ekki hafa farið og rætt málin, að minnsta kosti, reyndar ég alveg viss hann hefur gert það, en það hann verður ekki komið inn í bæjarráð aftur til þess að rapportera þær viðræður. Ég get ekki séð nein gögn í bæjarráði það að bæjarstjóri komi inn til bæjarráðs og fari yfir þær viðræður sem hann átti við þennan aðila. Og ég finn ekkert minnisblað eða neitt slíkt niðurstöðu þessa samtals við þennan aðila. Þetta finnst mér dálítið sérstakt vegna þess að eins og reyndar kom ég fram ef ég má vísa í umræðu mál sem var rætt í ráðan að það sem bæjarstjóri segist ekki minnast þess að hafa ekki gert það sem honum er falið að bæjarráði, að þá allavega finn ég sem ekki sit í bæjarráð engin gögn að það hefur verið farið inn á fund bæjarráðs til þess að segja frá því hvað kom út úr samtalinu við þennan aðila. Lóðinni var sem sé úthlutað á þessu verði sem við töluðum og með þeim skilmálum sem að hvíla á henni, og það var vegna stefnumarkandi ákvörðunar að auka aðgengi að leiguíbúðum í Mosfellsbæ. Það er stefnumarkandi ákvörðun sem er tekin á vettvangi bæjarstjórnar. Og bærinn vildi greiða sem sé fyrir því að hér yrði betra ástand á leigumarkaði. Og ég held að sé alveg ljóst að ef bærinn hefði ekki haft þau áform að byggja upp leigumarkað, að þá hefði þessi umrædda horn og útsýnislóð á besta staði í bænum, í eigu bæjarins, á mótum Hverholts og Skeiðholts, að það hefði fleiri sóst eftir að byggja á henni og bærinn hefði jafnvel getað fengið meira endurgjald fyrir lóðina, eða sem sagt fengið hærri upphæð fyrir byggingarrétt á lóðinni, en mögulegt var með þeim kvöðum sem við settum á. Og nú stöndum við frammi fyrir því að meirihluti Vinstri grænna og Sjálfstæðismanna hefur ákveðið að víkja frá því samkomulagi sem gert var nýtingu lóðarinnar sem rætt hér. Og þetta er samkomulag sem var gert í vinnuhópi fulltrúa Sjálfstæðisflokks, Vinstri grænna og Samfylkingar og samþykkt af bæjarstjórn allri. Það var aflétt af kvöðum leiguíbúðir á lóðinni 25-27 og flytja þær yfir á lóðina nr. 21-23. Þar á að skilst mér samkvæmt bókun meirihluta VG og D-lista í bæjarráði, skilst mér að setja einhver tímaramma og að leiguverð eigi að verða það sama og hjá Félagsstofnun stúdenta, það lesi út úr bókun meirihlutans, en það er alveg óljóst hvernig á að ná þeim markmiðum. Það er ekkert engum gögnum með þessu máli rétt það hvernig á að ná þeim. En það ásast að reyna að ná því einhverju samtali við þennan aðila, en eins og ég segi, það virðist ekkert vera fast í hendi með það. Við stöndum frammi fyrir þessu að þetta samkomulag sem var gert við leiguíbúðir á lóðinni 25-27 hefur verið fellt úr gildi, eins og ég skil málið. Þetta samkomulag sem var gert í þessari þverpólitísku sátt og
Og ég verð að segja það að þessa ákvörðun að flytja kvæðirnir yfir aðra lóð þar sem nota bene gert ráð fyrir færri íbúðum, samkvæmt því sem ég best sé út úr þessum gögnum, að ég get ekki stutt þá aðgerð. Ég átta mig ekki alveg á því að það getur verið að það hafi komið til tals hvort að það sé einhver möguleiki á eða hvort einhver ætlun að leggja einhver frekari gjöld á byggingaraðala nú þegar hann getur náð inn þessum lóðagjöldum og meira til þegar hann selur íbúðirnar. Ég veit það ekki, það er kannski eitthvað sem hefur verið einhver umræðu. En það sem eiginlega mér samt efst í huga að ég tel að þau skref sem hér eru stigin, að þau sýna okkur eiginlega svart á hvítu að pólitísku samkomulagi eins og því sem var gert lóðina 25-27 í bæjarstjórn Mosfellsbæjar er varlegt að treysta. Eða hversu lengi verður þess að bíða að lóðarhafi sendi inn ósk að aflétta kvöðum leiguíbúðir á lóðinni númer 21-23 með einhverjum þeim rökum sem myndi nægja Vinstri grænum, vinum mínum, til þess að víkja frá upphaflegum áformum eflingu leigumarkaðar í Mosfellsbæ. Það er ekkert fast í hendi, það er greinilega ekki hægt að treysta því að menn standi við það sem þau komast að samkomulagi og ég lýsi því hér við ég get ekki stutt þessa vendingu. Já, það er tveir beðum orðið, það er Haraldur fyrst, síðan Óskar og svo er Valdimar. Já, þetta er ekki á þessum tiltekna bæjarráðsfundi vegna þess að ég var í orlofi. Þetta ætla ég nú að láta þá það svara efnislega fyrir umræður á þeim fundi sem að það átti sér stað. En af því það var beint til mín spurningu þá vil ég bara svara henni. Já, að sjálfsögðu átti ég fund með þessum tiltekna aðilum eins og Bæjarráð Hólmir til þess að afla upplýsingar það hvernig þeir ætla að standa að því að tryggja það af því að það hefði verið rætt og í bréfið þeirra sem kom fram að þeir vildu leigja þessar íbúðir út sem námsmannaíbúðir til að mynda. Og mér var falið eins og kom hérna fram í máli bæjarfulltrúa og Sigríðar að kanna það með hvaða hætti það er tryggt. Þann fund átti ég reyndar 2 það málefni við þessa tilteknu aðila og niðurstaða þess fundar var svo, þeirra fundar var svo að þeir myndu skrifa nýtt bréf, útskýringarbréf til bæjarráðs það hvernig þeir lita á það tiltekna máli. Og það bréf var síðan lagt fyrir þennan fund. Þar sem kom fram þeirra sýn á það og þeir hefði átt viðræður við félög sem væru að byggja námsmannaíbúðir. Þeir sæju ekki fyrir sér samstarf við þau, heldur yrði þetta gert með þeirra leigufélagi, eða fulltingi þeirra leigufélags með kvöðum leiguverð og slíkar hluti. Það kemur fram í þessu tiltekna bréfi sem var sendt í kjölfarið á því að ég til mig að hafa rætt á skyldum mínar eða þar sem mér var falið að bæjarráðið að ræða við þessa tilteknu tillögum. Og það var niðurstaða þeirra að það yrði gert með þessum hætti. Bara hvað varðar máli í heilsinni að þegar það var rætt inn í bæjarráði þegar þetta erindi kom fram, það var enda bæjarráð sem var gamla bæjarráð fyrir kosningar. Þetta erindi kom fyrst fram að þá skynjaði ég jákvæðinni gagnvart því að færa þessa leigukvöð af þessum íbúðum yfir á íbúðirnar þarna hinum megin og að það yrði byggða námsmannaíbúðir, meðal annars hjá bæjarráðsmanni þáverandi Önnu Sigríði Guðnadóttur. Ég skynjaði jákvæðinni gagnvart því tilteknu hugmynd en það voru allir bæjarráðsmenn sammála það að það þyrfti með einhverjum hætti að tryggja að svo gæti það orðið. Það er að segja að það gæti orðið þá sambærilegt leiguverð að ræða, annarkvort þá með formlegu samstarfi við námsmannafélög eða þá með einhverjum öðrum hætti. Og það var það verkefni sem ég tók að mér að ræða við til þess að tilteknu aðilum. Þannig að í sjálfum sér skilja ég umræðina í því bæjarráði þannig að það var jákvæðni fyrir að færa kvöðina frá þessum stað til hinna af því að það væri verið að bregðast við markaðsaðstæðum með öðrum hætti en var þegar þessi staðnir að gera á sínum tíma. Og það sem hefur breyst í Mosfellsbæ er svo að það eru konar að tapa 200 leiguíbúðir í bæinn að hálfu leigufélaga. En það er ekki leiguíbúðir sem eru á þessum tiltekna grundvelli, hvorki starfarlega né verðlega.
og á þeim grunni skynja ég það ég skildi því þannig að það veri jákvæðni fyrir þessi tilteknu breytingu. Það kemur síðan útskýring á því frá þessu tiltekna félagi hvernig það skuli gerast, en ég bara vil leiðrétta það ef það er einhver misskilningur, það er ekki búið að taka neinar ákvarðanir við þessu máli. Það er búið að taka ákvarðanir, bókunin segir að færa kvaðirnar yfir á hinnar íbúðirnar enda nái samkomulag þá við aðilanum hvernig það skuli gert á þessum forsendum. Og þær kvaðir eru mun meira íþyngjandi heldur en kvaðirnar sem voru í útboðum sem slíku, því það voru íbúðir á frjálsum markaði og það sem viðkomandi leigufélag gat ráðið leiguverðinu og innheimt þann byggingarkostnað sem að hann taldi sig hafa orðið fyrir og vantanlega einhvern hagnað þar á ekki. En þarna í þessu tilfelli er verið að þyngja eða gera meiri íþyngjandi kvaðir, að gera tillögu það, þar að segja að leiguverðið sé bundið við sambærilegri námsmannafélögum eins og félagsstofnun stúdenta sem leigir á núllgrunni, þar að segja rekið án hagnaðarsjónarmiða. Þannig að ég get nú ekki betur séð að það sé verið að íþyngja þeim aðilum sem þarna eru hvað þetta atriði varðar. Síðan á eftir og var líka rætt það þarna að lesa út af þessari bókun að skipulagsnefnd fari yfir skipulag og hugmyndir þeirra skipulagi sem ég er ekkert endilega viss að endi nákvæmlega eins og þeir vilja. Það var bara eftir að fara yfir það á faglega nótum. Og svo vil ég líka upplýsa það að þessum lóðum var úthlutað algjörlega sambærilegum grunni og öðrum lóðum í miðbænum. Það var innheimt fullt gatningargjald sem er 33 eða 4.000 krónur á fermetrin pluss 1 milljón hver íbúð. Það er nákvæmlega sama verð og er á öðrum íbúðum í miðbæ Mosfellsbæ. Þannig að það var ekki verið að selja þessar lóðir eitthvað ódýrara verð en aðrar í miðbænum. Þetta var svo ákvörðun aldrei tekin, en ég gerir ráð fyrir að þeir sem sátu í bæri og þennan fund vilja þá taka til máls. Áskipt. Það forseti, við rétt árétta hvað þetta varðar. Við erum að tala hér um mál 1 í bæjarráði 1871. Við viljum upplýsa Önnu Sigríði bæjarfulltrúa það að það er ekki búið að taka ákvörðun afléttinguna. Það kemur fram í bókunni mjög skýrt og greinilega, með leyfi forseta vil ég fá að lesa það hér, að það kemur fram að einnig verið kveðið samningi tímamörkun að leigu íbúðir verða tilbúnar þegar til kemur, þar að segja. Aflétting á kvöð á þverökil 25-27 verður ekki framkvæmd nema að samningar náist skilyrði á nýrri kvöð á þverökil 21-23. Og það er alveg rétt sem Anna Sigríður segir, þá hún sér engin gögn sem að lúta að þessu. Það er vegna þess að samningar hafa ekki verið gerðir og umræða við þessa aðila hefur ekki verið gerð, hefur ekki farið að stað. Og það sem að máli snýst með það að það er samþykkt í bæjarráði með 2 atkvæðum gegn 1 að fara í þessa afléttingu svo fremi sem að þessi samningar nást. Og ég vil benda það einnig, eins og bæjarstjóri fór hér yfir, að hvað snýst málið. Þetta snýst ekki það að það sé bara verið afléttingur í kvöð sem var gerð eins og hárrétt kemur fram hérna í þverpólitískri samstöðu sem byrjaði á þar síðasta kjörtímabili og var gengið frá ef ég skil rétt á síðasta kjörtímabili. Heldur það verið að fara fram á það að þess að verið fært á milli þessara húsa með það að leiðarljósi að byggja, eins og kom fram í upphaflega erindi frá húsbyggjendum, námsmanna íbúðir í staðinn fyrir þetta. Það kemur svo í ljós, eins og Haraldur var að rekja hér, að þessi félög, þau höfðu ekki áhuga á samstarfi hvað þetta varðaði. Þá kom upp þessi hugmynd vegna þess að mér persónulega og meirhlutanum, okkur finnst það gríðarlega mikilvægt, miðað við markaðs aðstæður í dag, að þetta mál geti gengið fram. Það er ljóst og við vitum það að skortur á svona húsnæði er sá mesti sem að er á höfuðborgarsvæðinu í dag, og mér langar að vitna hérna í skýrslu sem að ég hvet fólk til að lesa, sem að var byggt á íbúaþingi í gær, með leyfi forseta, það sem kemur fram.
Það þó mikilvægt viðfangsefni á næstu misserum að tryggja framboð nýrra íbúða endurspegli þörf landsmanna á húsnæði og ekki síst þörf þeirra sem ekki hafa mikið eigið fé til þess að ráðast í íbúðakaup eða leigja íbúður með aðstæður á núverandi markaði. Það þó áfram verið þörf fyrir fjölbreytt framboð íbúða á húsnæðismarkaði bendir margt til sérstaks skorts á minni og hagkvæmum íbúðum sem þessar mundir brýnt að húsbyggingar taki mið af. Stjórnvöld þurfa sífellt að meta hvernig ryðja eigi úr vegi fyrirstöðum þess að byggingaraðilar geti reist hagkvæmari og ódýrara íbúðarhúsnæði. Þetta held ég að sé akkurat grundvöllur málsins. 2015 var lagt í þessa vegferð sem var mjög gott mál og ég ekki að draga það í efa. Það sem við þurfum aftur að móta að gera sem lifandi stjórnvald og við þurfum að taka ákvörðun að það ekki meitlað í stein og ef að við teljum að markaðslega séð að því það eru komnar hátt í 200 leiguíbúðir upp í Helgafjalli í allt öðrum og stærri stærðum heldur en þarna verið að tala um að byggja sem kostar frá 250 upp í 270.000, kannski meðaltali 230.000, það bara komin allt önnur staða. Þannig að þegar þessi möguleiki kemur upp, þá finnst mér mjög mikilvægt að við reynum, þó það hafi ekki tekist eins og upphaflega var ætlað, að þetta er gert í samvinnu við þessi félög sem að vilja nú ekki gera þetta vegna þess að þau vilja byggja sjálf. Þá setjum við þessa mjög íþykjandi kvöð það að það verið sett í kvöð á þessum nýju húsum sem verið að færa kvöðuna yfir. Þetta verði á sama verði og hjá stúdentum, eða félagsstofnun stúdenta, eða sambærilegum félögum sem eru ekki hagnaðardrifin eins og Bjarg. Það tryggir okkur það að við fáum þarna íbúðir fyrir þann hóp sem að kannski mestar á að halda og það því miður ekki neinn teikn á loft það að það sé verið að fara að byggja svona íbúðir í Mosfellsbæ. Vonandi náum við samstarfið við Bjarg að gera það, en Mosfellsbær á ekki lóðir eins og og það kannski allt og langt í það sem okkur finnst að það verði. Og það sem að ég vil segja í þessu sambandi er það að þetta svæði hérna, þetta miðsvæðis, þetta stutt frá framhaldsskólanum, þetta stutt frá búðakjarna, þetta stutt frá leikskólum og það sem að mér finnst líka gott við þá kvöð sem að við setjum í þetta, það að það ekki verið einskorðað við háskólanema eða annað. Þetta getur verið fyrir iðnnema, þetta getur verið fyrir ungt fólk sem að koma fyrsta skipti út á markaðinn, þetta getur verið fyrir eldra fólk, þetta getur verið hvert sem að þarf á ódýru leiguhúsnæði að halda og það tryggt að verðið verður á þessum skala sem við verðum að tala um. Hvort að eftir 20 ár eða 30 ár kemur svo tillaga hér inn í bæjarstjórn að það að breyta þá kvöðinni, það verður bara komið ljós. Ég veit það ekki, en mér finnst allavega að það mín skoðun að við sem stjórnvald, við eigum að hlusta á þarfir okkar Mosfellinga og þetta finnst mér að tækifæri sem við ættum að grípa. Þannig að það sé klárt. Ég vona að við náum samningum við þessa aðila sem eru þá lóðahafar í dag vegna þess að fyrir þá að fá þessa miklu þyngingu í kvöð það að það verðið að vera þetta. Þeir eru þá að fara að keppa við félög eins og Bjarg sem fá niðurgreiðslu eins og þá stofnframlög og annars slíkt. Og fyrir utan það að það er óljóst hvað skipulagsnefndin gera varðandi þeir eru að fara fram á einhverja vissa fjölda íbúðum. Það er óljóst hvernig það fer. Við þurfum að taka faglega ákvörðun í því sem að lítur að bílastæðum og ýmsu öðru. Þannig að ég vona sannarlega og ég vona að það verði allir með í því í þessari bæjarstjórn og sjáu það með þessum gleraugum að þetta er gott mál og að við eigum að ná lendingu í þessu vegna þess að þetta er mjög þarft mál og verið mjög gott fyrir Mosfellsbæ. Takk fyrir. Já, Valdimar, þú vestur spurt. Herra forseti, það er mál nummer 1, Þverholtið. Þetta er margslungið mál eins og kom fram á umræðunum þetta í bæjarráði. Fyrir að fyrsta, ég ætlaði að spyrja hvað það að fara fram á þessu fundi og bæjarstjóra og Bakka. Það var það komið fram. Það sem að kannski ég hef áhyggjur af það að þegar farið var út í þessna gjörning, þá var farið í útboð. Og
það voru 2 félög sem að sóttu og á félagi sem hætti við eitthvað skaðabótarétt. Getur bæjarfélagið hætt við svona aðgerð eftir að hafa farið í útboð? Einhverjir sem hefðu sannarlega geta tekið það? Nú þekki ég ekki alveg reglurnar með þetta, en ég held að það sé mikilvægt líka fyrir bæjarfélagið að það sé staðið við þegar farið í útboð, að það sé klárað og það sé allavega mjög ríkar ástæður sem þurfa að liggja að baki þegar svona kvöðum aflétt. Ekki síst út af því að þetta var pólitískur vilji allra flokka sem sáttu hérna áður og líka að þarna var farið í útboð sín tíma. Sko þarna það sem verður að gera, það verður að aflétta kvöðum af íbúðum sem eru 30 íbúðir að stærðinni 65 til 78 fermetrar. Og þá síðan að búa til kvaðir á íbúðir sem eru 32, sem eru 20 til 50 fermetrar, sem mun minni eining ef ég kann að reikna. Það er verið að setja kvaðir á byggingar aðilar sem eru með þeim hætti að ég hef miklar efasemdir það að hann hafi eitthvað áhuga á því að vera að reka svona til framtíðar. Ég er bara að vera að segja það. Það er kannski hægt að reikna þetta út að þetta sé hagkvæmt, þá þarf hann að græða mikið á þessum byggingum sem hann er að selja. En það er bara annað mál og ég get alveg skilið sko þennan verktaka að vilja fara út í þessa framkvæmd að fá að selja þessar íbúðir vegna þess að það hlýtur að vera mjög hagkvæmt fyrir hann. Það hefur komið fram inn áður í erindi sem barst hérna frá Bjarg að það er skortur á leiguíbúðum á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að ég spyr af hverju getur bærinn ekki gert bæði að reynda að byggja þessar litlu íbúðir eins og bæjarfulltrúi var að segja hérna áðan að markaðsaðstæður væri þannig og þarfir íbúða væri þannig að við vildum fá íbúðir sem væri 20 til 50 fermetrar stærð fyrir námsmenn. Það getur verið og það var nefnt hérna að það var ákall það að stjórnvöld myndi ryðja í burtu hindrunum sem væru til þess að byggja svona íbúð. Þessar hindrunum voru fyrst og fremst skipulagslegar eðlis. Það voru hindranir, alls konar byggingar, reglugerðum sem gerðu verktökum það ómögulegt að byggja svona lítið og hagkvæmar íbúðir. Það er alveg sammála því, þá að ryðja því í burtu, þannig að við getum byggt hagkvæmt, þannig að við getum byggt, þannig að verktakar geta byggt þessar íbúðir. Við eigum að hlusta á þarfir fólks og ég er alls ekki á móti því að það séu byggðar íbúðir fyrir námsmenn að þessari stærð. Það er bara mjög gott mál, en ég seti eins og það er stórt spurningamerki við það að aflétta þessum kvöðum með þessum hætti. Það er óljóst hvort að deiliskipulag verið samþykkt á baklóðina, við þurfum að breyta því, það verður rætt um bílastæði, þetta er mikil fjölgun og íbúðum í þessum húsum. Það er óljóst með það hvort að það sé hægt að þinglýsa svona kvöðum eins og á að setja á þverholt 21 og 23. Þarna er verið að setja, ég veit það ekki, ég er ekki lögfróð, þarna er lögfróðmaður, en þarna er verið að setja kvaðir sem eru óljósar. Kvaðir það að fylgja einhverjum verðskrá félagsstofnunar og stúdenta sem við vitum ekki hvort það verður til eftir 10 ára eða 5 ára eða hvað. Þannig að ég veit það ekki. Ég held að þetta mál er þannig að það þarf allavega töluvera yfirlegu viðbót og ég er á móti því að það sé verið að aflétta kvöðunum á fremri íbúðum, en ég er fylgjandi því að það séu byggðar smáar íbúðir. Já, ég hef nú gefið sjálfum mér orðið þetta og við ræðum hérna fyrsta málið þessa deiliskipulags eða umsókn deiliskipulagsbreytinga eins og það heitir. Svo við rekjum hann aðeins aftur í tímann, eða hann hefur verið komið inn á það. Þegar maður eiginlega fara 5 ár aftur í tímann, þá var hér myndaður þverpólitískur hópur. Það var á þar síðasta kjörtímabili og þess kjörtímabilis. Þá var hann að fátt byggingakarana í Mosfellsbænum og mikil vöntun á leiguhúsnæði og það kom einfaldlega upp svo hugmynd að bærinn myndi stuðla því að leysa þann vanda einhverju leyti. Mikið samstæði í þessum hópi og ég satt í þessum hópi og hann teygði sig yfir síðan á síðasta kjörtímabil og síðan er hann búinn að rekja hvað gerðist. Það var sem sagt útboðum, bærinn átti þessa lóð þarna og við Þverholt
en sá sem að útleita einum byggingaraðilanna, hann bara stóð ekki í skilum, það var nú málið. Þess vegna fór þetta í þann farveg að annað aðili fékk lóðaréttin. Það var mikið rætt á þeim tíma hvort það væri með þinglýsingu, það var nú nefnt hérna áðan, hægt að þinglýsa því að þetta séu leiguíbúðir. Það var lögfræðilegt álitamál og þá var þetta lögmaður komst að því að það hægt og það var gert. Það var eins og ekki þinglýst leiguverði. Það var frjálst og það fannst mér alltaf ekki gott. Við vitum það að leiguverð hefur verið uppsprengt hér sérstaklega á Reykjavíkursvæðinu. Það var ekki gert. Nú síðan vitum við hvað gerist, að það byrjaði að byggja það sem ég kalla fremri kubbin út við Þverótti sem átti að vera leiguíbúðir samkvæmt skipulaginu sem ennþá er í gildi. Vel að merkja það átti aldrei að byggja leiguíbúðir á öllum kubbunum, þremur. En það átti að vissulega vera í fremsta kubbinum út við Þverótti. Síðan kemur þetta erindi frá byggingaraðilanum. Það meðal annars það að það sé erfitt að leigja þessar íbúðir, auðvitað er vöntun á leiguhúsnæði sjálfsagt það líka og hann er með þessa umsókn að færa kvöðina. Aflétta kvöð, betra er að segja færa hana. Þannig að leiguíbúðir yrðu áfram og það eru leiguíbúðir sem er, eins og Ásgeir rakti hérna áðan, skortur á. Litlar íbúðir fyrir námsmenn, litlar fjölskyldur og efnaminna fólk, eldri borgara jafnvel, og það yrði þá fært á hina kubbana 2. Það er það. Þá kom spurningin það, einmitt var endurvegin spurningin, er þetta þinglýsa leiguverði? Og það, eftir því sem mér hefur skilist á lögmannu, þá er það hægt. Og það enda kemur það fram í bókunni. Og það er skref mikið fram á veginn. Það var ekki í fyrri samningunum. Í mínum huga snýst þetta þrennt. Fyrsta lagi það að sé þetta þinglýsa leiguverðinu sem mér finnst mikið bragabót á öllu saman. Þetta er ekki búið að gera það, en eftir því sem mér skilist að verða hægt og þó það ekki verið gert þarna fyrir fyrra skipti. Það er eitt. Annað snýst það byggingarhraðan. Það er að segja að það ef að kvöðin leiguíbúðir verði færð yfir á bakkubbana 2, þá munir það ekki tefja verkið. Eins og við veitum þá er fremri byggingin, fremri kubburinn sem út í Þverótt, hann er komin vel á veg, en hitt er ekki byrjað. Það má ekki, að mínum huga, ekki tefja verkinu of, því að þá koma einfallega þessar leiguíbúðir ekki inn á markaðinn, það er ókláraðar. Þriðja málið er með fjöldan, hvað verða margar og svo hvað verða stórar. Þetta er allt órætt við aðilann, það er sem sagt eftir að semjum þetta allt. Þannig að við erum ekkert komin eitt það að bara á strax að aflétta kvöðinni, það þarf að fá skýrari mynd á allt saman bæði með byggingarhraðan. Hlutamálinu var á þessum umrædda bæjarráðsfundi vísað til skipulagsnefndar. Það var það að taka afstöðu til hugmyndabyggingarraðans að byggja litlar íbúðir, allmargar, á bakkubbunum 2. Hvort að það gangi upp eða hvort að þurfa að fara einhver aðra leið til þess að við séum með upphaflegu hugmyndina svona að leiðarljósi, þá eftir að koma ljós. En sko, tímandi breytast og þetta er í grunninn, finnst mér þetta vera sama hugmyndin, þá eftir að koma ljós hvað íbúðirnar verða margar, það er samningsatriði líka og það er líka nokkuð tryggt að hægt sé að tryggja sanngjarnt leiguverð, það sem er ekki hagnaðardrifið, það sem finnst mér vera mikið bragabót. Og ég held að því að tek undir það sem bæjarstjóri sagði, mér er einhver minni til að bæjarfulltrúar Samfylkingarinnar hafi einmitt tekið undir það að ef að þetta var svona í umræðunni að farið í það svo kallaða stúdenta íbúðir, við skoðum opnað það. Það er einmitt það sem við erum að tala námsmanna íbúðir. En þannig að ég held ég bara ítreka þetta er þríþætt og það verður þá nægt, ef þetta verður niðurstaðan, það verður að breyta þessu, að fara í þessa viðræður öllu heldur og skoða þessa 3 fleti. Byggingarhraðan, það verður alltaf að binda það niður.
fjöldan, það núna næsta skref að vísa til skipulagsnefndar og svo leiguverðið. Þetta vildi ég nú segja og ég ætla þá að... Forseti, ég ætla þá að bregðast við því sem þú... Já, það alveg sjálfsagt, ég ætla að gefa hérna Ég ætla að fá bregðast því sem þú segja núna. Bara ég ber að mér í raun og veru ekki sakir, en... Nei. Já. En ég óska eftir að fá að koma núna. Gjörðu svo vel. Forseti, já, hér bæði forseti okkar allra í bæjarstjórn og svo framkvæmdastjóri bæjarins búinn að koma upp í pontu og hérna ég orða það tjá sig það hvað ég hefði hugsanlega sagt á einhverjum fundi í apríl í fyrra. Hvernig þeir hafa skynjað eitthvað sem ég á að hafa sagt. Þeir verður náttúrulega bara að eiga það við sig. Hvernig þeir hafa eftir fólki inn á lokuðum fundi. En hér var nú gert fundar áðan út af reyndar annars konar máli vegna þess að það þótti ekki við hæfi hvað var verið að segja í pontu. Ég ætla ekki að ganga svo langt að þetta sé það sama en mér finnst þetta full svona ég finnst þetta óviðkunnalegt af þessum ágætu drengjum sem eigu hlut. Það hins vegar alveg rétt að ég minnist þess að þegar var talað námsmannaíbúðir þá sagðist ég vera tilbúin að skoða það mál, lengra gekk ég ekki. Og ef þeir ætla að núa mig því nasir nú að það að ég skuli hafa sagt eftir mjög óskýra umsókn þessa aðila sem að varla nokkuð maður í bæjarráði skildi þegar hún kom þar inn fyrst og ætla að reyna að hanka mig á því núna að ég hafi ljá máls á því að ræða námsmannaíbúðir. Það finnst mér afskaplega langt til seilst og mér finnst það nánast ómerkilegt. Og svo þakka ég fyrir og þetta var ekki annað skipti sem ég talaði því ég var að bregðast við orðum forseta. Já, næsta tegundi máls Sveinn Óskar, gjör svo vel. Það er ekki að undarlega eða? Forseti, já við erum að fjalla hérna fyrsta dagskrárlið fundar númer 1371 í bæjarráði. Ég með leyfi forseta vil lesa upp tillöguna og greinargerð sem ég bar upp á þeim fundi með leyfi. Gjör svo vel. Nú, fulltrúi M-lista leggur fram eftirfarandi tillögu af bókun til að meirihluta bæjarráðs Mosfellsbæjar verði vísað til skipulagsnefndar og þessari hún var felld með 5 atkvæðum. Greinargerðin þetta var þessi. Er að ræða meiriháttar framkvæmdir og breytingar á gerðum samningum. Gerðir samningar skulu standa. Vegna vöntunar á leiguhúsnæði á höfuðborgarsvæðinu verður að tryggja að samningsaðilar sýni ábyrgð gagnvart samfélagi sínu. Að aflétta kvöðum eða leggja til áform að færa slíkar kvaðir á lakari lóðir sýni þeim fyrirlitningu gera væntingar að bærinn standi við sín fyrirheit. Ekki séð að afgreiðsla þessi án atbeina og umsagnar skipulagsnefndar náðum þeim félagslegum og skipulagslegum áformum fram sem lagt var upp með í upphafi. Mikilvægt að drög að samningum, kvöðum og öðrum þáttum samanber rannsóknum á leigumarkaði liggi fyrir áður en svo mikill viðsnúningur verður á þessum áformum Mosfellsbæjar. Nú, þetta var á sínum tíma rætt eins og kom fram í þverpólitískri nefnd. Fjölmargir sem tóku þátt. Og þetta var fjálglega birt hérna í fjölmiðlum og Mosfellingi að þetta væri nú þessar 30 íbúðir væri bara á leiðinni. En svo það bara þannig og ég skil fulltrúa Bakka í þessu efni að reyna að ná sem fram mestum arðsemi á sínu fyrirtæki og sérstaklega ef hann getur snúið fingur sér þeim sem að stjórna þessu bæ þá er það ekkert skrítið ef hann getur það og það virðist vera þannig í dag í þessu máli. Það eru takmörkuð gæði færð á milli í þessu máli. Það eru takmörkuð gæði að hafa rúmgóða íbúð með útsýni og hafa aðstöðum það. Bærinn þegar að leigja og framleiða íbúðir í dag. Bærinn einnig í dag að
kaupa íbúður með jöfnum hætti og leigja þær. Og það eru meðal annars á áætlun fjárhagsáætlun að gera slíkt. Varðandi þann fyrirslátt varðandi íbúður fyrir skólakrakka, fyrir námsmenn, þá verðist bara formaður skipulagsnefndar hafa lesið hérna upp úr skýrslu sem ég er líka með, að markaður væri bara þó nokkuð sterkur fyrir það að byggja þær upp án nokkura kvaða. Án nokkura kvaða. Það er bara markaður fyrir þetta. Og mér sýnist nú sjálfstæðismenn sem nú svona markaðsvænir einstaklingar, allan þeir sem ég þekkja flestir, myndu nú bara einfallega að segja við þann byggingaraðila, heyrðu, það er bara markaður núna af fólki sem vantar svona og byggði þetta á það. Það er ekki færa einhverja kvöð til þess að svara markaðsaðstæður. Og hann vitnaði hérna í skýrslu þetta formaður skipulagsnefndar. Það er ekki að færa einhverja kvöð til að svara markaði. Það vantar og þá markaður. En hvað vantar líka? Samkvæmt þessari skýrslu vantar fjölskyldufólki í þessum fjölskylduvæna bæ. Tökum hérna dæmi. Einstæðir einstaklingar með börn eru 25% sem vantar húsnæði. 25% af þeim sem eru að kalla eftir húsnæði. Leiguhúsnæði. Fjölskyldu gerðir bótaþega húsnæðisbóta í ágúst 2018, 25% einstaklingar með börn. 11% eru 2 fullorðnir með börn. Samtals er þetta 36%. Og svona markmið sem eru unnin hérna, pólitískt, þverpólitískt, eru langtíma markmið, eru félagsleg úrræði. Nákvæmlega eins og varðandi fatlaða, eldri borgara og aðra. Þetta er fólk sem má sín lítið í samfélagi, sem á erfitt með að fá húsnæði fyrir börnin sín og sig og aðra. Það er ekki bara skólafólk, og það er einmitt kemur fram í skýrslunni að það er markaður til þess að byggja á þess að setja ykkur kvaðir. Og ég efast að þinglýsingafulltrúi eða stjóri sýslumanns tróði hverja sem er inn í þinglýsingu. Ég efast það líka. Það þarf bara að skoða það. Það þarf að vera bara í samningu. En ég segi við ykkur, þetta atriði sem hér ræðir er eftirgangssemi gagnvart byggingaraðila. En ég skil byggingaraðilana vel. En hann getur skorið þennan meirihluta eins og smjör. Alveg eins og smjör. Og hefur gert það oftar en einu sinni og ég bara hrósa honum fyrir að geta gert það. Eitt af því sem gerist í greiningum áhættu, svokallaðri pestelgreiningu, er að geta stjórna pólitískri áhættu. Og hann gera það með snilldarbragð, þessi aðri. Ég vil áreita eitt varðandi þetta atriði í líka. Að ég hef fengið ófá símtöl og fór að hitta fulltrúa þessa fyrirtæki sem ræðir hérna í þessum máli. Og ég sýndi honum bara skilning hvað hann vill gera. Ég skil hann bara mæta vel. En það þarf ekki að vera það sama og við gerum hér. En af því að hann er með meirihluta með sér, þá fær hann þetta í gegn, eins og ekkert sé. Að færa kvöðuna svona á milli og hagnast þessa auðlind sem er að vera með útsýni og esjum, sem margbúið er að sanna. Margbúið er að sanna í rannsóknum í Atvinnulega Háskóla Íslands að húsnæðismál skipta miklu og verða á þeim þegar útsýni er að og sérstaklega esjuna. Þá er bara miðaldar aðferðum beitt og leigendum komið fyrir í einhverju bakhúsi samkvæmt þessu skipulagi með engu útsýni nema upp klettana og í næstu hús. Þetta er allt sko félagslega úrræði sem ræða. Ég segi bara, þegar ég heyrði í þessum aðilum, þá setti ég mig inn í þeirra afstöðu til málsins og ég skil þau.
sem eru að fara að byggja. Ég skil þau. En ég hef ekki samþykkt þetta vegna þess að leikurinn verður að vera jafn, eins og hefur komið þetta fram. Þið breytið bara leiknum eftir ykkar BH og eftir kosningar. Ég hef viljað sjá þess ákvörðun tekna á fyrir kosningar og sjá hvernig kjósendur hefur brugðist við. Ég segi bara einfaldlega það. Ég leigi hérna í þessum bæ fasteignir. Og ég leigi fjölskyldufólki. Og ég er rétt næ að hafa fyrir þeim skuldbindingum sem á eigninni hvíla. Ég ætla bara að segja ykkur það, að ég myndi vilja sjá það fólk sem ég er að leigja fá einhverja athygli frá bæjaryfirvöldum. Einstæðir einstaklingar með börn og stóru fjölskyldur. Þetta er langtíma markmið, þetta er félagslegt úrræði og þessi 30 íbúðir hefur verið vel tiltækar fyrir bæinn að taka á leigu og endurleigja með niðurgreiddum leigu til þess að hjálpa þessu fólki. Það er hlutverk sveitarfélagsins og það stendur hérna í þessari skýrslu að það er einmitt hlutverk sveitarfélagsins. Og hvað er mikið að íbúðum samkvæmt skýrslunni? Í eigu sveitarfélag á leigumarkaði það 9%. 9%. Það er alltaf sumt. Og segja það að það sé eitthvað gæða blóð í þeim sem að færa þetta á milli, það bara ég tek það ekki því að það er markað fyrir þetta og hann getur áfram byggt þessa 30 íbúðir og bara byggt strax þessa íbúð og búðan til leigu því að markaðurinn er fyrir hendi. En það er ekkit endilega við þetta fjölskyldufólk sem þarf stærri eignir. Það er ekki svo. Þannig ég vil vísa þessu bug aldrei umræðu að það sé verið að gera eitthvað góðverk hérna nema fyrir byggingaraðilann og pólitíkina og þar gildir máltækið æ skal gjöf til gjalda. Haraldur Sverrisson, næstu. Forseti, ég tjáði nú bara hér áðan svona mestu leyti þær spurningar sem að mér voru beint vegna þeirra verkefna sem ég tók að mér sem framkvæmdastjóri sveitarfélagsins að bæjarráði og reyndi að útskýra hvernig ég hef unnið þau verkefni og vonandi hefur hérna og vonandi hefur þeim sem að það spurði hérna, vonandi hefur sá sem það spurði fengið svör við því og var reyndar upptekinn við annað núna þannig ég veit ekki hvort hann heyrði það sem ég sagði. Ef það taldi mynd og heiti ég alveg sko. Já, gott. Það varst að tala af annan og meðan. Mér langar aðeins að hérna, taka til málsmáru málið almennt og ég verð nú að segja sko, ég held að við séum kannski komin aðeins fram úr okkur í þessu tiltekna máli því að ég held að við séum nú bara nokkuð sammála um málið. Það er að segja að efla leigumarkað í Mosfellsbæ og auka fjölbreytni hans. Þannig var upphaf málsins sett á stað. Og ég held að það sé ekkert annað verið að gera í þessum máli en að standa vörð það tiltekna verkefni. Það að meirihlutinn sé að vinna fyrir einhverja tiltekna aðila hér í þessum bæ, ég ætla ekki að leggja svo lágt að svara því. Ég veit alveg hvað ég stend fyrir sem bæjarfulltrúi og bæjarstjóri og ég veit hvað fólki sem er með mér í meirihlutanum stendur fyrir, það er ekki að standa fyrir slíka hluti. Það er ekkert gert hér einhver ákvarðanir teknar nema þær að við teljum að þær séu bæjarbúum á samfélaginu í hag. Það snýst ekki það að það sé verið að hygla einhverjum. Þeir sem halda slíku fram hafa örugglega gert það sjálfur. Og það hefur áður verið haldið fram í þessari bæjarstjórn af öðrum aðilum sem hafa verið þeirra skoðanar. En ég ætla ekki að leggja svo lágt að svara slíku. Ég stend ekki fyrir slíku og ekki við. En þetta mál snýst það að við erum alltaf í þeirri stöðu að við höfum þann samning sem að gerður hefur verið við þennan tiltekna aðila að byggðar verði þessar íbúðir í þessu tiltekna húsi. Það sem að máli snýst er það
að reyna að ná betri samningum fyrir samfélagið heldur en þeir voru á sínum tíma vegna breyttra aðstæðna í bæjarfélaginu. Vegna þess að það eru komnar hátt á annað 100 leiguíbúðir, nákvæmlega eins leiguíbúðir eða svipaðar leiguíbúðir og eru verið að byggja þarna. Hins vegar vantar leiguíbúðir sem eru á þessum toga. Ef við getum náð því fram að ganga og gett betri samninga, þá skulum við gera það. En við höfum alltaf hennar samning sem að eftir stendur, ef að það gengur ekki upp. Þá bara stendur hann og hann þá virtur. En það verið að byggja húsið sem að það snýst. Ég held að við séum í grunninn sammála. Það snýst bara, þetta snýst sko, kannski orðalagið í bókunni, byrjun á bókunni og bratt, af því að það talað að aflétta kvöðum, en síðan kemur útskýringar á því fram síðar í bókunni, það sé ekki gert nema á uppfylltum ákveðnum skilyrðum. Og það er okkar verkefni að ná þeim skilyrðum fram og það er gott að bæjarráð hafi upplýst alla það eru skilyrði fyrir því að gera þessa hluti. Það gerir bara samningsstöðu okkar gagnvart þessu betra. Þannig að ég get ekki betur séð en að við séum sammála það að efla leigumarkaðinn, gera hann fjölbreyttari, koma til móts við það þarfir sem eru meira upp á borðinu okkur núna heldur en fyrir 4-5 árum síðan. Nú ef það tekst ekki, þá höfum við þessa ákvörðun sem var tekin, hún stendur. Henni er ekkert breytt ef við fáum eitthvað betri stað. Þannig ég held að við séum kannski aðeins og bara, ég veit ekki hvort við erum að misskilja hvort annað eða eitthvað, en ég held að í grunn og búin séum við sammála. Og það er enginn að fara að gera eitt hér endur þetta til þess að hyggla einhverjum einstaklingum. Hvorki þessum niður og öðrum. Já, það er annars síður. Guðrún, gjör svo vel. Forseti, bæjarstjórinn reynda að koma inn á það sem ég ætlaði að koma í punktu til að spyrja vegna sem ég finnst þessi miðað við umræðan þá finnst mér þessi bókun skipulagsnefndar algjörlega bara út í hött. Bæjarráðsmiðið. Já, bæjarráðs fyrirgefið, ég ætla ekki að hafa skipulagsnefnd til rangri sök, það er nú óþarfi. En ég ætla bara að taka svo djúpt á því, við bara það algjörlega út í hött ef þetta er málið, því að þessi bókun, það kemur fram í henni í byrjun að það verið að fela embættismenn í bæjarins að gera vissan hlut og síðan kemur í endan eitthvað einnig verður kveðið á í samningi og það er ekkert alveg ljóst að hvernig þetta hangi saman. Þannig ég ætla bara að segja að í guðanna bænum, sko sérstaklega því að það sita nú ekki allir í bæjarráð og geta spurst fyrir hvað er eiginlega verið að tala reynið að hafa bóknefndan þannig að það sé þó nokkuð klárt hvað eigi við. Og svo óska ég eftir fundarhlé. Já, það verður beðin fundarhlé og við gerum fundarhlé. Já, við hefum eitthvað fund á 9 og Kolbrún Þorsteinsdóttir, þú hefur orðið, gjörðu svo vel. Já, forseti, við ræðum hérna mál númer 1 í fundargerð bæjarráðs málið sem ber heiti Þverholt 21-23 og 25-27 umsókn deili skipulagsbreytingu. Það er búið að fara víðan völl í þessu máli og ég ætla nú að byrja á því að vísa málflutningi fulltrúa M-listans á bug. Þetta er ekki svaravert það sem kom hér fram og tek undir orð bæjarstjóra það að við erum ekki að fara á það plan að ræða þetta með þessum hætti eins og framkom í hans málflutningi. Ég vil heldur byrja á því að ræða, því við erum búin að ræða þetta svona vítt og breytt og svolítið vítt einmitt að byggingamálin eru að breytast hratt og húsnæðismálin í landinu og að því við rættum þessa skýrslu sem framkom á þessari húsnæðisráðstefnu sem haldin var núna í vikunni, það sem margar nýjar og gagnlegar upplýsingar komið fram sem ég fannst mjög áhugaverðar, hlustað á viðtöl þegar ég satt stopp í Ártúnsbrekku eins og oft getur maður hlustað á útvarpið á leiðinni vinnuna þar sem umferðin mjakast hægt til Reykjavíkur og hlustaði þar á viðtöl við fólk sem hefur verið að rannsaka markaðinn og þarna eru virkilega sérfræðingar sem við eigum að hlusta á.
Og það eitt, minna markaðurinn með þessum hætti sem hann við höfum áhyggjur af húsnæðismarkaðunum, við höfum áhyggjur af unga fólkinu okkar, við höfum áhyggjur af því að hér séu leiguhúsnæðir til erlendra ferðamanna að líka að hækka leiguverðið, það eitt áhyggjuefni, Airbnb íbúðirnar sem eru leigðar á uppströngdu verði og valda ákveðnum skorti líka og þá náttúrulega hækkar verð í skorti og við viljum gera okkar til að okkar framlag til markaðarins sem það að mæta ákveðnum hópum og þörfum ákveðna hópa og þetta ekkert einn markaður, þetta eru margir hópar eins og búið að koma þetta fram og ég held að við sem Mosfellsbær, sem bæjaryfirvöld, höfum sannarlega lagt okkar af mörkum í þessum málum. Við erum búin að byggja hér upp heilt hverfi með fjölda leiguíbúða og það hefur margt breyst á landslagið í Mosfellsbæ á undanförnum árum og ég held að okkar hlutdeild í því sé orðin ansi myndarleg og auðvitað á hún að vera þannig. Hér á að vera fjölbreytt framboð húsnæðis til kaupa og leigu og alls slíks. Þarna kemur fram óskum breytingu vegna þess að þarna telja menn sig hafa þarna talin vera þörfin sé önnur en við erum akkurat, kannski við teljum okkur vita. Ég ekki sérfræðingur í húsnæðismarkaðunum, ég ætla ekki einu svona að reyna að telja mig vera sérfræðing þó að ég hafi sannarlega verið kennd við hann í mörg ár og fylgst með honum. En ég ekki sérfræðingur á þessu sviði. Mér fannst áhugavert að hlusta á sérfræðingana á þessari húsnæðisráðstefnu og við eigum auðvitað sem bæjaryfirvöld að fylgja því sem að gerast í landinu og í þessum málum og hlusta á sérfræðingana. Hver svo sem, og ég ætla ekki að segja þannig að við eigum að fara á bak kosningaloforð okkar. Ég segi líka pólitík og við sem stjórnmálamenn, við leggjum fram okkar kosningarmál fyrir kosningar, við ætlum að fara að ræða það eitthvað sérstaklega, að þá á endanum snýst þetta síðan málamiðlanir og einhverja lendingu eins og landi liggur núna, hvað ætlum við að gera með þetta? Við þurfum, á endanum snýst þetta það að við þurfum að ná sátt það, hvort að þessi breyting hugnast okkur og okkar bæ og okkar bæjarbúum eða ekki. En ekki það hvort að aðilinn sem að byggja þetta sé að fara að græða eitthvað sérstaklega á þessu eða ekki. Við skulum alveg halda því fyrir utan þetta allt saman. Ég ansið þreytt á þessu málflutningi að þetta sé að við séum að hygla ákveðnum byggingaraðilum í bænum. Og ég get bara eins og ég stend hér, þá hefur það bara ekki haft nokkur áhrif á okkur og okkar framtíðarsýn varðandi húsnæðismál í Mosfellsbæ að þarna nokkur röskir byggingaraðilar vilji sannarlega kaupa og fá lóðir og kaupa lóðir og byggja upp hér í bænum sem bara gott, það gott að það eru byggingaraðilar sem vilja gera það. En hvort sem að, ég ekki að horfa í það hvort að hann sé að fara að græða eitthvað meira á þessum breytingum eða ekki. Við skulum horfa í það frekar, þessi breyting þess eðlis að hún sé skynsamleg að mati sérfræðinga á húsnæðismarkaðnum. Skoðum það, látum þetta mál fara fyrir nefndina. Ef að það skynsamlegt að svo sé að við breytum þessum kvöðum, þá ég tilbúin til að gera það. Ef það ekki skynsamlegt og það ekki vilji fyrir því í nefndinni, þá ég líka tilbúin til að skoða það hvað meirihlutinn segir. Það enginn sem stjórnar okkur annað en bara við sjálf, svo því sé algjörlega haldið til haga. Þannig að þessi hnífa sverðasveiflur hér sem eru mjög lítið spennandi og bænum lítið framdráttar það að hér sé einhver að fara að græða eitthvað og einhver stjórn einhverjum. Ég vil ekki ræða þetta frekar. Horfum á þetta, horfum á það hvað við erum hvort að það sé virkileg þörf fyrir fleiri leiguíbúðir á þessu tagi eða hvort við viljum breyta. Ég legg líka áherslu á það að við hér sem stjórnum Mosfellsbæ þessi árin og þetta kjörtímabil við eigum líka að horfa til þess að okkar ákvarðanir, það ekki bara til að varða ekki bara daginn í dag. Okkar ákvarðanir varða framtíðina. Við þurfum að gera þetta af skynsemi og við þurfum að taka upplýstar ákvarðanir í ró og næði og ég ætla ekki að standa hér og berja í borðið og sjá til þess að öll mín kosningaloforð verði efnd. Ef ég þarf mögulega að breyta þeim og það mögulega til þess gert til að bæjarbúa sér betur borgið þannig, þá ger ég það. Í þeirri trú og vona ég sé ekki að fara að svíkja neitt, heldur að ég sé fyrst og fremst að hugsa
framferði og hag Mosfellinga allra til framtíðar. Ég vil ekki, já ég segi það, þetta er bara niðurstaðan, þetta er vissulega, þetta er breyting, við þurfum að skoða hana vel, er þetta okkur í hag og bæjarbúum, er þörf fyrir þessa breytingu, hvað segir markaðurinn, hvað segir sérfræðingarnir og skoðum það hvað nefndin segir og tökum svo ákvörðun. Takk fyrir. Já, Margrét Guðjónsdóttir, gjörðu svo vel. Já, forseti, mér langar aðeins að koma inn á þetta, sko, bara með því að lesa bókun sem er hérna lögð fram og undir gögnum málsins, þá er ekki hægt annað en að sýnast sem að þetta sé að mestu ákvæði þar sem sagt er að beiðni breytt deiliskipulag sé vísa til umfjöllunar og úrvinnslu skipulagsnefndar. Og þá langar mér bara svona að lýsa undrun minni á þessar hugmynd að þetta eigi að ganga til að samþykkja þessa breytingu og aflýsa þinglistu kvöð þessa byggingu sem er sannarlega þinglist á lóðina að þetta eigi að vera leiguíbúðir. Sko lóðin á sínum tíma, hún er boðin út á þeirri kvöð að það verði byggðar íbúðir sem leigðar verði út á sanngjörnu verði. Þá er verið að hugsa til þeirra sem er í húsnæðisvanda og leigumarkaði og það var sem Mosfellsbær var reiðubúin að taka þátt í bara þessu góða verkefni og eflinga á leiguhúsnæði í Mosfellsbær. Sko að aflétta kvöðinni nú eftir á er svona, mér finnst það bara ekki siðferðilega réttur gjörningur. Hefði lóðin sem er, sko, við erum búin að ítreka það, hún er á besta staði í miðbæ Mosfellsbæjar, verið boðin út án hvaða, þá má fastlega gera ráð fyrir að margir byggingaraðilar hefðu sóst eftir henni og því sé aflétting þess ekki réttmætt. Svo finnst mér nokkuð, hér er búið að vera í málflutningi sagt svona eiginlega sitt á hvað, hvort að hann hefði óskað eftir þessu byggingaraðilni eða það sé eiginlega orðið þannig að Mosfellsbær óskað eftir þess að þetta er svo gríðarlega hagkvæmt og allt orðið mikið betra því að hér er svo mikið að leiguíbúðum á þessari stærð að við eiginlega þurfum ekki þetta, við þurfum mikið frekar hitt. Ég trúi eiginlega ekki að byggingaraðili sé að ganga til samninga við Mosfellsbær bara góðsemi sinni. Takk fyrir. Já, við gerum fundarlega núna. Við hefjum þá fund að nýju og við erum ennþá í fundargerð bæjarráðs Mosfellsbæjar nr. 1371, það fundur sem var haldið 25. október og við ræðum fyrsta mál á dagskrá sem snýst umsókn deiliskipulagsbreytingu hér í Þverholti og ég ætla að gefa Ásgeiri Sveinssyni orðið. Gjörðu svo vel, Ásgeir. Forseti, takk fyrir það. Við erum hér að ræða breyting á deiliskipulagi fyrir Þverholt 27 yfir á Þverholt 21 til 23 þar sem að lá fyrir bókun frá bæjarráði afgreiðslu á því máli sem var samþykkt með 2 atkvæðum gegn 1 í bæjarráði en eftir ágætar ábendingar frá fleiri en einum góðum bæjarfulltrúum með reynslu að þá þótti þetta svona frekar óskýrt og við höfum ákveðið að leggja hér fram tillögu sem er örlítið breytt í orðavali og ég ætla að fá að lesa hana. Bæjarfulltrúar D og VAF-lista leggja til að fela bæjarstjóra að ræða við bréfritara skilyrði þess að kvöð verði flutt af Þverholti 27. Skilyrði að hálfu Mosfellsbæjar verði að minnstakosti að samskonar kvöð verði þinglýst á Þverholti 21 til 23 að því viðbættu að framkomi í kvöðinni að leiguverð á hverri íbúð að Þverholti 21 til 23 verði sambærilegt við leiguverð hjá Félagsstofnun stúdenta eða öðrum sambærilegum leigufélögum sem leigja íbúðir á almennum markaði án hagnaðarsjónarmiða á sambærilegri íbúð. Einnig verður kveðið á tímamörk hvenær leiguíbúðir verði tilbúnar til afhendingar og að tryggt sé að heildarbyggingamagn sem undir kvöðina falla sé ásættanlegt og tryggingar veittar fyrir því að íbúðir af Þverholti 21 til 23
verði í raun reistar. Beiðni breytt deiliskipulag meðan annars varðandi fjölda íbúða og breytta nýtingu að þverhálti 21-23 vísað til umfjöllunar úrvinnslu skipulagsnefndar. Takk fyrir. Já. Þetta er tillaga frá D.A.F.lista og við göngum þá beint til atkvæða þessa tillögu og þeir sem samþykkja hana eru bennir rétt upp hönd. Þeir sem eru á móti og hún er samþykkt með 5 já. 5 atkvæði. Já, glemir þér. Já, 5 atkvæði gegn 4. Það er allir á móti. Já. Samþykkt með 5 atkvæði gegn 4. Og þá er þetta mál afgreitt að þessu sinni, en já, fyrirgeðu, já, afsakið, innilega, þið voru búin að búa bókun og Valdimar ætla að búa sann upp. Já. Gjör svo vel. Fulltrúar minnihluta ætla að koma í bókun varðandi þennan lið. Bókunin er svohljóðandi: fulltrúar C-lista Viðreisnar, L-lista Mosfellsbæjar, Vina-Mosfellsbæjar, S-lista Samfylkingar og M-lista Miðflokksins fallast ekki á afgreiðslu meirihluta bæjarráðs og erindi Bakkaeyja afléttingu kvaða á lóð og fasteign á þverholti 25-27 og leikreglum þannig breytt eftir á. Nú, en þá var umræðan með þetta mál lokið. Þetta var nummer 1. Við ræðum ennþá fundargerð bæjarráðs frá 25. október. Það voru 7 mál þar á dagskrá. Við ræðum ennþá fundargerðina, sem sagt, bæjarráðs, nummer 1371. Ef einhver vill ræða eitthvað annað þar. Sveinn Móskar, gjör svo vel. Forseti, það er annar dagskrárliðurinn á þessum fundi varðandi fólk með fjölþættan vanda. Þetta er mjög gott verkefni og ég er mjög hrifinn af þessu. Þetta er nauðsynlegt og var afgreitt af öllum í bæjarráði og þetta er vænt að þetta sé einmitt andinn sem var sýndur þarna í þessu máli, að svona verði þetta í fleiri málum og þetta var og og mun vera mjög gott fyrir þá aðstæðendur og einstaklingar sem þurfa á þessu að halda. Orðið laust þetta mál. Númer 2, Kolbrún, viltu ræða það? Gjör svo vel, Kolbrún. Það heitir Heimili í sveit fyrir ungt fólk í fjölþættum vanda. Já, við langar líka aðeins til að bregðast við að útskýra kannski fyrir þeim sem mögulega er að fylgjast með, sem ekki alveg víst. En þetta er nefnilega alveg risastórt mál að þetta heimili. Og þarna að því við búum svo vel að hafa Ásgarð handverkstæði hér og höfum góða reynslu af því samstarfi við Ásgarð og sem munum halda utan um þetta verkefni, þetta heimili fyrir fólk með fjölþættan vanda og það hefur verið kallað á þetta úrræði sem fjölskyldusvið leggur til í bæjarráð að gera samning við Emblu, heimili í sveit sem er þróun á nýju úrræði. Þetta er mjög mikilvægt mál, stórt mál og við fáum Ásgarður mun halda utan þetta verkefnum og ég held að þetta sé enn eitt úrræðið sem við tökum þátt í, sem bærin er að taka þátt í til að leysa þann fjölþætta vanda fyrir þá hópa sem þess þurfa. Þannig ég held að sé mjög gott að við segjum frá þessu að þarna eigi að vera, þarna er fólk sem þarf þessa þjónustu að halda og mjög mikilvægt að við brugðumst við með þessum hætti og í þessu góða samstarfi við Ásgarð. Já, Rúna Bragi, slúpun við múrum þetta mál. Nei, einhver sem vil ræða mál nummer 2 sem Kolbrún var að ræða og þá erum við það lokið en þú beðum orðið Rúna Bragi eitthvað annað. Gjör svo vel. Forseti, það er fulltrúar. Ég ætla að koma hér upp varðandi mál nummer 3. Það er samstarfsvettvangur Mosfellsbæjar og Aftureldingar.
Það er bara rétt hér að lýsa yfir ánægju minni yfir því að þetta skuli í raun loksins vera komið á dagskrá, að hér skuli vera samstarfsvettvangur milli Mosfellsbæjar og stærsta íþróttafélags Mosfellsbæjar sem heitir Afturelding, og þetta hefur verið í mörg ár alls konar pælingar fram og tilbaka og ég fagna því að þetta verkefni sé komið á og verði komið á. Orðið laust þetta mál, 3, eða önnur mál þarna, það eru 7 mál þarna. Valdimar, þú veist að eitthvað annan mál, gjör svo vel. Sjá stórslýs fyrir mér. Gjör svo vel, Valdimar. Ég kem upp undir liði nr. 5, það er frumvarp til laga um breytingar á ýmsum lögum til heimila skráningu lögum heimilis barna hjá báðum forsjársforeldrum. Beiðni umsögn, sem sagt bæjarráð ákvað það að veita ekki umsögn þetta mál. Ég hef verið fylgjandi því að það væri jákvæð umsögn veitt þetta réttlætismál. Við munum sjálfsagt gera það í Viðreisn Mosó að senda inn jákvæða umsögn. Ég held að þetta sé mikið réttlætismál fyrir foreldra. Það kom neikvæð umsögn frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga þar sem að tekið fram að þetta myndi hafa einhverju fjárhagsútlát fyrir sveitarfélagin. Það má nú koma að mestu leyti í veg fyrir það og það er annað sem þarf að gæta þarna að það sé ekki að konur sem hafa verið í ofbeldi sambúð fyrirgeðu hana, hvað segir það? Samböndum, já. Að þessi njóti verndar. En aftur, þetta er mikið réttlætismál og mikið þörf á þessari frumvarpi. Já, orðið laust. Nú, já, þetta mál. Já, gjör svo vel, Sveinn Óskar. Mál nr. 5, frumvarp til laga um breytingu á ýmsum lögum. Já, forseti, ég er sammála fulltrúa Viðreisnar varðandi lögheimilismálið. Hins vegar eins og kom fram hjá síðasta ræðunni að þetta er tæknilega mjög erfitt og nokkurs konar vandamál sem að computer says no verkefni og kostnaðarsamt. En ég held að við eigum að reyna allavega að vita hvað það kostar og fá upplýsingar hvernig væri hægt að leysa þetta. Þetta náttúrulega geti verið líka atriði sem varðar hagsmuni þvert yfir sveitarfélög og svo framvegis, þannig að umhaldi getur orðið flókið. Þannig að ég er sammála því að við ættum kannski að reyna að finna þessu einhvers konar farveg með því að láta kanna það betur hjá samtökum sveitarfélaga hvað þetta raunverulega muni kosta, því að það liggur ekki fyrir. En þetta frumvarp fer þá í gegnum þingið og það getur vel verið að koma eitthvað fleira út úr því þar. Já, orðið laust. Anna Sigríður þetta mál þá, 5. mál, gjör svo vel. Þú vil ekki vera langorð þetta, mér finnst umsögn sambandsins dálítið hvað ég segi, ég held að vanti þetta á að það hafi hlutinni verið skoðað með opnum huga, það er bara fundið til allt sem er hugsanlega neikvætt varðandi þetta atriði. Ég held nefnilega að það að geta að skráð börn til lögheimilis hjá báðum foreldrum sé mikilvægt mannréttindamál fyrir börnin sjálf og ég ætlum ekki að gera eins og fulltrúi Viðreisnar og boða það að ég sendi inn sérstaklega umsögn þetta en ég held þetta, ég er dálítið hrifin ég er hrifin af þessu, mér finnst þetta eiginlega að vera mannréttindamál fyrir börnin að þetta sé hægt. Takk. Orðið laust. Nú, það er komið atkvæðagreiðslu fundargerð bæjarráðs. Ég bið þá rétt... Afsakið fyrirgefið, það var mál 6 sem ég ætlaði að fá. Mál 6. Gjör svo vel, Anna Sigríður, það er ekki rétt við fundargerðina. Skyldur sveitarfélaga samkvæmt jafnréttislögum. Já, akkúrat sko. Gjör svo vel. Já, forseti, ég ætla heldur ekki vera langur þetta. Ég ætla eiginlega bara að gera athugasemd að koma ábendingu
þegar þessi fundargerð er skoðuð á vefnum, semst almennir íbúar fóru að skoða þessa fundargerð, þá eru þeir engu nær hver er að biðja, titillinn er skyldu sveitarfélaga samkvæmt jafnréttislögum, óskum upplýsingur kynjahlutfall í fastanefndum og erindi fylgir ekki. Þannig að ef þú ætlar að fylgja frá því hvað er að gerast hérna í bænum, þá segir fundargerðin þér ekki neitt sem manneskjur í bæ. Vegna þess að erindi í jafnréttisstofu fylgir ekki með og þannig að mér finnst þurfa bara að gæta þess að þegar svona erindi koma þá sé frá svona opinberum stofnunum að þá sé heiti þeirra sett inn í heiti málsins þannig að þessi skýrt. Þetta er mjög svona, hvað ég segja, óskýr titill á máli. Ég vildi bara benda á þetta og svo ætla ekki að segja meira um það. Já. Orðið laust. Nú, við göngum þá til atkvæða. Bæjarráð 1371 og þeir sem samþykkja þetta mál eins og einstök mál bera með sér. Já, það er reyndar punktur að það þurfum ekki að taka fyrsta máli fyrir. Það er ekki búið því? Það er búið að kjósa. Búið að kjósa alveg, það er endalega afgreiðslega. Þá kjósum við góði bæjarfulltrúar um fundargerðina þó ekki mál nr. 1. Þeir sem samþykkja fundargerðina, eins og einstök mál bara með sér, það er að segja 2 til 7, verður bennum réttu hönd, það er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er komið að nefndunum góðu. Það eru 3 nefndir að þessu sinni. Fyrst er að fræðslunefnd, hún hélt fund 24. október. Það voru 3 mál á dagskrá. Orðið er laust. Anna Sigríður, gjörðu svo vel. Já, forseti, ég gæti kannski komið upp undir öllum málunum, en ég ætla bara að óska eftir að fá að koma upp undir fundargerðinni sem ég er að gera, þó væri gaman að taka þátt í umræðan hvort þetta einasta mál og það er kannski mín aðaláknir í tíminni, það er bara gamalt erindi. Ég er enn einu sinni að koma upp undir fundargerð fræðslunefndar vegna að það eru engin gögn fyrir almenningur sem bæ birt með þessari fundargerð. Og þarna eru mörg áhugaverð mál bara fyrir sem að almenni bæjarbúar gætu haft áhuga á að fylgjast með og skoða. Og þarna eru tölur skólaskild börn, þarna eru upplýsingar börn að erlendum uppruna. Reyndar skilst mér að fyrsta máli þá hafi gögnin ekki komið, sem að þau voru, kynningin birtist fundarmönnum á fundunum sjálfum. Þannig að þau gögn þarna frá Menntamálastofnun voru ekki komin fyrir en þau birtust nefndafólki á fundunum. Og mér langar bara til þess einu sinni enn og ég að hvetja nefndafólk og sérstaklega formenn nefnda til þess að gæta því á þegar þeir loka fundargerðum að það sé bara spurt þeirra spurninga, er einhver ástæða til þess að birta ekki gögn? Ekki hafa spurninguna, er ástæða til þess að loka, heldur, er eitthvað á þessum fundi sem er ástæða til að birta ekki. Og ef að svari við því er nei, þá birtum við bara gögn. Og ég bara enn einu sinni er að bara benda á þetta og ég er búin að lofa ykkur því ég mun gera í hvert einsta skipti sem ég vil vera við þetta og einhvern tíma mun ég kannski bóka þetta en að því ég held að þetta sé, en þetta er ekki pólitískt mál heldur er þetta bara við þurfum einhvern veginn að temja okkur þessi vinnubrögð. Ég veit ekki með ykkur en ég fæ athugasemdir frá fólki sem segir hvað var þeir að tala um þarna í fræðslunefnd, hvað er þetta? Og þá sé ég þú lestiði fundargerðinni? Nei, það er ekki gott. Og það er ekki gott, þannig að ég bara enn einu sinni hvet sem sagt nefnda fólk og þá sérstaklega náttúrulega formenn sem eiga að fara fremst í flokki jafningja þar að gæta að þessu máli og spyrja alltaf spurningar hennar, er einhver ástæða til þess að leynd hvíli yfir þessu? Ef það er ekki, birtum þetta. Já, orðið er laust. Já, svara strax. Já, svar Kolbrún. Var þess að halda áfram með öllum máli? Ég skal taka fyrst þetta sem að Anna Sigríður tala um. Já, forseti, það varðandi gögn sem fylgja fræðslunefndinni og fylgi þessa ábendingu áður frá bæjarfulltrúa Samfylkingarinnar
Það nákvæmlega engin gögn og hafa aldrei verið nokkur gögn undir sem ekki má birta. Þetta einfaldlega bara mannleg mistök. Það ekkert þarna sem ekki má birtast. Og mér þykir þetta miður að þurfa að standa hér í pontu einaferðin og svara fyrir það að þessi gögn séu ekki að birtast. Það algjörlega skrifað á mig og ég ber ábyrgð á því að það ég að haka við það að þetta birtist í fundargerðum að sjálfsögðu. Ég segi það aftur, sama svar og síðast, ég fer aldrei þarna inn, ég hlýt að vera svona hræðilega sjálfhverfa því ég fer alltaf inn hina leiðina að fundargerðunum og fer að skoða það. Ég fer aldrei inn þarna þar sem að hinn almenni bæjarbúi á sannarlega að hafa aðgang að gögnum og geta lesið sér til. Þannig að enn og aftur, sama spurningin, sama svara frá mér, mannleg mistök og ég ætla nánast að geta sagt núna, ég lofa að þetta kom ekki fyrir aftur. Einhver veit sem vil ræða þetta frekar. Kolbrún, þú varst búin að biðja orðið eitthvað annað. Já, það engin annar undan mig, sko? Nei, það engin annar. Gjörðu svo vel. Já, forseti, mig langar að ræða hérna aðeins, eða svona segja frá máli númer 1 í fundargerð fræðslunefndar sem var sérstaklega ánægjulegt verkefni sem að Mosfellsbær og starfsfólk leikskólana að fara að taka þátt í ásamt Menntamálastofnun. Þetta er ákveðið átak í málþroska og læsi og við sóttum að taka þátt í þessu verkefni, vorum valin og þetta er mikill fengur fyrir okkur að fara í þessa samvinnu með Menntamálastofnun og þetta er cirka 1,5 árs vinna sem mun enda með útgáfu handbókar fyrir hverjum leikskóla þar sem starfsfólki getur fókuserað á þessi verkefni til framtíðar og þegar það kemur nýtt starfsfólkinn þá er þetta liggur fyrir ákveðin lestrarstefna í leikskólanum og þetta er náttúrulega allt undir hatti snemmtækrar íhlutunar og í mínum huga mjög mikið forvarnarmál að því að málþroski er eitt af helsta sem að getur komið vekk fyrir að barn þroskist eðlilega á leiðinni að það er að málþroski er ekki í lagi. Þannig að það vita þessi sérfræðingar og ég er allavega persónulega mjög þakklátt fyrir það að við skildum vera valin og okkar starfsfólk skildi sækja að fá í þetta verkefni hingað til okkar. Og það er búið að halda fund og upplýsa og fræða þá að tengiliðið inn á leikskólanum sem að munu halda utan þetta verkefni í hverjum leikskóla fyrir sig og það verður mjög fróðlegt að sjá hvernig þetta muni þróast áfram og undir handleiðslu náttúrulega sérfræðinga frá Menntamálastofnun og sem að muni styðja við það sem að gera þetta verkefni en ég tek það líka fram að það er náttúrulega hellingur við að gera leikskólanum og það mun það einmitt koma fram í þessari handbók öll þau verkefni sem nú þegar er verið að vinna á leikskólanum mikið og eins og við sáum í okkur heimsóknum myndar bragur á því hvað verið að hvetja sérstaklega elstu börnin og allt niður í yngstu krílin í málþroska og læsis þjálfun. Þannig ég held að það sé bara mjög gott fyrir okkur sem bæjarbúa okkar börn á leikskólanum að fá þessa þjálfun og stuðning og verði okkur öllum til framdráttar. Já, Anna Sigríður mál nummer 1 sem ber þennan titil snemmtæk íhlutun með áherslu á málþroska og læsi. Gjörðu svo vel. Já, takk forseti. Ég kem inn undir sama mál á vegafylltrúi Kolbrún og ég langar bara til að lýsa mikill ánægju mínu með að þetta að það hefur verið sótt þetta verkefni og það er bara frábært að Mosfellsbær skyldi verða valin til að taka þátt í þessu verkefni því þetta verkefni held ég að geta opnað svo mörg tækifæri og fyrir inn í skólanum okkar, það kemur svo mikil aukin sérþekking inn og ekki síst erum við þarna að tala talmeinafræðing sem að mun eins og segir hérna í kynningunni, það verður leiðsögn talmeinafræðings og sérfræðing í læsi leikskólanum af kostnaðarlausu. Nú veit ég ekki hversu mikið eins og var, ef ég má vitna í vinnufund sem við vorum hér á í gær, þá kom fram hjá framkvæmdastjóra fræðslusviðs að þarna, að því við höfum verið með hjá bænum, við höfum verið það lánsum að hafa allavega talmeinafræðing í hlutastarfi hérna í bænum, þess að talmeinafræðingar eru afar eftirsóttir starfskraftar og þá nefndi framkvæmdastjóri fræðslusviðs að í þessu verkefni þá fengjum við líka, það væri meðferðin. Það kemur ekki skýrt fram í kynningunni hversu mikið meðferð það er en allavega kemur fram að það er leiðsögn talmeinafræðings og ég held að það sé bara
nú misti ég aðeins frá, að hvort sem að sko þó að það sé ekki full meðferð fyrir öll börn, þá allan að það að við erum með leiðsögn og talmeinafræðingi inn í leikskólanum held ég mikill stuðningur fyrir starfið þar og í þessu mikilvæga verkefni sem að efla læsi hjá og byrja snemma í þessari snemtöku íhlutun til þess að finna út hvað ef skórinn kreppir einhver staðar að þá að grípa inn í sem fyrst, það held ég að verði til mikillar bara blessunar ef ég má nota það orð hér við ágætu forseti að það er ekki bara norðast. Það er ekki einmitt, pressónur, en já, en ég var svo þreytt að ég bara þannig að deila það ég er bara mjög ánægð með þetta verkefni, takk. Já, eitthvað sem ætla að ræða mál nummer 1 sem að Kolbrún og Anna Sigríður voru að gera eða einhver önnur mál, það er nú reyndar, það eru 2 önnur mál þarna, 2 og 3, svo verðist ekki vera og þá göngum við, já, gjör svo vel. Mér langar til að ræða aðeins forseti mál númer 3, börn á erlendum uppruna, það sem lagt fram minnisblað til upplýsinga, það sem að börnum á erlendum uppruna hefur fjölgað töluvert í okkar skólum og mikið fjölgunar í Varmárskóla og það er bara mjög gleðilegt að segja frá því að við á Varmárskóla réði til sín til starfa mjög góðan sérfræðing í þessum málum sem flutti í bæinn og réði sig til starfa við Varmárskóla og það er náttúrulega ólýsanlegt hvað það er mikill happafengur fyrir okkur að hún skildi ráða sig í skólan til að geta tekið og miðlað sinni þekkingu til okkar og tekið utan þessi börn sem að koma ný til landsins og mörg hver ekki einu sinni tala ekki ensku þannig að hún hefur getað leiðbent þeim og mætt þeirra þörfum og geta leitt þau áfram í skólasamfélaginu eins og best verður á kosið. Þannig að þetta er bara nýr veruleiki og þetta er bara hluti af því að Mosfellsbær er að verða bara fjölmenningarlegt samfélag og við sem bæjaryfirvöld eigum að sjálfsögðu að bregðast við því að þessi bestu öllum okkar úrræðum sem við höfum til að mæta þessum krökkum. Og ég held að það sé bara algjörlega gert þetta niður í Varmárskóla með miklum sóma og þetta er bara, og ég veit að við fáum góða fréttir og ég ætla líka að vona það að ef illa gengur að við verðum það líka látið vita ef við erum ekki að bregðast rétt við þörfum þessara nemenda sem að koma ný inn í bæinn okkar og eru sannarlega velkomin til okkar. Þannig að það er orðið mikil breyting á síðust árum og ég held að við þurfum bara að hafa augun opin með því að þarna eru verkefni sem við eigum sem bæjaryfirvöld og fræðsluyfirvöld sannarlega að taka opnum örmum og leysa. Já, orðið laust. Það kveður svo engin frekar ljós þessa fundargerð fræðslunefndar nr. 354 við göngum þá til atkvæða. Þeir sem samþykkja hana eins og einstök mál bera með sér að benna rétt upp hönd. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá förum við í íþrótta- og tómstundanefnd. Það var nú reyndar bara 1 mál á dagskrá þar. Nefndin fór í heimsókn í félög sem að Mosfellsbær hefur gert samninga við varðandi barna- og unglingastarf og skátarnir og björgunarsveitin og golfklúbburina þessu sinni og orðið laust. Þetta eina mál. Nú það kveður svo engin ljós. Engin ljós það, þannig að við göngum til atkvæða. Það vantar reyndar einn bæjarfulltrúa. Hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Það var að skipulagsnefnd, það var nú allir fleiri nefnd mál þar, kemur nú ekki óvart, það var bara 15-16 mál. Orðið laust fundargerð skipulagsnefndar frá 27. október. Fundur nr. 470. Hvað sem bæjarfulltrúar vilja ræða þar. Svo verðist ekki vera, þá göngum við til atkvæða og þeir sem samþykkja fundargerð skipulagsnefndar eins og einstök mál bera með sér rétt upp hönd, hún er samþykkt með 9 atkvæðum. Nú þá er komið að vatnaskilum hjá okkur því að það er komið að fundargerðum til kynningar.
og þær voru nú býsna margar af þessu sinni og við bara göngum í þetta mál. Það fyrst afgreiðslufundur byggingafulltrúa frá 18. október síðastliðinn, fundur númer 345. Ég gef orðið laust. Það kveður sér engin hljóðs, þá sú fundargerð lögð fram. Það reyndar önnur fundargerð frá byggingafulltrúa. Tökum núna þá fundargerð frá afgreiðslufundi byggingafulltrúa hinna síðari frá 24. október, fundur númer 346. Þar voru aðeins 3 mál á dagskrá. Ég gef orðið laust þá fundargerð. Það kveður sér engin hljóðs og þá var hún lögð fram. Þá förum við í Samband íslenskra sveitarfélaga sem hélt fund við Borgartún hérna í Allsherjarbúð, það var mjög tignaleg heiti fundarherbergið þar og ég gef orðið laust þá fundargerð. Fundur númer 864 Samband íslenskra sveitarfélaga. Enginn kveður sér hljóðs þar, þá sú fundargerð lögð fram. Þá komið að Sorpu, það er að segja eigendafundi hjá Sorpu, ekki stjórnarfundi, heldur eigendafundi. Það fundargerð númer 14. Já. Getið óskað eftir að fundurinn endurtaki atkvæðagreiðslu með 7. lið aðeins út. Já, það 7. lið skipulagsnefndar. Vildi nú við, hvað Númer 470. Já, að endurtækja afgreiðsluna í heild. Já, ég get ekki greitt atkvæði við annan lið. Viltu þá ekki biðja þá sérstaka afgreiðslu, hérna? Annan lið. Annan lið. Þannig að segja Gerðbústætt og 14. Já, þú óskar eftir því að Ég setja ekki á undir þeim lið. Já, það hérna, það hefur verið betra að fá það fyrir en ég skal fallast á það. Það er að segja að þá endurtökum við atkvæðagreiðsluna að því lítið til og við greiðum sérstaklega atkvæði mál nr. 2 í fundargerð skipulagsnefndar og svo allir séu með það á hreinu. Það ber titilinn Gerplustræti 1723 óskum fjölgun íbúða. Við greiðum atkvæði þá þeir sem samþykkja þann lið, eins og fundargerðin ber með sér bennir rétt og bönd. Þeir sem eru á móti, hún samþykkt með 8 atkvæðum, 1 situr hjá. Það verður hérna fært til bókar. Og þá förum við aftur í fundargerðir sem eru lagðar fram til kynningar. Við vorum komin þarna ekki satt í eigandafund Sorpu. Eitthvað sem við viljum bæjarfulltrúar verið að ræða þar. Fundur frá 1. október. Fundur nr. 14. Svo verðist ekki vera, þá leggjum við þá fundargerð fram. Þá förum við í strætó. Það er líka eigendafundur, nr. 17 strætó, haldinn 1. október. Vilja fundamenn ræða eitthvað þar. Þetta er eigendafundur strætó, byggðarsamlagsins. Nú, þá... Það er nú alveg ómögulegt. Ég er í sambandi. Ég er í sambandi. Við gerum rétt stutt fundalíu. Já, við hefum þá fund að nýju og förum næst í mál nr. 11 sem er fundargerð eigendafundar strætó byggðarsamlags frá 1. október. Orðið laust þá fundargerð, enginn kveður sér hljóðs, þá er hún lögð fram. Þá förum við í fundargerð frá Samband sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu sem gengur undir skammstofunni SSH. Það er fundur nr. 461. Fundur frá því í september, 21. september. Við getum orðið laust og það kveður sér engin hljóðs og þá er sú fundargerð lögð fram. Og það er annar fundargerð frá samtök SSH. Hún er frá 8. október, nr. 462. Við getum orðið laust.
það kveður sig engin ljós og þá sú fundargerð lögð fram og þá það skíðin. Það þetta 2 fundargerðir þaðan. Það fundargerð frá 18. september númer 369 hjá stjórn skíðasvæða höfuðborgarsvæðisins. Og ég ekki orðið laust og Rúnar Bragi hefur beðið orðið, gefur svör Rúnar Bragi. Það fyrri fundargerðin sem við ræðum núna, það eru 2 fundargerðir. Kannski með leyfi forseta, mætti ég kannski bara taka báðar fundargerðirnar eða? Já, ef enginn vill annar. Ég get upplýst það hérna í myndavél að internetsambandið er dottið út hérna hjá meirihluta fundarmanna en ég vildi segja varðandi fund 369 og ég kom inn á það inn á síðasta fundi að þetta er fundur sem að fulltrúi Mosfellsbæjar var ekki boðið á vegna tæknilegra mistaka. Þannig að ég var ekki á þessum fundi sem fulltrúi Mosfellsbæjar. En ef einhver vil ræða það þá langar mig að ræða síðan næstu fundargerð eða það er. Já, kannski bara ég spyrja hérna, einhver sem vil ræða þessa fundargerð, þessa fyrri, þá hún bara lögð fram og þú hefur beðið orðið fundargerð hérna síðar í Björnsvörðunarbræði og 9. október. Það er þá fyrsti fundur sem að Mosfellsbær þá fékk sannarlega boð á. Þar var langar mig bara að upplýsa fundarmenn og bæjarfulltrúa. Þar var ósk auka fjárveitingu vegna breytinga og fjölgunar á stöðugildum skíðasvæðanna í kjölfar aukinnar kröfu þjónustu. Ég veit ekki hvort þið vilja að ég lesi upp, en í megin dráttum get ég kannski sagt að það eru 3 punktar með leyfi forseta. Það er að segja umsjónarmaður skíðalegu og starfsmaður skíðaskála komi til vinnu 1. desember í stað 1. janúar ár hvert. Leið og svæðið opnar sem oftast í desember er gerð krafa að skíðaskóla og skíðalegu. Hingað til hefur verið rekið skíða- og brettaskóla í desember vegna skort á umsjónarmanni en leigu hafa þeir ekki getað rekið. Alfarið mönnuð af skólafólki sem gerir hver dag mikið púsluspil og óáreiðanleika. Punktur nr. 2 frá framkvæmdastjóra að auka stöðugildi á tímabilinu 1. janúar til 30. apríl. Punktur nr. 3 að þar komi einnig að kokkur og aðili sem sér með uppgjör og mæti til vinnu 1. nóvember í stað 15. nóvember. Til að upplýsa þá er þetta auka fjárveitingu upp á 5,8 milljónir. Hlutur Mosfellsbæjar í þessu er 260.000 krónur. Þetta var samþykkt á þessum fundi, þannig að ég vildi bara upplýsa bæjarfulltrúa. Já, eitthvað sem ræða þessa fundargerð frá 9. október 370 hjá stjórn skíðasvæða höfuðborgarsvæðisins. Svo verðist ekki vera og þá er sú fundargerð lögð fram. Þá er það svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins. Hélt fund 12. október síðastliðinn. Sá fundur var nr. 85. Einhvern sem ræða einhver mál þar. Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Þú sótt þennan fund, ekki satt? Gjörðu svo vel. Forseti, þessi fundur var upplýsandi og enn verið að ræða málefni björgunar og síðan var áréttað þarna varðandi borgarlínuverkefnið og það kom bókun frá undirritum frá það leið að fá hérna aðila að málunu sem að hafa aðra sýn á það verkefni að þeir myndu vera kallað til fleiri sérfræðingar til að meta þau mál en fundurinn var ekki eins þéttsetinn og svo fyrsti 84 fundur en hérna ég held að við þurfum að fylgjast vel með þessu málefni varðandi það að minjavernd er mjög svo mótfallin því að byggt verði þarna við Álfsnesi á Álfsnesinu og ég held að við verðum bara að vita hvernig það mál þróast en þá er verið að tala að færa þetta eitthvað til og þá er þetta ekki líklega að gerast í tíma miðað við þær áætlun sem Reykjavíkurborg hefur gagnvart þessu fyrirtæki
Ég vil bara svona upplýsa þetta, annars var fundurinn mjög fróðlegur, það komið þarna sérfræðingar og varandi umferðarmál og svona, en ég vona að við fáum einhverja frekar upplýsingar hvernig þróun varandi björgun verður og staðsetningu þess í Álfsnesi. Já, einhver sem vil ræða þessa fundargerð, svæðisskipulagsnefnd höfuðborgarsvæðisins. Svo ekki, þá sú fundargerð lögð fram. Þá það Strætó, fundur haldið í Mjóddinni og Ásgeir Sveinsson, þú beðum orðið. Þetta fundur númer 292, 12. október. Gjörðu svo vel, Ásgeir. Forseti, takk fyrir. Þið báðum Strætóskýrslur hér fyrir nokkrum vikum og þær skuluðu fá. Bara örstutt, mér langar að benda ykkur á 2 gögn undir þessari fundargerð sem er skýrsla frá Mannviti eflingu almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu sem er mjög fróðleg og vel unnin skýrsla að mínu mati og auk þess sem er þarna líka kynning á þessari skýrslu sem fór fram í svæðisskipulagsnefndinni og ég hvet fólk til að skoða þetta vegna þess að þróun á almenningssamgöngum verður mjög stórt mál hér á næstu misserum og næstu árum og þessi skýrsla er mjög gott innlegg í þá umræðu og mjög upplýsandi fyrir það hver staðan er núna, hvaða hugmyndir eru í gangi og hvaða möguleika skýrsluhöfundar sjá sem að auðvitað verður svo bara rætt ennþá frekar en þetta er mjög athyglisverð gögn sem ég vildi endilega benda fólki á að lagið þarna undir þessari fundargerð. Takk. Einhver sem taka til máls í Strætó, svo virðist ekki vera þá sú fundargerð lögð fram, þá það slökkviliðið. Það var haldinn fundur í Skógarhlíð í slökkvilið höfuðborgarsvæðisins og ég gef orðið laust þá fundargerð. Það kveður sig engin hljóðs, þá var hún lögð fram. Þá var 3 fundargerðir frá sorpveiðinu í lokin. Tökum fyrst 397 fundur haldinn 17. október síðastliðinn. Orðið laust, engin kveður sig hljóðs, þá var sú fundargerð lögð fram. Nú viku seinna er haldinn fundargerð númer 398 á Sorpu, byggðarsamlagi. Orðið laust þar, það kveður sig ekki hljós og þá var sú fundargerð lögð fram. Og loks 22. október þá var fundargerð svokallar eigendafundur Sorpu. Haldinn, 15. eigendafundur. Einhver sem vil taka þar til máls, svo virðist ekki vera, þá var sú fundargerð lögð fram. Og þá liggur bara 1 mál fyrir ágætu báfitrar í lokin, þannig að kosningin nefndur ráð sem við samþykktum að taka hérna á dagskrá. Það var frá hálfu S-lista, annars viltu að ég lesi þetta bara upp þá eða? Já, ekki búið fyrirgeðu heiðar sem búið að breyta. Ekki búið, nei. Þetta hérna. Ég var búið að skrifa þetta. Já, þá er ég búinn að fá þetta rétt og ég les þetta þá upp. Það er sem sagt liðurinn kosningi nefndur ráð. Það snýst varamann S-lista í menningar- og nýsköpunarnefnd og það verði varamaður Rafn H. Guðlaugsson í stað Jónasar Þorbergs Sigurðssonar. Síðan er það líka varamaður S-lista í lýðræðis- og mannréttindanefnd sem er algjörlega glæný og þar er tilnefndur Rafn H. Guðlaugsson varamaður S-lista í stað Andreu Dagbjartar Pálsdóttur. Þetta er hárrétt, er það ekki. Og þetta er tillögur eins og maður segir í þessari stöðu. Það svo ekki þá lítið nú á að þetta sé samþykkt. Og fleira liggur nú ekki fyrir þessum fundi. Það er dálítið áliðið í kvölds en ég þakka fólk fyrir þolgæðið og langa fundarsötu og þeir bara góða nótt og fundið slitið.